Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa 105.3 Amo, Samoa ia manuia lenei aso. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Le Atua e, ia e alofa mai ia te au, ia e alofa mai ia te au auā ua ou faatuatua lava ia te oe. Ou te faatuatua foi le paolo o ou apaau seia mavae atu nei mea leaga. Ou te valaau atu i le Atua Silisili Ese, o le Atua lava na te faataunuuina mea uma mo au. Le tama mamana e, ua matua lou usu le taeao segisegi, se i patipatia ma faafetaia lou lava alofa ua matua aulia ai lenei foi taeao fou. Muamua i mea uma ona matou pese au viiga, alagaina lou manumalo ma matou ifo i uluma ma faapea atu, e lelei, e lelei lava oe, e paia, e paia, e paia oe le Atua o au, le Atua Silisili Ese ma le Matautia, o le Atua mamalu, mamana, e paia oe, e ifo foi ia te oe o mea uma lava na e faia. Le Atua oe malia i manao i mea lelei uma lava, O oe o le faipule o le Atua malosi, o le tupu o le faavavau ma le alii o le filemu. E tumau lava lou alofa, e le liliu o lou faamaoni ma lou agalelei e oo lava i le gataaga o mea uma lava. O le Atua lava oe e soifua mai le vavau e oo i le faavavau. O le Atua lava oe e laei le viiga o le mamalu, o le Atua e pulupulu le matagofie. Tama, faafetai tele lau meaalofa, o le ola fou ua matou maua lenei foi taeao. Matou faafetai lou alofa ua momoli foi ma taitai mai le folauga a le atunuu i lenei taeao segisegi. Ua e faaopoopo lenei aso fou lo latou soifua ma le matou nei ola ua matou aulia ai foi lenei aso tofi 19 i ai aso Mati. Matou folauga lenei tausaga, matou malaga o lenei aso lo matou Atua, matou tuuina atu i ou ao faamolemole se i tautai mai matou folauga ua fai nei. Ia, aua ne i tia faiva o le a feagai ma le atunuu lenei foi aso fou ua e aumai. Matou tatalo mo le atunuu pele i Samoa, ia i ai le manuia o oe lo matou Atua, manuia taitai o Samoa, manuia nai o matou tagata uma i Samoa ma le alaala ma le papaaao i so o se vaega o lenei kelope. Faamanuia foi lenei atunuu Niu Sila o lo o matou nonofo mamao ai faapena atunuu uma lenei lalolagi. Galuega latou ofoina le soifua faamisionare so o se tafa o lenei kelope, leoleo ma puipui latou so o se atunuu o lo o galulue ai, ma le talaiina o lou finagalo lenei aso ia alu lau upu ma le mana, manumaloina agaga tele mo oe ma lou malo. Ia, e le mafai lava ona galo, talo mo nai a matou fanau, leoleo nai a matou fanau, feagai ma aoaoga lo matou Atua, manuia foi faamoemoe a nai fanau i Niu Sila nei. Ia, pei ona i ai le Polyfest o lenei foi tausaga, faamanuia i nai fanau ma latou taumafaiga o le a feagai ai lenei aso faapena foi taeao ma le Aso Toonai. Tapuaiga ma le tuumalu nai a matou matua tuaasinasina o le atunuu i malu maota ma laoa lenei aso, taitoaluaina latou le mafanafana o lou alofa. Maua ai pea lo latou soifua laulelei i le tino, silasila lava i le agaga o mea uma lava o le a mafai ona matou faia i lenei aso fou lo matou Atua, faia lava ina ia foi atu le viiga ia te oe ae tumau ai lo matou faatauvaa. Tama, faamolemole faamanuia mai le tautua Radio Samoa i lenei aso atoa ua matou ole. Ua matou valaau nei mea uma lava e ala le suafa manumalo o Iesu Keriso, lo matou Alii ma le matou Faaola. Amene. Yes. vivii ma faafetai Iesu i lou alofa mai. O le viiga o le Atua mai le Vaipese a Leone High School i Amerika Samoa. Le tautua mo Amerika Samoa 15 i 3 a mo tatonu le itula e 6. Good morning. In this update, calls for the government to step in to prevent the petrol panic. As of Sunday, national fuel reserves sat at an estimated 49 days of cover, which officials describe as healthy. Despite this, several fuel stations have run dry, with people stockpiling their own supply. Massey University Professor Ralph Sims says this can be dangerous and there are better ways to limit use, but people might not be aware of them. We should be having a government-led education campaign similar to what we had for COVID to inform people of what they can achieve and how they can save money. The labour market's picking up, particularly for blue collar jobs, despite seasonal hiring slowdowns. The latest report from Seek shows job ads increased by nearly 1% month on month in February and 12% year on year. The South Island is performing strongly, with Otago, Southland, West Coast and Canterbury all up more than 20% annually. Seek country manager Rob Clark says it's being driven by the trades. So we had trades and services, manufacturing and logistics, construction all up in terms of job ad volumes, and they also are driving the year-on-year performance. Westport is on the brink of losing its only direct air link to the capital, with flights to Wellington set to be axed by May unless financial support is secured. Regional carrier Origin Air stepped in to maintain the route after Sounds Air withdrew from the service in 2024. It says the small market and increasing operating costs make continued operations challenging, with the recent fuel spike making matters worse. The number of speeding fines issued by police is skyrocketing. Officers dished out more than 500,000 last year. New figures reveal 538,000 were given out in 2025, up 33% on 2 years ago and double the number from 2019. I'm Kay Gregory and that's news. In sport, Bayern Munich might struggle to field a goalkeeper for their round of 16 second leg football match at home against Atalanta. 3 first choice options are unavailable due to injury and one is in doubt with concussion. That leaves 16-year-old Leonard Prescott set to start, but he could be thwarted by German labour law, which doesn't allow anyone under 18 to work past 8 p.m. Kick-off is 9 p.m. local time, so an exemption is being sought. Fortunately for Bayern Munich, they have the luxury of a 6-1 advantage from the first leg. And Sunrisers Hyderabad captain Pat Cummins will miss a few games at the start of the Indian Premier League cricket season as he battles the back problem that beset his summer. That's sport. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. I le suafa manumalo lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso e muamua ona ou faatalofa ma ou faafeiloai ma ou faatuli mai le ava tele ma le faaaloalo Samoa le atunuu pele. Paia ma le mamalu o lau faafofogaaga lenei taeao segisegi, malo lava le soifua manuia, faamalo fua le atunuu ia le folau. Tatou piia le alofa o le tatou Matai i le lagi, o lea ua tatou piioa ma fili tupetoa ona o le Atua ma lona alofa tunoa lenei taeao. O le taeao o le aso ua faia e le Atua, tatou te olioli ma tatou fiafia i ai, patipatia le agalelei o le tatou Tupu Silisili i le lagi. Faapea foi momoli mai lo outou soifua ma le matou malosi ua tatou fesilafai manu ai le omala lenei taeao, tatou ave laia le viiga ia te ia. Ma alofa mai lo tatou Matai i le lagi, tautai le tatou folauga o lenei foi aso ma tatou folau le la o lona alofa o tatou i ai lenei aso tofi, 19 i ai aso o Mati o le tatou folauga o lenei foi tausaga 2026. Osi mai lau faafofoga o le polokalame Malo le Taeao. Radio Samoa 15 93 Amo le Afioga Galumalemana Natasha Vaelua. Fesoasoani mai le inisinia o le tatou Facebook ma le YouTube Radio Samoa, Sarah Tasi Vatia ma le tou ona nei tavaimeni tautuaina o ese pa ele tula 10 i le taeao nei. Malo se manuia Galumalemana lenei taeao. Ia, lagi e mama foi lau susuga i le aoao tavai. Patipatia le agalelei o le Atua lenei foi aso fou Samoa le atunuu pele. Faatalofa atu, malo le soifua manuia. Malo le soifua. Fakafiki ali o le vaiaso ali. Yes, yes. Malo. Ia, o le foi ua tapena nai fanau mo le latou faamoemoe. Ah, O le Polyfest o le foi tausaga, aua ou te iloa o nei le amata ona faagasolo ai ia performances a nai fanau. aoaoga, ia la fai foi ona oo i le tapu e kalame se taimi o molimoli mai. Lima o tele July 6, lau mai mo ma lau faafofoga mai lenei taeao. O le luitau ma le aso. Luitau mo le aso. Faamaloloina e Iesu le tagata na fanau mai e tauaso. Jesus heals a man born blind. Ioane, mataupu e 9, a o lona fuaiupu e 3. Ua tali atu Iesu, E moni e le i agasala lenei tagata, po o ona matua. Ae peitai, ina ia faaalia ai galuega mamana a le Atua ia te ia. Faamamaina e Iesu le tagata na fanau mai e tauaso. Jesus heals a man born blind. O le tagata lenei, na fanau mai a e tauaso. Ona tuufesili lea o le ausoo o Iesu iā Iesu, Iesu, o ai la e agasala? O le tagata tauaso po o ona matua? O le aganuu ma le talitonuga a Isaraelu, so o se tagata e ma'i ma puapuaga i le tino, e mafua ona o le agasala. O le mafuaaga lea o le tuufesili, o le ausoo iā Iesu, o ai e agasala? O le tauaso po o ona matua? Ae ese le manino malamalama o le tali a Iesu. E le o le tauaso e agasala. E le o ona matua e agasala. A ua mafua ina ia faaalia ai galuega mamana a le Atua ia te ia. Na pupula le tauaso ina ua feanu Iesu i le palapala ma mili ma poa'i mata o le tauaso, ma faatonuina e Iesu e alu e taele i le taelega i Seloa. Ua alu le tauaso i lona talitonu ma lona faatuatua, ua pupula ona mata, ae sili ai, ua pupula ona mata faaleagaga. O le mea manaia i le tala lenei, tusa o lea ua faailoa atu e Iesu i le lalolagi, o taitai o le lotu a Iutaia, o Faresaio, o tusi upu, o Satikaio, o ositaulaga, o tagata tauaso ia, e ui ina pupula o latou maso, o latou mata, ae tauaso faaleagaga. Mafua i se a le tauaso faaleagaga o taitai o le lotu Iutaia? E mafua ona o totonu o le loto. E leaga o latou loto iā Iesu. E le fia talitonu o Iesu o le Mesia. e le fia talitonu o Iesu o le Alo o le Atua Soifua. E le fia talitonu o Iesu e faaolaina ai le tagata agasala. A o le isi itu manaia o le tala, e le gata ua faalauiloa i le lalolagi, tagata faafia amiotonu, tagata tauaso, o taitai o le lotu Iutaia. A ua faailoa ai foi i le lalolagi, o le pupula taua o Iesu o le malamalama. Ua fetalai tuusao Iesu, o au nei o le malamalama o le lalolagi. O se sau ia te au, e pupula o ia faaleagaga. Samoa e, o le faaolaina o tatou agaga i lenei vaitau o puapuaga o Iesu, na o le Atua e pupula ai o tatou mata faaleagaga. O Iesu o le malamalama faaleagaga a le Atua. A e talitonu, a e faatuatua, a e taliaina o Iesu o le Alo o le Atua Soifua, ona pupula lea o ou mata faaleagaga. Ua tele tauaso i Samoa i nei aso, e pupula mata faaletino, ae tauaso faaleagaga. E mafua ona o le loto faamaualuga. E mafua ona o le loto ua leaga. E mafua ona o le loto tauimasui. E mafua ona o le loto ua le lelei i le isi ou uso a tagata. Samoa e, ae a pe a se i e pupula ia faaleagaga? Na o Iesu e pupula ai ou mata faaleagaga, i le loto faamagalo, i le loto alofa ma le loto mama. I lenei foi aso, ae a pe a se i e talitonu ia iā Iesu, ona faapupulaina lea o ou mata faaleagaga, o totonu o o tatou loto, a lelei, ona susulu lea o lo tatou ola e pei o se moli i le pogisa. Tatou tatalo. Le Atua e, faaaoga ia lo matou ola ia susulu e pei o se moli i le pogisa. Ia faapupulaina o matou mata faaleagaga. Fesoasoani maia iā matou feau ma galuega o lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava Suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Se tasi pono. John Dante ma le pese tagi a le tauaso ina ua 17 ma le afa ua tea i le itula e 6 le tautua ma Ole Radio Samoa 1593 a mo. Faafetai faalologa le RO Memorials ma le Tanika Cars o lo auina atu ai le talo pakalame malu o le taeao a le Radio Samoa. Nai minute ia ona faapao foi lea o le talo musika o le taeao e faafiafia ma faasiva ai oe le taeao, faamalosiau foi le atunuu i le alausi o tiute ma galuega o le taeao fou. Ia, ma faamalosiau foi nai matua tapena nai fanau mo le latou faamoemoe Polyfest e amata lenei foi aso. Toe kuata le 7 i le taeao nei, manaia pe a faaavanoa mai sou taimi mo le tala pakalame a Reto o le ola tapena mai le susuga ia Pastor Lafa le Kopa. Fai lena ma tatou malu o le taeao faaleagaga mo lenei foi aso tofi. Today in History, tatou mavae po o a ni mea na tupu i le aso 19 Mati i le tele o tausaga mavae o le itaina le 7 i le taeao nei. Maua le faapopoga o telefou le galo Peretania pe a tala 7. Tatou polokalame na e amata ai le taeao, muamua foi o le tatou lipoti mai luga o le auala. Faatalofa atu i avetaavale o lo o maua mai foi le tatou polokalame lenei taeao luga o le tatou auala. Ia o lea e manaia lava foi le filemu mai o le auala, matau atu o lea e māmā le traffic i lenei taimi. O lea foi e le o i ai se faalavelave tau taavale o matauina i luga o le alatele. Ia o lea faatoa amata le tatou taeao. Tatou i Otara i le agai mai foi lea, le agai mai i le nofoaga lea i le sports bowling. O i la e Boundary Road o lea e matau atu fai asi amata ona tau feololo le traffic lena o lo o i ai, ia ona o le taimi lenei, ia o lea o lo o tau fai agai uma mai foi ia taavale aemaise ia o nai tamaiti aoga e momoliina mai foi i le tusa o le faamoemoe o lenei aso. Ia taavale tautuana lava lau onosai, ia ma ia faaaoga foi nisi o auala e vave ai ona e taunuu le galuega pe afai e te le o agai mai i le nofoaga lea. Ia ae o le lipoti muamua lena mo tatou i luga o le auala, 19 minute ua tea ai le itula e 6. Talofa, o tofiga le tautala ma ese lou fiafia faalogo i le breakfast le Radio Samoa, ou te maona ai. Faiga matalatala o le tau o lenei foi taeao fou Tamaki Makaurau Aukilani o lona nofoaga le faasalalauga Radio Samoa 14 o i ai le malulu o le ea lenei vaega o le taeao. O uiga faamauina o le tau o lenei foi aso a o pogisa pea fafo i Aukilani nei, o le a susulu matagofie le la le tele o vaega o Aukilani. Talafeauga lelei ia ma le faamoemoe o nai fanau o lenei foi aso 26 o le maualuga i le vevela faamauina mo Aukilani lenei aso 14 lona maualalo taeao pe aulia. O le alagi lelei foi le tau i le tele o vaega o Aukilani 24 le maualuga o le vevela a faamauina mo Aukilani mo le aso a taeao. O le vaaiga i ona tua atu le Aso Toonai, o le a lagi lelei foi le Aso Toonai, 25 le maualuga o le vevela o le Aso Toonai, faasolo atu le Aso Sa lagi lelei, na vaiaso o lumanai, lagi lelei le Aso Gafua ma le Aso Lua e auaoa le tau le Aso Lulu. O le meaalofa lea a le Atua na tuuina le auvaaitau latou te silafia lelei ai tulaga o le tau mo nei ma taeao ma aso lumanai atu. Ia pe aulia na taeao lo outou soifua ma le matou malosi, ae o le vaaiga amata lena i tala o le tau o lenei foi taeao fou. A faagasolo le tatou polokalame malo o le taeao, o le a mafai foi ona tatou vaavaai le tulaga o i le tau tele o isi vaega o Niu Sila faapena foi le tau i Samoa ma nisi o vaega o le Kelope. 21 la ua tea nei le itula e 6. Richard Parker, tausala Samoa talaina faafiafiaga o le Radio Samoa lenei foi taeao fou le atunuu agai tiute ma galuega o lenei foi taeao faamalosi mai. O le faatafiti ua lafo lenei foi vaiaso pesele mo oe. Manuia faiva. Ua malotie e o fanua o le afa i le poula, le ava o le feiloaiga, le aumaga ua taulimaina, le taupo ua teu mai loa i ana teuga faa-Samoa. Pati ma pō mai loa, lau avalea tui malie toa. Se'ese'e mai a, se'ese'e mai loa, le auga faapae, le tausala Samoa. Le aiuli soso i tua filemu, Taʻavalevale solo faataupati maususu. E le mafai lava ona galo Samoa i le tele o. A lea e atamai, le lima taumatau, lea amatai. Lou atunuu o lo o silasila mai, iau galuega malo faafetai. Se'ese'e mai a, se'ese'e mai loa, le auga faapae, le tausala Samoa. E aiuli soso i tua filemu, Taʻavalevale solo faataupati maususu. Seʻeseʻe mai a, seʻeseʻe mai loa, le auga faapae, le tausala Samoa. Le aiuli soso i tua filemu, Taʻavalevale solo faataupati maususu. Seʻeseʻe mai a, seʻeseʻe mai loa, le auga faapae, le tausala Samoa. Le aiuli soso i tua filemu, Taʻavalevale solo faataupati maususu. Faafiafiaga o le taeao o le Radio Samoa 1593 amo ina ua 25 le ua tea ai nei le itula e ono ia le gaoga faafiafiaga foi puapua faalelei le taeao o le Aso Tofi latou. Malo, ou te iloa lea ua tele na pisi nai matua lenei foi taeao. Ia ua alaga o le faamoemoe nai fanau o le vave na amata nei ua pe lau tilotilo atu aga manamana o le 9 e amata ai le sauliga lotu. Maea loa lena, ia amata loa ona pao loa le Polyfest, ia faafiafiaga nei fanau. Se taimi o la vaavaai ma faailo foi mo le silafia o le atunuu nisi o tatou aoga o le a amata ai ia le faamoemoe nei, taeao, ia isi aoga, ia e taualuga loa le Aso Toonai. Ia, ma lau ai tatou togi po o ai le solo, sola manamana malo. I lenei foi a Polyfest o lenei tausaga, Ia. te iloa pe o le 51 ea o tausaga Yes. talu ona a. Ia, lelei, so o le a tatou vaavaai nai minute i le tulaga o ia ia faagasologa o aoga nai fanau o le a perform i le aso muamua lenei. Ae faatalofa atu i paaga le tala polokalame, talo faatasi foi i luga o le Facebook ma le YouTube o Radio Samoa. Ia le gata lea o nisi o faafofoga mai i le tatou alaleo i Samoa, FM 106.1. Malo soifua manuia i lenei foi taeao fou. O te loa anapo lea na toe taliu mai ai le faiga malaga mamalu ia a le afioga le Palemia o le tatou Malo o Niu Sila, Tuisinave Maulu Motootua, Christopher Luxon ma le aumalaga. Ia, o lea ua toe taliu ma le manuia mai, ia, pei ona i ai le po anapo. E i ai nai vaega taua foi lele o le faigamalaga na afea Toga ina ua foi mai Samoa. Ae ou te iloa e i ai le tagata na fesili mai atu anapo Galumalemana. Ou te iloa pe na faafofoga mai moa se tasi foi o alata polokalame Samoa. O taua ai faapea totogi e le Radio Samoa pasese o le tatou aumalaga lea na o toalua sui o le tatou leitio lea na o. O malaga ia Galumalemana mo le silafia o le atunuu. O malaga ia e malaga faapitoa ai le Palemia o Niu Sila ma aumalaga ia na o e totogi uma ai Niu Sila. O le vaalele e o ai, accommodations e nofo ai i, le, i atunuu ia e totogi uma e, e le atunuu a Niu Sila ia ia faigamalaga ia a. Yeah. So o le na ou faamalamalama la i le si ua foi na malau atu anapo ma talanoa e le totogiina e le Radio Samoa sui e toalua ia na o a, Yeah. le afioga Peseta General Sio ma le uluai alii o tofiga Aisha Hooch. O malaga uma faapitoa a le Palemia o Niu Sila mo le Pasefika. Ia pei la ona i le malaga lea faatoa mai, e togi uma e Niu Sila. Togi le vaalele o ai, togi hotels e nofo ai Samoa, ia ma Toga, ia o mea uma la na. So o le mea na e lelei le manino lelei i ai o le atunuu, ina ne i te i foi ua avesese ia vaega, ae o avanoa o lea e aumai e Niu Sila mo le media, mainstream media e le gata o Niu Sila. Ia faataitaiga la pei o le malaga lea na matou o ai foi i le vaitaimi o Jacinda, Jacinda Ardern, pei ou te iloa o le faatauaina po o le faamanatuina o le Treaty of Friendship a Samoa ma Niu Sila. Ia, e totogi uma lava la, pau lava le mea o ka pega lau aku, ia ma e alu i o i le mea fai le mea fai le vaalele o Whenua Pai, Whenua Pai. Ia, e oo foi la i hotels e nonofo ai. Ia, o vaega uma na, so o le avanoa lea e aumai Niu Sila i le media, i le side o le media latou, ua laga e toatele taitai, e le gata o le afioga i le Palemia, o Minisita, ia faapena foi sui o le Labour na o, ma isi foi pati, pe a lau tilotilo atu sa i ai ma Teana Utuiono, MP o le Green Party, ia ma taitai o le community, lea sa taitai malaga le afioga ia Savae Laauli, Sir Michael Jones, ia ma se tasi foi o tatou sui mai Tonga, ia ma le aumalaga uma lea na o. So o le faamaninoina la tulaga lea, totogi uma e Niu Sila, ia faatupeina atu i le o se i tatou tilotilo pe ki ua mai lenei vaiaso po o le vaiaso fou, ia le tau atoa o le faigamalaga a le Afioga i le Palemia ma lana aumalaga lea na o nei. Ia, e lelei le faamanino o nai vailiu ia, ina ne i te i foi ua nofo pogisa ai le atunuu. Ia, o nai vaega e tatau ona faamanino, e leai lava ma se sega e tasi a le Radio Samoa na totogi ana sui ia na o. Totogi uma lava e Niu Sila le faigamalaga. Ia, ae o le taua lena o le aumai o le avanoa, aua e pei lava ou te iloa o le Radio Samoa, and I think PMN, 531 PI. Yes. And I think, I'm not sure about Samoa Capital Radio o media ia Samoa ia Niu Sila e aloaia e le Malo i ana malaga faapitoa ia. Lea la e o ai sui, lea na o ai tatou sui toalua. Ia, mo le silafia o le atunuu. Anyways, o le afio o Tonga, o lea ou te vaavaai atu, e i ai nai vaega na lagolagoina malosi e le Palemia o Tonga ma le Malo foi o Tonga, aemaise lava le vaega lea o le faataugofieina o visa foi ia e malaga mai ai. Tau vaavaai atu i lipoti na maua i le ta polokalame. Ia, e pei o le tulaga lena o lo o i ai, manatua foi o lea lava foi sa pei sa tau tulimatai foi e tatou ia ia i le taimi na malaga ai foi, ia, a le taimi o le faigamalaga lea i le malaga atu ai i Samoa. Pau le itu a o le i, o lea lava ua faamautinoa mai lava e le, e le afioga la lena ia ai foi. Lea le susuga lea ia Lord Fakafanua mai i, o ia lea, o lea sa saunoa foi ia e tali foi ia ma aumai le finagalo o Tonga latou ia. La ua latou talia fiafia ia le vaega lea ua i ai i le taimi lenei i galuega a le immigration lea ua i ai i le faataugofieina foi lea, o lea ua pau le tau o visa foi ia e talosaga e malaga mai ai tagata i totonu o Niu Sila. But i le isi la maga foi lea o lea sa i ai e pei ona i ai le tatou talosaga lea na momoli laloa i Wellington, o le tali mai la foi a Fakafanua i le tulaga lea, o le a taatia pea le tulaga lena i Wellington latou ina ia faaauau pea foi ia tulaga foi o le a taatia mai lava ia Niu Sila latou i le faigamalo ma le immigration, ia po o fea o le a agai ai, po o le a foi le tali o le a tali atu ai i le vaega la lea. E pei foi la ona i ai tatou masalosaloga i le oo atu foi i Samoa o le Palemia. Ia, a o lea e matau atu, o vaega lava ia sa faamamafa i le asiasiga lea na alu atu i Samoa, o le tulaga la lea e tau i le vaega tau solitulafono po o crimes, ia aemaise lena o le itu tau i aoaoga. Faamanino lelei mai lava, but not immigration. Lona uiga, e le i ai se vaega foi lele e tilotilo autu ai, ia pe faamatuu mai se tali o le vaega e pei ona tatou talosagaina. Pau lena o le tulaga o lea ua i ai, o lea ua faataugofie visa ia mo i latou e fia malaga mai Niu Sila. Pei lava lau vaavaai atu i nisi o vaega sa malie ai le Palemia o Niu Sila ma Tonga lau tau tilotilo atu a Galumalemana. O ananafi lea na faalauiloa ai e le Palemia o Niu Sila ia le faatupeina o le vaega lea o le Pacific Detector Dog Program. Pei ou te iloa lau tilotilo atu o le faatauaina o vaega ia o le o taifau foi nei e faaaogaina mo le sueina o mea nei o fualaau faasaina. So o lau tilotilo atu ua uma ona ofoina e le Palemia o Niu Sila ia se tasi lea o fesoasoani ia mo le Malo ai o Tonga. Pei ou te lua e lua ia two new colonels o lea ua o le a fausia i totonu o Toga, o nofoaga faapitoa ia e, e vaaia ma tuulelei ai ia taifau nei, ina ia mautinoa e, e a foi, e faatino latou galuega o le sueina o fualaau faasaina i totonu o le Malo o Toga. A, e, e manaia aua e, e moni a au, aua e manatua foi sa ta talanoa tasi lea o vaega sa laualuga o le agenda, a o i ai le Afioga i le Palemia i Samoa. A, o le tau fofōina o le faafitauli lea o le aafia o tatou Samoa i le aisa ma le mafuaa faasaina. A, so o lea la ou tilotilo atu, o le tasi la lea o vaega lea ua agai i ai le New Zealand, o le faatupeina la o vaega ia. Ia, aemaise lava la o le vaega lea o le Pacific Detect Dog Program, o lea ua faatupe, tasi la foi na fesoasoani a Niu Sila i le malaga lea na i nei Toga. Ah. Ia, o talatalanoa ai foi i le tulaga lea, se i ou toe foi tasi ai i tua i le taimi foi na e tau faamalamalama ai le tulaga lea i le totogiina lava foi, aemaise o avanoa o tatou i le, i le, le media latou. Ona e oo foi la i tala foi ia po o news, po o tala ia tatou te lipotia mai. Ah, o lipoti lava o la e aumai aloaia ona o lea foi na ou tilotilo foi i nisi foi, ia ua faaali foi lo latou le malie i nisi o, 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 o tala o lea ua aumaia e tatou foi lea, ia faamalieina le finagalo o le atunuu ma ia i ai le malamalamaaga o le tofi lena ia ia ma le tiute lena o le media, ia aemaise lava foi o tatou o tala uma, o tala lelei o tala le lelei, o mea uma lava o lo o faapena ona i lalo o le, o le aiaiga faatulafono, o pei o le mea lena o lea e aumai e tatou foi, aua leaga o lea foi ua faitio nisi agai i le Radio Samoa i le aumaia o nisi o news, but mo le silafia, ia e le o faapea ua faaituau foi le aumaiga o ni news, o a lava mea o lo o silafia, ia o mea na o lea e aumaia e tatou mo le silafia. Ia, o le e to le pulou i sui foi o le tatou galuega o lo o galulue mai Samoa. E le gata o tatou sui, o lea na malaga i Samoa le Afioga Peseta, Angelo Sio ma le alii o tofiga, Aisha Hooch. Ia, aemaise foi o tamalii o lo o tautua mai i le tatou galuega i Samoa, Galumalemana, faapena foi Lilo Maiava, Menavai. O latou tiute ia faa-tusitala o lo o fesoasoani e aumai mea o lo o tutupu i le atunuu i ia aua foi le silafia o le atunuu i Niu Sila nei ma le lalolagi atoa. Ah, so o le galuega ia i la taita ia talu ua 27 nei tausaga o le tatou galuega a le Radio Samoa. La e fai ia mo le latou lelei e gata ai. Ia aua le logo pui e le ino o Samoa i mea o lo o tupu i le atunuu. Ah, ia ona o tatou e faaliliu aua e sao ai su mea. Se atunuu ai ngā faaliliu upu o le atunuu nei o lo o tatou i ai nei. Ah, ae e le mafai ona tuua i lalo le soifua tautua, toe le pulou i sui o le tatou Radio Samoa i Apia. Ia, malo faafetai mo auaunaga. Tele lava le afaina i le tele foi o nisi o auaunaga o lo o i ai ona, ia, o luga o le social media ma tulaga faapena. Ae le foi na tuua ai le latou foi soifua tautua mo le tatou galuega o lo o i ai i lea aso ma le aso. Tatou tala mai Samoa pe a tala 8 i le taeao nei. O le tasi vaega lau tilotilo atu a o loma le faiga palota a Niu Sila, aso 7 o Novema. O le taitai o le Labour Party a o i ai i nai vaega ia o le afaina e se tasi o post na tuu e lana ex-wife a luga social media, na tuu i luga toe tuu i lalo. I mean, o le uiga o le faamatalaga toe aveese mai luga social media foi lele. Ae foliga mai la tauau ina tele ifo le afaina o le taitai o le Labour Party. Ma o ananafi lea na ou toe tilotilo atu kau sui laitiiti mai le fati. Ne i te i ua afaina lona tulaga o ia o le taitai ia i le taitaiina o le pati mo le faiga palota i le aso 7 o Novema. So, te iloa o nai vaega na maua i le ta polokalame. O lea ua amata ona tilotilo, ua ioeina ai ia. A faapea e aveave ae te i ua tele le afaina, ou te iloa o le puipuiga tele lava lea a Chris Hipkins mo le Labour Party ina ia manuia le Labour Party mo le agai atu mo le palota. O lona tu ai i le tulaga lea, a o i ai nai vaega ia e aafia ai le laua foi va ma le sa avea ma ona toalua faaipoipo. Ua divorce. Ia, o le, o le, o le tulaga o lo o i ai, e pei lava o lea na matau atu, e le gata foi lele o lea sa fesiligia sao lava foi le susuga ia Chris Hipkins i sona finagalo i le taimi lenei i le aafiaga foi o ia i le tulaga e pei ona molimauina foi e lana ex-wife ia po o lona toalua faaipoipo sa i ai. Ae peitai la, e oo mai la i le taimi lenei, ua tau tele foi lele agai i tua, pe ua tau lautele le agai i tua ona o le tuuaiga e pei o lea ua tele i luga o le social media ma faapea mai, a mea, o le O le toalua faaipoipo lea o sikuiiga o Hipkins, sa faigaluega pe sa i i le itu a le New Zealand First. O le mea muamua la, o lea la na faamanino mai e le susuga ia Vaovasa Manaia, Winston Peters, o le, o le tinā lea, e le i faigaluega, e le o se tagata sa faigaluega i le New Zealand First, e pei ona maua mai ai i nisi o faamatalaga. Lona lua, o lea na fesiligia loa la, ia le susuga ia Hipkins. O le tali a Hipkins, I love my job and I will do it to my best of ability. O lona uiga, o la lava o loo malosi lona loto e fai auā foi lea na faamatala mai, ese lava lona soifuaga auauna as a politician, ese lona soifuaga private life, ia o le manaia la lea, e iloa lava e le tagata atamai ia ona faavasega, ia ma tuumatamaga mea uma, e le mafai ona palua faasapasui le mea a tatou. Pau le mea e faafetai ai, o la lava o lo o malosi lona ia foi lea mafaufau i le taimi la lenei, tailo i ai i se isi taimi lumanai, ina ne i te i ua sui sana ia foi filifiliga, but na fesili lava i ai foi se isi sa la talanoa ananafi, a o lana tali la lena i luga foi o le interview sa fai, leai, e le o i ai se, e sao, na ia afea lava vaega uma ia ina ua oo i le taimi ua a vaai ai foi ia ma molimauina tulaga ia, but o lana tali, e sili lona magumagu i lana galuega, ia, lona uiga, talosia, tatou tulutulumatāia pea. Ia, o lo o i ai le tatou talanoaga ma se tasi o sui o le Labour, le Afioga i le Faipule mo le itumalo o Magele Labour Party, le Maua Lydia Sosene. Ia, ou te iloa o le a faamanino ai nei vaega ia i le latou foi taitai ma le tulaga o lo o tulai mai lenei foi taimi. Nei, o aoga o le a perform i le tatou Polyfest o lenei foi tausaga. Uma le sauniga lotu le 9 ona amata loa lea e le ua matou aoga nei i Sisifo e le o faatamala le omai a matou aoga nei i Sisifo Galumalemana. Massey High School, Massey High School e amataina le faamoemoe nei i le afa o le 9. Ia na soo ai lea ma Wesley College, soo atu ai ma Alfriston College, ia ma matou aoga i Avondale. Ua e vaai loa mai a matou aoga lea omai. O le sau o Sisifo e le faakafa. Fai le malologa i le tea o le 11, ona faaauau ai lea o aoga, toe omai foi isi matou aoga mai Sisifo, Waitākere, Kolisi o Waitākere, o Tāhuhu, o, is it Ormiston Senior College, Papatoetoe High School, Tamaki College, o aoga uma nā le la perform. Le aso lenei, a. Ia, lelei, o la e faatau tickets i o, ia, ae pea taugofie ea le faatau online, a. Ia. Pese lea le puni a lava a. Faatuina faapitoa mo Aganuu Polyfest. Ia, a o sauni atu nai whanau ma le amataina o Polyfest nei tausaga. All the best. Oh, Westies. Ia lelei. Good morning. Yo, yo. Morena. ngā mea. Le iuga ua oli mai le taualuga pe a saunoa fatumotomuga. Soso ese, aua le siva uu. Faasano pe a saase, manaia po le tau po lana feagaiga. O Samoa e kupu le tagata i lona aiga. Ua faavae le tapisa, Samoa e tupu le tagata i lona aiga. Se soosoo i tua a Iuli. Uina lafu a le vao i Niulaita, ae tumatilatila le Niusina. E toe oo mai loa i luma se Iuli lavea loa. Samoa e leai se fia taumasina, ua iloga lau manualoia. Me i Fiti le maua sasa le faiva, fai le po ae saili mai le i'a. Samoa e leai ni auloga penina, lota fale o le usiaiga. Ioe, o le usiaiga lava. Faalavelave tiga le mativa, ta te alu o le alofa i aiga. Ia mativa fesagai lava. O le alofa i aiga. Talofa Samoa, o au lenei o Kasu Fitialu, aua le suia le gila o lau leitio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā. E maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Radio Samoa, 1593 Amo. Ia nei auala foi ua feoloolo le pisi i le taimi lenei o Nera Road o loo matau atu ai o lea ua fai si pisi alu age i le isi vaega lena Lake Road, Queen Street, o lea foi ua matau atu nai vaega na o le alatele o lena ua pisi luga o le tatou auala laupapa Aukilani o lea matau atu ia o lena lava e flow i le taimi lenei feoloolo a o lena e lelei o lena e flow i le taimi lenei. Takapuna o lo o matau atu foi ia o lea foi ua amata ona pisi mai i le taimi lenei o le taeao. Twin Coast Discovery Highway, tatou auala lena ua fai lava si televave ona pisi mai le taimi lenei i le matau atu. Nisi o vaega le agai atu lena i Pine Hill o lo o matau atu foi ua fai si pisi Forest Hill ma le agai atu lena i se vaega lena i Rosedale lea o lo o matau atu i le agai atu lena i Matu. Ia vaega na o le alatele ua fai si pisi luga tatou State Highway 16 i le taimi lenei le matau atu ia o lena foi e feoloolo lava o lelei tatou na e kilia tatou taimi lenei. Leai se faalavelave tau taavale tatou Southern Motorway o le ok feoloolo i le taimi lenei a le tatou auala State Highway 1 Takanini la i le vao Takanini ma Papakura o lea ua feoloolo le pisi i le taimi lenei o le taeao. A faapena foi la le agai atu i Drury i lenei foi taimi ia ave taavale tautuana lava ia lava le onosai ma ia faautauta i luga o le auala tele lea ua toe 13 minute ma ta lea o le itula e 7. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you. You are the living word, say it now. Come on. Soifua manuia i le tatou atunuu mai le tatou polokalame o le Areto le Ola, malo le soifua manuia. Ou te faafeiloai i le suafa o Iesu Keriso. O le tusi a Mataio e 8 fuaiupe 26, faitalaiga a Iesu faapea, Ua fetalai atu Iesu ia te i latou, Se a le mea ua outou matatau ai, outou e faatuatua itiiti? Ona tulai lea o Iesu a vavao i le matagi ma le vai, ona ona tele ai lea o le malu. O le upu mo i le aso lenei, tepa iā Iesu, ae aua le popole vale. O le tala masani o le tala i le faigamalaga a Iesu ma ona soo na lutia ma afatia i latou e le matagi na oso faafuasei. E oso mai le matagi o lo o tofa Iesu i le vaa. Ia lea la e ke vaai atu ua fememeai le au soo. Ua latou o mafafagu iā Iesu, fai mai, Sole, Iesu, se faaola mai ia te i matou, o lea o le a matou fagu. O le lesona la mo oe i le aso lenei, e, e le sesē le gaioiga a le au soo sa latou fai, na latou fafagu iā Iesu, faapei lava o oe, a faapea foi o oe, ia e ke kakalo iā Iesu, ia ma e tagi iā Iesu. Peitai, o le mea sesē na tupu i le au soo, e ke iloa i le tali a Iesu, o le mea lea, o le panic. O le panic o le, o le, o le atu atu vale, ia, po o le le mautonu. E te iloa i le tala a Iesu, fai mai Iesu, Se a le mea ua outou matatau ai, outou o e faakuakuakiki? Fai mai Iesu, Sale, se a le mea ua outou pisi vale ai, se matua kou faakuakuakiki ke lea. O le faamatalaga lena a Iesu ma faiga i ona soo. So o le lui la mo, mo oe i lenei aso, a, afai e ke feagai ma se afā fulifao o le ola, o le afā o faafitauli e oo mai, o le lui mo oe, aua e ke panic, pe aua e te foi lea le mautonu, pe polepole vale, a o le mea e fai, tepa taulai iā Iesu. Aua o le mea e kupu, o le faafitauli e kupu. Afai e kupu se mea i lou olaga, ma ua pulea oe i le mea lea o le panic, polepole vale, o le mea o le a kupu iā oe, o le a le sao ia lou mafaufau, o le a le seki ia au fuafuaga e fai. Ia, ma oo mai ai ia te oe le mea lea, o le leai o se faatuatua. Pe fai mai Iesu, outou o e faakuakuaikiki. O le panic, po o le polepole vale, e aveesea le malosi i totonu ia te oe, e ke matuai fifilemu ai, ia, ma e tagi iā Iesu e fesoasoani mai. So, o le aso la lenei, afai o i ai se mea o feagai ma oe, ia, manava le i totonu, isi tagata fai mai, a i ai se faafitauli tele ua faafuasei ona tupu, fai mai, ia, manava control ou manava, manava lelei i totonu, nofo i lalo, mafaufau, ma e faapea atu, Iesu, ua ou iloa lava e ke malamalama i le mea ua ou ui ai. Ma e fai e Iesu fesoasoani mai. So o le upu mo oe i le aso lenei, tepa iā Iesu, ae aua le polepole vale. Le Atua faafetai, o lo e aumaia lava fautuaga ia te i matou i lenei olaga, tele afā e oo mai, a ua e aoao i matou, a oo mai nei afā, ia matou filemu ma valaau atu ia te oe, sili lou malamalama. Faafetai Iesu. Amene. Afatia i le vasa. faasusulu le la. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa ia le ana ia faia o mea taitasi. E amalae afa na te toe faasusulu le la. Ua ou iloa le matai o le matagi. Lona upu ia filemu Matagi ma le sami ua malu. O ai ea lenei tagata Ua usiusi tai ai le vasa. O Iesu o lona suafa O le pule i mea uma lava. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa ia le ana ia faia o mea taitasi. E amavae afa na te toe faasusulu le la. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa ia le ana ia faia o mea taitasi. E amavae afa na te toe faasusulu le la. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa ia le ana ia faia o mea taitasi. E amavae afa na te toe faasusulu le la. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa ia le ana ia faia o mea taitasi. E amavae afa na te toe faasusulu le la. Ua ou iloa le matai o le matagi. Ua ou iloa le matai o le matagi. Matai o le matagi o le pese ma lava pese le Voice of Christ. Faamaea ai le tatou polokalame Areto o le ola o lenei foi taeao fou toe 2 ma le afa minuti o lo o toa le o le itula e 7 o le aso 19 o Mati. O le mea tupu lenei aso i tausaga mavae. Tausaga 1932 i le aso, ia o le aso na tatala aloa'iaina ai le ZT Sydney Harbour Bridge i totonu lava fo'i o Sini i Ausetalia. Tausaga 1977, ia o le isi episode mulimuli lava lea o le tasi fo'i o show mataina luga fo'i o televise Mary Tyler Moore. Ia a o le tausaga e 2001 nisi o suafa na faaopoopoina i le Rock and Roll Hall of Fame. Ia o i latou na i ai Aerosmith, Solomon Burke, The Flamingos, Michael Jackson, o Queen, Paul Simon, Richie Valens, James Burton, Johnny Johnson and Chris Blackwell. O nisi ia o vaaiga foi mea na tupu lenei aso i nā tausaga ua mavae. 1593 Amo. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. Talofa Samoa! E mafai ona fesoasoani atu Doctor Chen i gasegase o le maʻi suka, toto maualuga, tiga o le tino, faapauina o pauna, maʻi sila, mageso ma le kanesa. Maua le tia e faamama ai lou puta ma le paste mo nifo tiga ma le faamanogiina o lou fofoga. Faapea products po o oloa e fesoasoani e faalamolemole ma dark spots o ou foliga. Ua tele ugali ua maua latou pepe ona o le fesoasoani a Doctor Chen. Valaau loa i le 276 3377, 276 3377, pe afio ane i le 226 Great South Road i Ōtāhuhu. Hey, hey! In this update, suggestions this morning that scrambling to stockpile fuel might not be the best solution to supply concerns. Iran is keeping the Strait of Hormuz in a chokehold. Some petrol stations have run dry from people panic buying. Massey University's Professor Ralph Sims says people can lower fuel use by turning off air conditioning, checking tyre pressure and removing roof racks. Stockpiling is a fairly selfish approach to the national problem that we've got. And of course, there is a risk if you're stockpiling that you've got a flammable substance in your garage. Economists are divided on how strong the economy is amidst challenges created by the Middle East conflict. Stats NZ is releasing GDP data for the December quarter this morning. Business reporter Michael Sergel runs through the predictions. Westpac and ASB are optimistic, forecasting 0.4% quarterly growth. That would translate to 1.6% annual growth and the first full year of per capita GDP growth since 2022. BNZ and Kiwibank are forecasting 0.3 and ANZ 0.2. Wages could be on the rise across New Zealand with advertised salaries continuing to pick up. The latest report from Seek shows advertised salaries rose 0.9% over the quarter and are up 3% annually. A warning to take care when charging devices. AMI data finds more than a third of battery related insurance claims occurred during charging. Its research finds more than half of people leave devices with lithium ion batteries, including toys, laptops, and phones, charging unattended or overnight. AMI's Steph Ferris says lithium ion battery fires can happen very quickly. We have had instances in the past where a camera battery exploded while on charge and caught fire, which ended up burning holes in sort of lounge suites and carpets and flooring. I'm Kay Gregory, and that's news. In sport, Warriors halfback Tanner Boyd has stamped his approval of NRL League debutant Luke Hansen ahead of Saturday's match at Newcastle. They'll pair up in the halves with Hansen at 5'8", a regular combo in last year's title-winning reserve grade side. Boyd's picked out Hansen's best features. I love playing with Lukey. He's such a fast player. He likes to run the footy, and I feel like he plays his best footy when he's got space, and he's a tough little bugger, and he'll definitely go after him with his defence. Sunrisers Hyderabad captain Pat Cummins will miss games at the start of the Indian Premier League cricket season due to a continuing back problem. And defending champion Rory McIlroy's Masters Golf Dinner menu has been released. Past winners will tuck into the likes of Wagyu filet mignon and the best of French wine. That's sport. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Fai si pisi o tatou Westney Road i le vaega lea i Magele o loo matau atu o fai si pisi mai latalata atu agai i le vaega foi lea agai atu ai i le malae vaalele. O loo matau atu foi i le taimi lenei Cavendish Drive o fai si pisi mai o tatou on the northbound i le agai atu i luga le tatou on ramp, the northbound e faapena foi la i le agai atu i le tatou off ramp lena i le vaega lena i Cavendish. O Wiri o lea foi o loo matau atu i le taimi lenei o loo fai si pisi o tatou the eastbound and the westbound tatou i le vaega lea e faaaogaina le auala lena i Wiri ia o lea o loo matau atu i nai vaega na o Lambie Drive faapena foi la i gai Roscommon Road o lea o loo fai si pisi i le taimi lenei. Takanini agai atu i Papakura ma Drury i le taimi lenei o loo fai foi si pisi o tatou State Highway 1 lena northbound pisi mai lava agai mai i Manukau faapena foi la le agai atu i le taulaga autū. O nisi o vaega ia o tatou le southbound fai si pisi o le agai atu le agai o Drury. Nisi o vaega foi Mangere Bridge o loo matau atu State Highway 20 ma le agai atu lena i Hillsborough o loo fai si slow o tatou i le northbound aemaise le agai atu i le Waterview Tunnel taimi lenei. State Highway 16 o loo matau atu eastbound ia o le vaega lea mai i le Westgate i le agai atu i le taulaga na o loo ua fai asi televave foi o le pisi i le taimi lenei. Nisi na o vaaiga i luga o le tatou auala ave taavale tautuana le saogalemu 4 minute te ai le itula e 7. Radio Samoa. 105.3 Amo. Malo soifua manuia le atunuu i lenei taimi o le taeao o le vaaiga lata mai lenei i le tala o le tau o le a tatou amata mai Samoa i lenei taimi o le taeao fou. Vaavaai atu le mana mai le lagi 5 o le tau Samoa ua tea le 7 i Samoa i lenei taimi o le taeao 20 o lo o i le mafanafana o le ea i Samoa i lenei vaega o le taeao o le Aso Tofi. Uiga o le tau o le atunuu o le a lagi lelei le tau i le tele o vaega o Samoa. E i ai nisi o vaega o Samoa e pau ai timu o le vevela faamauina mo Samoa i le aso e mafai ona oo i le 30 agai le 31 i degrees Celsius i lona maualuga, 24 i lona maualalo. Fatafiti o tatou tala mai Samoa pe a talavalu i le taeao nei, ia ma le avanoa foi e faatalofa atu i le toatele o tatou paaga ia o lo o faafofoga mai Samoa i lenei foi vaega o le taeao. Faatalofa i le susuga ia Leitufia Fatu ae faafofoga mai o i Vaitele, Vaitele Fou. Faamalo faafetai le faatasi mai le tala polokalame i lenei foi taeao. Ia ma le toatele lava o paaga o lo o faafofoga mai so o se vaega o Samoa faapena foi Amerika Samoa. Le gata i luga o le tatou Facebook ma le YouTube o Radio Samoa. Ia e faapena foi ia le tatou alaleo i Samoa le FM 106.1. Malo lava le soifua manuia nei taimi o le taeao. Tatou see mai le tala o le tau i le tele o vaega o Niu Sila. Faatalofa le atunuu i so o se vaega o le motu i Saute o lo o talo mafuta i lenei taimi o le taeao. Le alagi lelei le tau i le tele o vaega o Alexandra, 24 maualuga o le vevela, faasolo foi le alagi lelei le tau i le tele o vaega o Millennium, 21 maualuga o le mafanafana o le ea faamauina mo lenei aso. Invercargill, le alagi lelei le tau mo 35 maualuga o le malulu, 18 maualuga o le malu o le ea i Kaikoura, le alagi lelei le tau e auaoa nisi o taimi, 23 maualuga o le vevela i Nelson, lagi lelei le tau i le aso. Lagi lelei le tau i Oamaru, faasolo foi le lagi lelei le tau i Queenstown, 21 maualuga o le mafanafana, lagi lelei Timaru, 20 maualuga o le mafanafana, lagi lelei Wanaka, 24 maualuga o le vevela, faasolo na auaoa, lagi lelei le tau Westport, 21 maualuga o le mafanafana. Dunedin, o le a faasolo lagi lelei le tau e auaoa i nisi o taimi, 19 le maualuga o le malu o le ea ma le aai o Kalaisitete. Good morning. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Lagi lelei le tau mo outou e auaoa, auaoa le afiafi nei. 18 maualuga na o le ea faamauina mo Kalaisitete i lenei aso. Tatou vaavaai le motu i Matu le pito lava i luga o Niu Sila e kaitaia lagi lelei le tau i le aso 24 maualuga le vevela i le laumua Wellington. Good morning, malo le soifua manuia, paaga le tala polokalame so o se vaega o le laumua, faasolo na auaoa, pau timu nisi o taimi, Timuga mamā e le o ni timuga mamafa mo outou. 18 o le maualuga na o le malu o le ea faamauina mo Wellington. I le aso Fagaarei, lalagi lelei le tau i le aso 24 maualuga le vevela, Tauranga lagi lelei le tau i lenei aso 25 maualuga le vevela, Taupo faasolo lagi lelei foi le tau 21 maualuga le mafanafana, lagi lelei le tau Rotorua 22 maualuga le mafanafana o le ea i le aso Palmerston North faasolo na auaoa lagi lelei le tau 21 maualuga le mafanafana, lagi lelei New Plymouth 24 maualuga le vevela faasolo na auaoa. Una i waga mamani sa vaega o Napier, 22 maualuga o le mafanafana o le ea i le aso Masterton, auaoa pa o Timu i le aso 19 le maualuga o le malu o le ea, 23 maualuga o le vevela faamauina mo Levin, auaoa lagi lelei le tau lenei foi aso, Hastings 22 maualuga o le mafanafana e auaoa pa o timuga mama, timu mama. Mo Hastings, Gisborne, auaoa pa o timu nisi o taimi 19 le maualuga o le malu o le ea, Kirikiriroa, Hamilton, malo soifua, lagi lelei le tau, 26, sorry, vevela le ea mo oukou le aso ni Kirikiriroa. I le vaavaai atu le nofoaga o faasalalauga Radio Samoa Tamaki Makaurau, 14 o le malulu lenei vaega o le taeao. Ia, a o tumau pea ona pogi sa fafo e le i malamalama lava, ua tea le 7 ae le i malamalama matou i Aukilani. A uiga o le tau faamauina o le aso sulu matagofie le la le tele vaega o Aukilani lenei aso 26, maualuga na le vevela faamauina lenei aso. Manaia, lagi lelei le tau, amata ia faafiafiaga nai fanau o le Polyfest. Taeao foi lagi lelei, Aso Toonai lagi lelei, oka se matua manaia, lelei tele lena. Faasolo foi lagi lelei le Aso Sa ma le Aso Gafua ma le Aso Lua. Aoaoa le Aso Lulu o lena vaiaso lumanai atu. Faamaumauga o manao tuuina mai lava e tau lenei taimi o le taeao le tautua mo le Radio Samoa 15 i tolu a mo 9 ma le afa ua tea nei le itula e 7. Vaavaai atu i nisi o vaega o Australia, ka manamana pe foliga mai e fai asi mamafa tele o le afa ma le malosi o timu a savili e kau aafia mai ia. Po luga i Queenstown pe a, Northern Australia pe a. Ioe Tavai, o le tulaga lena o le igoa lea o lo o tau matau atu foi i ai, Far North Queensland, Right. Tropical o Cyclone Narelle. E pei e foliga mai o se afā pito sili lea ona foi lea matautia lona malosi, ia o lea ua tuu mai foi mo tatou. Aemaise la foi le faailoa mai, atonu o se taimi muamua lenei o le a matuai lavea ai foi lea vaega o Ausetalia i lenei ituaiga afā malosi, ia ae pe e lelei foi lava o lea ua aumai ia le, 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 le faamanatu aemaise foi ua faalauiloa ina ia nofo tapena i ai, aua e i ai nisi o nai o tatou paaga e alaala i nofoaga nei o lea e mafai ona maua tatou polokalame. Ia o le tulaga lelei la lea, aua o lea e fua atu, 225 kilomita i le itula le, le, le malosi o savili foi lele e ono oo ia te au, ia ua matua malosi lava a. Ia ae talosia ina ia vave ona silafia e tagata, ia ma vave tapenapena aua e le mailoa le taimi ia e oo mai ai foi ia ituaiga o faalavelave faanatura faapea. Sole a sao sole 225 kilomita i le itula. Oh, sole o le matua malosi a. So, so o le coast near Cowen, north of Cairns, early Friday, which is o taeao, Yeah. vaveao taeao. Ia o lea ua faamoemoe o le o ina le vave atu o le a tele na aafia ia na foi vaega far north Queensland. Ia, talosia le alofa o le Alii ne i te i ua i ai nisi o mamalu o le atunuu e alaala i lea vaega. Ia, o le tulaga lena pei ona maua i le polokalame lea foi le avatu. Ia faamanatu i latou e alaala i lea vaega. O la la e manaia ma le faamanatu la e aumai ai foi, Savai. It's not the time to film or po o le faiga o sau TikTok. O le taimi foi lele o le malosi o savili, o le taimi la lena e moomia mo tatou uma, ina ia, aemaise lava ia i latou o lo o alaala ai, ina ia mautinoa le saogalemu. Ia aua e sao, pei a agi le matagi po o a, pei fiafia la le isi vaega foi lele o i fafo e pue aka, fai TikTok, ia ae atonu. Aua a lavea, ia ua tele foi la le faaletonuga o le health system latou ia ia. Ae pei o lea e manaia o la e aumai faamanatu. Ia, a o tai ai i Australia, o lea na faailoa e le Palemia o Australia, Albanese. Yes. E i ai le vaega o lo o faamautua le military a Australia i le Middle East, o lea na faalagaina masalo po o nisi o pomu a Iran, pe au te loa tilotilo atu o totonu o Al Minhad, United Arab Emirates. masalo po o le 9 le taeao ananafi, ia pei ona faailoa e le Palemia. Talosia e le o aafia ai nisi o le military a Australia. E aua pea ou te iloa o le nofoaga lea o lea e osofaia pea e Iran i le taimi lenei. Ia faa, o le tulaga lelei o lea lava ua faalauiloa, e le i la, e le i ai ma nisi foi o le fitafita na manunua, ia aemaise foi o latou o lo o i i le vaega lea. So o le tala lelei la lena, ia ma le tulaga, but o le a tatou tulimataia foi la, po o le a le respond foi latou ia ia Ausetalia i lea foi tulaga ua lea ua amata ona aafia, ia ua amata ane ai na o Iran, ia lea ua faaopoopo Isaraelu, Amelika, ia o lea lava ua i ai ma nai isi foi o atunuu foi ia o lea ua lavevea i missiles ma loketi a le vaega lea e tafaga. Ia o le a tatou tilotilo pea po o fea o le a fai i agai i ai. Ae sao lelei, o le penisini a tatou i Niu Sila, o lea e fai mai le vaega o lo o gafa ma le vaaia o le penisini a Niu Sila, we are not there yet. Meaning, e le i oo kākou i le tulaga ua tatau ona popole ai i le tulaga o i ai le tatou penisini i totonu o Niu Sila. Ia, a le popole, o lea popole tagata i le taugata ua i ai i ni sene, ae. So le, se faifai faalelei ia se, ae pei lava ou tilotilo atu pe ana talatalanoa ananafi, o stages po o vaega foi lele 1, 2, 3, o lea e monitor ai e latou o lo o vaaia le tatou suauu i totonu o Niu Sila. O la e mai latou, leai, tatou te le i oo lava, leai e seki lava tatou. Ia seki ma kau kuku mai lalo o le kau faamolemole. Ioe, e manaia foi lele aua e pei o le vaai lena a latou. Manatua la, talu mai le Aso Sa, toe 49 aso o le aofai atoa foi o le supply lea o lo o i ai mo tatou lava ia ia i Niu Sila nei. So, o le kilokilo la, ua a faapea e le iloa le taimi e uma ai le taua, e oo lava foi ina uma utiuti atu le, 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 le supply lena. Ia, a o le isi la itu atu foi lele i tua atu, pei o i ina lava foi o lo o taumafai ina ia tilotilo pea i ai, aua e tatau loa la i le, i le Malo, ia ona i ai se fuafuaga foi lele, ina ia i ai se, se, se vaega e aoaoina ai tagata, how to take control o le penisini. Nai lo le control mai e tatou o le penisini, na uma loa lea panic, ia ua tamomoe solo foi le fanauga. A o le manaia, ia i ai ni auala foi, e tele lava auala e mafai ona tatou faia, ina ia aua ne i ai tatou ma paulia tatou i le tulaga lea, pe a oo lava ina faaumiumi le taua. So, aua le popole tatou, o lea e fai mai lava le vaega lea, vai aua le panic, aua le popole tatou i le tulaga o lo o i ai, aua o lea na fai mai le CEO o le General Infrastructure New Zealand, Rob Buchanan, o la e tele le suauu a Amerika, West Africa, ma South America. O isi sapalaiga o la e lava matua i le taimi lenei e kua i ai tatou pe a te i ua faaletonu mai le suauu i isi atunuu. O le mea lea faatoa ou iloa nei, e tele lava isi atunuu o lea e aumai le suauu a Niu Sila, e le na o le Middle East lea e fesoasoani, lea e faamoemoe ai tatou. A le Amerika, West Africa, ia ma South America. A la e tele lava la le soso o tatou suauu. A pau lava le mea o le le aumaia i inei. Aumai matuai faatele ma taugofie ai le tatou penisini faamolemole. Sao lelei. So le ke fai atu talanoa le penisini, o le matua taugata le mea lea ua i ai alii. O le matua taugata. Ia, a nofo ifo faamolemole i le pamu lea ua taugata e. Ia. So, na pau lava le mea e fai e tatou, vaai po o a auala uma e sefe ai le tatou penisini. Yes. Yes. Vaai lava po o a auala e sefe ai le penisini. Ia, fai ma savalivali i le faleoloa. Aua foi le alu soo i o i tafao i isi pitonuu mamao pe a taugata le penisini. Ia ua i ai foi isi vaega foi ia toeitiiti faalua ona alu i le faleoloa i le aso e tasi. Ia pe faalima foi ona oo i le supermarket i le vaiaso e tasi. Ae manaia lava la le ituaiga toe foi lava i aso ua mavae, tusi lelei le lisi o le vaiaso atoa. Tasi lava le aso e fai ai le faatauga. Ia pei o vaega na ina ia tau sefe le penisini i lenei vaitau. Ae sao lelei, so o nai vaega na, manuia le alo atu o nai fanau mo le Polyfest o lenei tausaga, amata ma Kolisi malosi mai o i Waitakere. Ia faafiafiaga nei i le taeao po o le afa o le 9, ia ona faagasolo lava lea o le tele o nai isi aoga lea na faalau atu nei i le taeao. A ua le matou aoga malosi mai le Waitakere, ia na soa ai lea ma Wesley, na Wesley College, pe a ou te iloa po o fea le kolisi lea o Wesley, po o i e le o, e le o North Shore a, o i nei piko foi nei o kou a. Ia ma Elphinstone College, ia ma le isi aoga malosi lea a matou. Aoga lenei e ese le Tele lava foi tausaga fai ma sola ma le Malo. A o lea foi toe omai foi. Manaia. Kolisi Avondale. Faamalo foi tutors ma faiaoga a i le galuega fita sa taumafai mai foi ma gapatia ai foi i le aoaoina. Malo lava le tauasa. A la, ia, e sao a, ia, lelei, ua ou te iloa anapo lea na fai ia Fiafia Nights a isi aoga, ia, lea ua tapena mai, ia, omai gao, o, matua e perform faalelei, aua o le tasi lenei vaega o le faa, o le faaalia lea o tu ma aga, ia, e faataua ai foi le aganuu a tatou Samoa ma le Pasefika. Lea o le a amata i le aso, a, uma nei taeao, Ia mastona'i le perform ai le tele o isi aoga, ia ma lau fai loa lau gatogi. Ia. Manuia foi faiva faamasino. Yes. Talofa e. Faamasino, MCs, latou uma lava o le a galulue. Ia, e manuia foi tatou le agai i o e sue le laualo. Matua faatau. O la e mafai ona faatau lau ticket i o, ia, ae ou te iloa la e taugofie atu ia tickets online. A, so kikila atu pea na ua vaai atu ua fai mai ia le tatou ofisa lea tatou tickets giveaways taimi mulimuli mai. A, Yes. Mo i ngā free tickets pe a fia o e kapuaʻi le faamoemoe a nai whanau. A, ia ma vaai se kākou piki o lenei aso kofi faamolemole. Ia, mo tātou e le o i o wā la foi maga ia le piki o au tātou o loo i le fale, fai le leisiga kikoko le taeao. Iloa, o le alaisa faapopo a la e paga lelei ma le kikoko. O ia laga. O ia laga. Faakafiki mo ia lea. Lelei 19 lau tala i tulai whitu o le tautua mo le Samoa 15 a moa whafetai whalolonga le Aro Memorials ma le Tanika Cars lo au ina twelve polokalame maru o le taeao le Radio Samoa. A mai le pese Pua Samoa. So ma whaponga lenei taeao le polokalame ngā Brotania. Think about it. Whaatele whaatesi mai lenei taeao fou. Kia ora. Good morning. Kau so sei i le pua Samoa Masui saubula Le moso o i manogi Fatu sau pese I pese na malie Fia fiarana E ese le matagofie Aki mai fisaga Tata mai ota Le pua Samoa He mo'omia le tagata E se lola lelei I le pua Samoa Manaia i le vaai. Talofa lava, I'm Annie Puletiwatua and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Years ago, on the night of 14 April, the ship named Californian had come within 1,500 miles of its destination, Boston Harbor in the U.S. It was midnight, and Second Officer Herbert Stone reported for his watch. He found his apprentice looking through binoculars at another ship in the dark distance. He could see some lights, so Stone told the apprentice to try to communicate using the Morse code light, but the other ship did not answer. Then another white flash came from the other ship, followed by 4 more white flashes. So Stone called his captain. The captain ordered more light signals to be sent, but still no answer came. They noticed the other ship's cabin lights were disappearing, so it appeared to be sailing away. At 1:40 a.m., Stone saw the 8th and last white flash in the night sky. It wasn't until 4 a.m. that they learned the truth about the other ship. Both Second Officer Stone and his captain had not understood the lights and flashes from the other ship as alarm signals. You see, that night of 14 April, the Californian had stopped in the middle of the ocean since there was a dangerous field of ice in the water. It was while they were stopped and waiting that they saw those lights in the distance. You see, the other ship had sent those light flares as distress signals, and the Californian, which was only 9 miles away, would have rushed to help save it, except for one thing. The other ship had also been sending distress signals by radio, but the Californian's new young radio operator was sleeping. So that night, Second Officer Stone and his captain did not know they were watching the sinking of the Titanic. But you know a far greater tragedy? To watch yourself and the people you care about sink into eternity on their way to hell, lost forever in the worst pain and suffering there is, forever separated from God and everything that's good. So won't you read and follow the signs to safety? Jesus has made them very clear. Just sincerely ask Him to save and forgive you for all your wrongs. Then ask Him to take control of your life so you can have the complete security and peace of mind that even if your ship goes down tonight, you know you're safe and ready to die and go home to heaven. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Tulou. Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Afa tonu le itula fitu o faamanuiaga o aso whanau o lenei foi aso tofi ua 19 i aso o Mati. Le kelefogi lea ua leva ona makala le kelefogi o le kuai o Lauvili 377 1593 o lo foi leva na luga o le tatou imeli. On air at radiosamoa.co.nz. A mafai foi ona e faaaogaina le tatou Facebook ma le YouTube. Ai, ua magaia tele lava lena mo lenei taeao le tatou telefoni. Malo le soifua. Ia faafetai lava mo le avanoa Tavai faapea foi Natasha. Ia o le aso lenei na whanau mai ai Helen Vini mai oi Papakura, o atoa lona 51 ona tausaga. Ia Helen, o e faalogologo mai, faamanuia le Atua ia te oe, foai le malosi, foai agaga lelei, aua le tausiga o lau lafu mamoe. Ia, a faapea foi ia Paul, ua atoa foi lona 33 ona tausaga i le aso lenei, ia Paul e faalogologo mai, ia foai le malosi ma le ola ia te oe aua le tausiga o lau fanau ma lou aiga. Ia o lou faaga lena e avatu i lou nena lea i luga o le telefoni, mai Papatoetoe, faafetai tele lava mo le avanoa. Faafetai manuia foi lenei taeao o le isi a tatou valaau. Malo le soifua. Alo lagi ma lau susuga Tavai faapea tau sala taeao. E faamanuia atu le aso fanau o loo granddaughter le tamaitai lea o Sativa i Ausetalia. Le aso lenei ua atoa i ai le 27 ona tausaga. Faafetai le Atua i nei tausaga e tele ua e maua. Ia faamuamua le Atua i mea uma. Fai o e toaga o e aoga po o e faigaluega ia ia fai le loto aloa i le galuega ia e mafai ona faagaloina atu outou i lava ina tatou vavamamao ia e manatua pea outou talosaga i aso uma. Ia alofaaga na e avatu i lou grandmother lea i luga i le telefoni o Folole Telesia Ana Maria Matai ai Papakura ma le whanau. Faafetai lava Tavai ma lou toatau lenei taeao tautua atunuu. Manuia le aso. Manuia lenei taeao, talofa fia. Talofa Tavai, faafetai le Atua ua aulia mai ma le manuia se tasi o le whanau, lona aso whanau lenei i le alii lea o Raeli. Ia faafetai ua aulia mai lona 30 tausaga lenei aso. Ia alofagia le Atua ma tausia o ia i ona aao alofa. Ia faamanuia pea le Atua i le tausiga o le whanau, ia aemaise le matou nei aiga, ia o alofaaga na mai ona uso ma ona matua, aemaise i ona taitoalua o ona uso, ia ma le whanau. Faafetai Tavai ma le avanoa, manuia le aso. Tai sia alofa atu manuia foi lenei taeao fou. O se faamanuiaga laupito, mana. Leai Tavai. O ka fefe e pei o kākou faamanuiaga le gase i o siaki kasi a ka imeli ke ia foi ua i se imeli e misi aku ni kaea. A e, e le ai sole. O kākou ala ngā. Whakari, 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 whakari. Ai, e le ai. O kākou faamanuiaga ngā. Nei taeao. Osi mooni, osi mooni, osi mooni ia lelei tia maa o mai faamolemole o mai o mai o mai usu le pese o mai usu le pese. O le pese e faamanuia atu ai le pulega ma le aufaigaluega o le Samoa. Ma le talo polokalame malu o le taeao. Mau i o kou aso whāngau nei aso. Manuia tele outou aso soifua. Ai sao a. Happy birthday. Toe 26 i le 8. Thank. Silasila mai le amiotonu o lo oe nofo alii mamalu. Ua tale faamaoni mo se tali e avatu. A te soo tuli soo tau au ai ta te taliu i le vaa e tasi. Faalavalava ia le manu a ʻaʻole i siʻi mai. Me i mana tele no talaa, me ai soʻu leo faamafanafana. Ua silasila mai o le lagi ua vaai ou mata. Whanau mai le tuinanau, ua matua ai nei o le agasala. Si o ulano soso ane i le malamalama. Ua moni ai le upu tusia ua tele au o i lou manuia. Ae lalafi pea oo mai lou malaia. O le valaau alofa mo ataeao, ina ne i faafuasei mai. Faatau aso ai nei mata ua vaavaai. Me i mana tele lo tavaa, me ai soʻu leo faamafanafana. Ua silasila mai o le lagi ua vaai ou mata. Whanau mai le tuinanau, ua matua ai nei o le agasala. Si o ulano soso ane i le malamalama. Si o ulano soso ane i le malamalama. Radio Samoa. 1593 Amo. Fai si pisi o luga o le tatou auala i le taimi lenei o le taeao, luga o le tatou Southern Motorway, o lo o matau atu ona northbound le agai city bound foi mai Takanini alu aku i ngai Papakura, ia e faapena ma le agai mai i Manukau. Otara, faasolo atu o le alu aku agai o i Mount Wellington, Penrose ma Green Lane, matua pisi lava tatou i le taimi lenei. Ona southbound, o lea o lo o matau atu fai si slow mai ngai Newmarket, ia faasolo atu Green Lane ma Ellerslie, ia ma le alu aku foi i Mount Wellington. Matau atu i le taimi lenei luga o le tatou State Highway 20, fai si pisi le vaega lea agai atu i Wiri, ia ona faasolosolo lea o le isi vaega i nai Magele, a e faapena foi Hillsborough i le taimi lenei. Tatou Northern Motorway o lo o matau atu foi, Northwestern o lo o matau atu on the eastbound, fai si mamafa o le traffic lena mai Lincoln Road, faasolosolo age i Te Aratū, ia o Western Springs, ma le faasolo atu lava agai atu foi i le taulaga. Fai si pisi o tatou i le vaega lea Te Rākau Drive, o lo o matau atu i ai le taimi lenei, o lea foi ua pisi Onera Road, fai a si slow o tatou mai ngā i le taulaga. O lo o matau atu foi nisi o vaega o le tatou auala, Ponsonby Road, ia o lea foi o lo o matau atu e fai si slow o le vaega lena i le agai atu agai i le taulaga i le taimi lenei. A o nisi o vaega o lea foi e matau atu foi, fai a si pisi i le agai atu i luga foi o le Great South Road, Manukau alu aku i o Green Lane taimi lenei, o lo o pisi tatou, ia mindful foi ona o lea ua amata ona pisi le vaega lea a i le agai mai foi o tatou i i le vaega o lo o faataunuuina ai foi le tatou Polyfest i lenei aso. Otara Boundary Road o lo o matau atu te irirangi lea ua i ai le vaega foi gale o le alu ma poloka i le taimi lenei. So au tavale ia tautuana lava foi, lava le onosai ma ia faautauta i lenei taimi o le taeao, 18 minute ona ta lea o le itula e 8. 1593 Amo Radio Samoa. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le talo faapitoa na o le $5 le totogi pe a faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O lo o avanoa foi le tatou direct transfer e tiposi mai ai au tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe a i ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi ni nonogatupe i le NPF, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so o se auaunaga i Samoa, o lo o mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Mo le silafia, ua faasopolia so o se vaega i Niu Sila i o tatou lala, o lo o avanoa foi o tatou ofisa i Otara ma Magele, pe faaaoga le Pacific Easy Mobile App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili atu ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga valaau le telefoni i o 800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. Ina foi sa faina o motu Te paila tua whiwi o kolu Wheo te ilo atu E la o la au mea o le nono E o le la au e sua mari E o le suka mai whiwi e O tupu anei e pia i tatanu o le whare mari Say my darling toka oi Tini leo tiele ngangoi Le ngalo na wami o whawhiu loto Te manatu alau masani Te lei le whamatangitani e toka oi Te ola pele tatasi. Ai talo anei te kirikiti Pei o e se moa moa fiti Se au polo mo moe moe ma se au whaatea tapere Ae siga mai te mosi Ei o se moriri tosi tosi manu mai mai Te one waia o se telefoni. Faafiafiaga o le taeao mai le penina o Tiafau, nofo i Salafai lou motu, ina ua toe 13 minute o lo o tau le talo o le itula e 8. Le tautua mo le Radio Samoa 15 93 amo. Tatou tala mai Samoa pea tala valu i le taeao nei o se faafetai tele lenei taeao fou a le tatou polokalame o mafai ona faatasi mai le afioga i le faipule Labour Party mo le itumalo Magele o le itumalo e mimita ia i ai o le afioga Aupito o le itumalo tagata aulelei malolosi ma atamamai. Ia lea faatasi mai le afioga i le faipule le Mauga Lydia Sosene. Ia afio mai le taeao polokalame nei taeao le Mauga, malo sifo manuia lenei taeao fou. Ia faatalofa ma faafeiloai atu i lau susuga le aoao a Tavai, a faafeiloai atu foi i le paia o Samoa o lo o faalogologo i le tou polokalame i lenei taeao po o fea le itu o le kolope. Faafetai lava mo lou avanoa i le paia o Samoa. Malo faafetai tele mo le faaavanoa mai o le polokalame, a taimi foi mo le polokalame lenei foi taeao fou. Se i muamua ta talanoa o lenei vaiaso atoa vaavaai atu o lo o i ai lava ia le tuuaiga foi o lo o aafia ai le taitai o le Labour Party, Chris Hipkins. Nisi o tuuaiga mai lana ex-wife. O le a lau silasila i totonu o le lotoifale and the caucus a le Labour Party o lo o maopoopo lelei pea ma ave le support mo Chris Hipkins a o feagai mai ia foi vaega? Ia, faafetai lava mo le faafesili, tau pea ona faailoa atu. Ia, o le matou lava auvaa i totonu lava le Labour Caucus o lo o tumalosi lava ina ia lagolagoina le matou taitai. O mataupu lava ia e le faapea ni mataupu faigofie, o lea ua tali atu ia le taitai lava ia, e tumalosi lava ia, aua o lo o i ai i le palota tele, tusa o le, o le ata la lena o lo o matou vaai ai i November. So our caucus in totality are very supportive of our leader who want to continue his role. Le mauga lea ou te vaavaai atu na fesili nei a le media Niu Sila le aso ananafi ia lona tulaga taitai. Ou te iloa foi lea ua faaali lona finagalo e mafai lava e ia pe a faapea e oo lava i le tulaga ua tatau ona step down ai mai lona tulaga taitai. Do you think e ono tupu lena tulaga a o ai foi se mafai ona pe a faapea e ono tupu lena tulaga foi e taitai Chris Hipkins? Faafetai lava mo le fesili. I le taimi nei, aua o le vaiaso nei, we are in recess. And so our taitai has asked, has been asked those questions. Pau lea o i matou, o lea ua tali mai o ia e continue pea lona taumafaiga aua le taitaiina o le Labour Party ma le Labour Caucus. Ia o le matou lava Labour Caucus, tumalosi foi ina ia lagolagoina le taitai right through to the election. E faitalia lava ia Chris Hipkins, but we are supporting him very strongly at this time. Ia ma tatalo i le Atua ina ia tuu mai pea ia lona naunautaiga aua le faiga o le tofi, e le se tofi e faigofie. We know, all of us know in leadership roles, Ae pei o le tulaga lava lea, e lelei lava le fesili ma le faamanino le mataupu, o lo o tu pea ia Chris Hipkins i lona tulaga, o lo o faamalosiau foi le matou caucus ina ia lagolagoina le matou taitai. Malo faafetai Lemauga mo le faamaninoina o le tulaga lea. O lo o tatou i ai i le vaitaimi fita ma faigata tele, aemaise lava nei o tatou tagata Samoa ma le Pasefika, tau o le suauu, lea foi ua tilotilo atu i le cost of living. O le a se tulaga o talanoaina i totonu o le Palemene i lenei taimi i se fuafuaga a le Malo ia, mo le aafiaga o lo o i ai tatou i lenei vaitaimi i le tau o le penisini? Ia, e sao lava le fesili, aua o le taimi nei o lo o fai pea le taua i Amerika ma Isaraelu ma Iran. E i ai le popolega aua le tamaoaiga o aiga, aemaise ua tatou vaai i lenei vaiaso i le siitia o le tau o le penisini. O lo o tuufesili pea ia e le opposition ia le Malo, po o le a le afaina mo nai aiga, aua e sao le faamatalaga, ua alu i luga le cost of living, ua faigata lava mo nai aiga, aemaise nai aiga ua leai ni galuega. O le popolega la a le matou Labour Caucus, o le a la le tulaga e mafai ona faafaigofie le tausiina aiga. We've seen it in the last week. Many petrol stations ua lifi luga ova atu 10 10 sene. E tau mai le tamai price, ae tele le aafiaga. I le taimi nei, o le tali o le Malo, aemaise o le Minista o le Finance, o lea o lo o vaavaai pea le mataupu. We will be pressing them every day, po o le a le, le fesoasoani tupe, pe maua se fesoasoani i nai aiga, aemaise nei i Aukilani Saute ma le tele o aiga Pasefika ma le tele o anoano aiga. O lo o fia manino pea, o lo o, o lo o i ai le popolega o i latou. A pefea ona, ona fai o latou fuafuaga aua ia aso taitasi, fai o galuega, o tamaiti aoga, o le soifuaga mo nai tagata ma tamā ma tinā matutua. So those are the things that we are pressing the government on. Right. Tau ona i ai se latou plan po o se latou announcement pe faapefea ona fesoasoani i nai tagata Niu Sila, aua lea ua talanoa mai le, po o saunoa mai le Finance Minister i le taimi nei, e leai, na announce, le fai lana announcement i le aso, i le amataga o le vaiaso lenei. So that is our job to continue to press the government, aua o le popolega, A faapea la e uma suauu po o e oo tulaga faapea, o fea la aumai ai suauu ina ia fesoasoani i tagata Niu Sila? We will be continuing to press the government on those questions. I te taimi nei, o lea ua aumai le saunoaga le Finance Minister, don't panic buy. There is enough fuel in New Zealand. E, but we've heard, we've already heard that some petrol stations are closing down because they don't have enough fuel stocks. So that is a topic that we will continue. E, e whaiwhai pea fesili, aemaise lava le matou taitai, i le Malo, po o fea la le latou plan B, o le a le latou plan B, po o le plan C. So we will keep you updated, Tavai. Faamolemole. Ia, ma, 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 ma le tou letio i le situation lea developing. Ia. Lau Afioga Lemauga, ana se i faapea o le taimi lenei o lea o lo o tauave e le Labour Party le taitaiga o le atunuu foi lele, o le a se mea e ese mai nai lo o le plan a le Malo lea i le taimi lenei, because already ua matuai lagona e aiga uma lava aemaise lava nai o tatou tagata Samoa ma le Pasefika le taugata tele o le penisini lea na i, even though o la e fai mai aua le popole, but we can feel it. I mean, it's very expensive. Very expensive. And look, o le plan a le Labour, our, o le, o le mau o le ua faataatia, o le affordability, o le cost of living is at its highest. What is the government doing about that? Ia, o le matou a plan, our focus will be on affordability o aiga i Niu Sila. Our focus will be on o galuega, jobs, o le soifua maloloina, o fale, o fale po o fea e nofo ai nai o tatou tagata. That is our plan that we will take right up to the election, o le affordability, o le cost of living, jobs, health, homes. So our job in Parliament every day, pe a matou i ai i le Maota Palemene, o le fesiligia i le Malo, what are you doing to help New Zealanders who are just the affordability is and the cost of living is through the roof, Tavai. Malo faafetai. Lau Afioga i le Mauga, la last time sa maua foi le avanoa ma lau Afioga i le sui usufono sa talanoa agai i le online gambling ma le aafiaga o tatou tagata foi lele Pasifika ma le tulaga. Any update i lena foi tulaga faamolemole? Sure, so le vaiaso lea ua tea, tusa la o le vili la lea o lo o faatalanoaina ma lo o finau, o i ai finauga i totonu o le Maota Palemene last week. E le i uma le mataupu. O le, o le aafiaga la o le, ma le popolega o i matou, e tele le aafiaga mo, aemaise lava mo tagata o lo o suffer i le online gambling. O lea aumai le polokalame a le Minisita ma le latou pili, e le o patino, e le o manino nisi o vaega o lo o matou finau i ai. Aemaise le harm minimization, ua aumai ia mau ma submissions o tatou Pasifika i le Problem Gambling Foundation, mapu maia, e tele le aafiaga o tagata Pasifika ua oo i le gambling. O le Tulafono fou lea, e i luga le, le, le upega tafailagi. O le popolega, aua o le taimi nei, o lo o i ai pea sites illegal e le mafai ona gamble ai. Ae o lo o toatele, la ua iloa le toatele, o la e fai lava le gambling, e tusa lava pe illegal, o la e fai pea. O le Tulafono fou, it will be a regular, regulatory system. O le Tulafono ina ia i ai le process fou i kamupani o le a oo mai Niu Sila. O le tele o matou faitioga, auā e le o manino le mataupu, e i ai le popolega i alo ma fanau Niu Sila, aemaise lava Pasifika ma ethnic groups. O le a tele le aafiaga. So those are the things that we are arguing about at this time and next week i totonu o le Maota Palemene. We are pushing back with a lot of the different provisions i lena pili. Lo taumafai pea ina ia faamanino le mataupu. E toeitiiti lava mo le 5,000 submissions o nai o tatou tagata, auā e tele foi le tupe e maua ina ia e aumai mai gambling proceeds e avatu la i le community. Pei o se tamai faailaila atu pea le mataupu lea le online gambling, but we are very worried about it. Okay, vaega mulimuli le mauga, o lea ua amata le Polyfest a nai whanau, official opening ananafi, o nei lea o le amata ona perform ia tele foi o aoga. O le a silasila le Malo ma le tulaga foi i ai, ia le Labour Party latou, le lumanai o nai whanau i le faatauaina pea o culture, ia ma le tatou foi ia gagana e ala i a latou performances o le a feagai ai. Faafetai mo le fesili. Tusa o taeao lea e fuafua ai matou te oo i le Polyfest, ASB Polyfest. E fai le faamoemoe a le Polyfest organisers ia ma le Aso Toonai. O se Polyfest, it's the only one in the world. O, e, e i ai le loto fiafia, auā alo ma whanau, o loo fiafia pea ma faatauaina i le latou aoaoina le gagana, ia aemaise foi le, le cultural activities ma performances. O le, o le mea manaia o le Polyfest, ua le na o Pasifika, ua oo lava i ethnic, ia o Māori, ia ma nai o tatou tagata palalagi. It's a big celebration. It needs to be supported and encouraged auā ia le lumanai o alo ma whanau a tātou. Any special message? Ua ou te iloa la e faalogologo mai nai whanau, ia, o malaga foi ma nai matua e momoli latou, e i ai se feau taua mo i latou lenei taeao? A pau lea Tavai, faafetai tele lava i matua, faafetai foi i tatou community, auā ia talosaga ma le faafoeina o polokalame o le whanau. A alofa foi i le whanau, taumafai pea, e lelei lava le taumafai o cultural performances, taumafai foi i latou mea aoga. Lea, have a good time, be safe. No naughtiness, just go and do your performance and go straight home to mum and papa. But want to encourage our community, if you can attend, attend. Ia manuia lava le Polyfest i lenei tausaga, faafetai. Oh, beautiful. Faafetai tele lau Afioga i le Faipule le Maua. Faafetai mo le taimi lenei taeao. Ia, manuia nei faiva e enjoy le oo atu foi i le Polyfest taeao. Tai lava lau susuga Tavai. Tai. Manuia tele tou polokalame, soifua. Soifua ia manuia o le Afioga i le Sui Pule, Labour Party Magele, Afioga i le Mauga Leader Sosene, ia ma le tatou talanoaga o lenei foi taeao fou le tautua ma le Samoa 15 9 3 a mo tatou le itula 8. Usi mai la faafofoga o talo tala mai Samoa lenei foi taeao fou. Usi mai lau faafofoga o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, tatou mafuta aua le faatafiti foi o le galuega o lenei vaiaso, o tala taulogologo mai Samoa, usi maia lau faafofoga. O le tele o suiga ua i ai nei le lalolagi, aemaise i le va nonofo ai o atunuu, o se itu na fetufaai ai taitai o le Malo o Samoa ma Niu Sila i le feiloaiga a Palemia o atunuu e lua i lenei vaiaso, a o tali malo Samoa i le asiasiga taualoa a le Taitai o le Malo o Niu Sila. O ia talanoaga na afea ai le feagaiga faauo, po o le Treaty of Friendship, ma ua faailoa ai e le Palemia o le tatou atunuu, ua tapena nei ni suiga e teuteu ai ni vaega o lea feagaiga faauo. E le i faailoaina e le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, po o a tonu vaega o le a faia i ai ni suiga, ae o le tausaga nei e atoa i ai le 64 tausaga talu ona sainia lea feagaiga. Ua tapena le tatou feagaiga faava-o-Malo, le tatou Treaty of Friendship, ia, e le laitiiti. Ou te le iloa ia ne i te i ua ou le maua, e leai se isi atunuu o le lalolagi o i ai se feagaiga ma Niu Sila e pei o le tatou feagaiga, le feagaiga lea faa le uo lea ma Niu Sila. I don't know, but i lau matau ma lau vaai, e leai se atunuu o le Pasefika o faia le mea lea ma tatou. E se mea. O lona uiga, e le tatau ona tatou faatamala i le taimi lenei. O lea ua toe omai Niu Sila ma ua ave foi le talosaga, ua tatau ona toe teuteu le tatou feagaiga lea. Tele lava mea e toe teuteu. 64 tausaga e le i i ai ma ni teuteuga na fai. A ua tele mea ua tutupu i le tatou va, tele mea ua sui o le lalolagi, tele mea e tatau ona tatou manatunatu i ai ua tatau loa ona tatou tilotilo i ai. Tatou feoai faava o le Malo, ia pei ona i ai le talosaga na tuusao i ai. Ia, o le tatou faigofie ona feoai, na e tou silafia, e maliu loa le tagata i Niu Sila, e le tatou te le faatali, tatou te le taupulea foi, pe maliu, pe saofai, pe graduation, pe faaipoipoga, celebration, po o le a lava, tatou te o lava. E oo lava i le tagata ua vaivai, tapena lava tagata e o. A o le mea la lea e tupu, e faigata tele ona o tulaga, ia, e avea isi tagata solitulafono i isi atunuu, ia, ua tau atu ai ma tatou faapea o lea e tatou te solitulafono. Ia, ma o mea uma na lea ua tapena e ala i le taunuu mai o le Afioga i le Palemia. Ia, e tusa ma le tatou mafutaga lea na fai, tulaga tau sikolasipi, talosaga e toe faaopoopo tulaga tau sikolasipi mo tatou, tulaga tau tolegiina o fomai ma mea uma, e foi sa ou faaali sao lava i ai. E lua a tatou falemai lea e tapena, o le falemai fou i Tuanaimato ma le falemai fou i Savaii. O se finagalo o le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, i le feiloaiga ma Tusitala i lenei vaiaso. A o faagasolo ai pea le polokalame o lo o taimua ai le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga, o le fai atu lea e leai i le faaaogaina o nakoti po o fualaau faasaina. O lea ua saga tapue atili lea polokalame i le faalauiloa o le faiga faavae ma taiala e faatino ai le isi vaega taua o le auaunaga a lea Matagaluega. O lea faiga faavae ma taiala e autū i le sueina lea o le aufaigaluega i leoleo ma e o galulue i le vaaia o falepuipui po o latou faaaogaina fualaau faasaina po o drug test. O se tasi lea o taumafaiga ua taulamua ai le Malo e pei ona faatino foi le faia o ia suega o fualaau faasaina i tagata faigaluega uma a le Malo. Ua faaalia e le Sui Komesina o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga i lana saunoaga i le sauniga na faalauiloa ai le faiga faavae ma taiala, o se isi laasaga taua lea ua faatino ina ia mautinoa le faataua e le Matagaluega o Pulega Lelei ma le mautali atu i le tele o luitau faapea faafitauli ua tutupu maaliali mai ona o le tagofia o fualaau faasaina. O le faanaunautaiga o lea Matagaluega taua o lo o faamalosia le Tulafono ia amatamea leoleo ma e uma o auauna ma galulue ai i le taofia ma le tafiesea o fualaau faasaina. O maliega ua maea sainia e le Palemia o Niu Sila ma Samoa lea e autu i le fesoasoani i leoleo ma le Ofisa o le Tiute i le leoina o tuaoi o le tatou atunuu mai le feaveaiina o fualaau faasaina ma isi faiga solitulafono. O le a aumai ai ni taifau sosogi ma ni masini faata e le Malo o Niu Sila e lagolago malosi ai lea galuega o lo o faia e leoleo ma le Ofisa o le Tiute. Ua faailoa e le Taitai o le tatou Malo ia vaega ua faamautu i le maliega ua sainia ma faailoa ai foi e le i maea le masina lenei o Mati, ua malaga mai ni leoleo se toalima pe toaono mai lea atunuu e fesoasoani i le galuega a leoleo i Samoa, faasino lea i le sueina ma le sailia o faiga solitulafono e aafia ai nakoti po o fualaau faasaina. Ua tatala le maketi fou i Savalalo ma ua i ai ma suiga o le a faatino, e pei o le lē toe faaaogaina lea o le vaega i tua o lo o avea ma nofoaga mo pasi laupasese e faia ai se flea maketi i le Aso Sa e pei ona sa masani ai. Sa siitia i le maketi i Fugalei le flea maketi ina ua tapena lea nofoaga mo le tatalaina o le maketi fou. Peitai o lea ua faaauau ai pea ona faatino le flea maketi e faatau ai taumafa eseese faapea fua o faatoaga i Fugalei i taeao Aso Sa, ae le toe faia i Savalalo. Ua faailoa lea suiga e le Palemia i le mafuaaga e tausia le tulaga mamā ua i ai nei le maketi fou i Savalalo. O le a tatala lea maketi i le vaveao i le 5, ae faamoemoe e tapunia i le 6 i le afiafi. Ae i ai aso o le vaiaso, lea ua fuafua po o le Aso Tofi ma le Aso Faraile, e tatala ai i le ao ae tapunia i se taimi o le po aua faatauga a le atunuu. Ua faamautu foi i fuafuaga a le Malo mo le fausia o nisi nofoaga e faagaoioi ai pisinisi laiti, le faatauina o nisi o fasi fanua umia saoloto i ni vaega o eleele e tu lalata i le maketi i Fugalei. Ua i ai se manao o le Malo o Saina e faaaoga le auaunaga a nisi o ona falemai e togafiti ai gasegase mai Samoa, e pei ona faailoa e le Palemia i le Fono ma tusitala i lenei vaiaso, ina ua maea le fono a le Kapeneta i le Aso Lulu. O se manao ua faailoa e lea Malo, ina ua faamautu ai le faaopoopo atu o le atunuu o Fiti e ave i ai isi gasegase mai lo tatou atunuu aua togafitiga. E ese mai lea i gasegase o lo o auina atu i Niu Sila ma Initia. O le vaiaso nei e valu gasegase ua faamaonia i le polokalame a le Malo e maua avanoa e fai ai o latou togafitiga i fafo, ua faaopoopo i isi gasegase ua tuua le atunuu mo Initia ma Niu Sila mo sailiga togafiti. O tala ia o lenei aso, feiloai a taeao mo le taualuga, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava, o au o Lapi Mariner, mau pea lau leitio i le Radio Samoa 1593 Amo. Malo se fua faatalofa i avetaavale lenei taimi o le taeao malo le onosai i le pisi o luga o le auala nei vaega o le taeao i le tulaga masani ai o tatou highways e poloka a tatou o lo o malaga mai sisifo la e okay o la e pisi mai le highway 18 la e flow lelei faapena foi le link ma le 16 na pau vaega o lea ou te vaai atu poloka i le city bound highway 16 o le amata mai o i Lincoln Road on ramp faasolo mai Te 2 faasolo mai lava Rosebank, Point Chevalier, Western Springs poloka i lenei vaega o le taeao faasao 16 o le taulaga i Aukilani afe mai le 20 sisifo agai mai Saute nei pasi mai le tano o Point Chevalier la e flow lelei around Mount Roscoe, Dominion Road on ramp agai Hillsborough fai si poloka pasi mai Onehunga flow lelei fai si poloka laitiiti o le malaga i le malae vaalele 20A le afe lena faaauau mai le 20 Massey Road on ramp la e pisi a la e flow lelei mai faatoa poloka lava toe poloka lava southbound State Highway 20 the link agai southbound State Highway 1 luga State Highway 1 tulaga pisi lava lenei taeao East Tamaki Road, on-ramp, city bound, Highbrook, Tip Top Corner, Mount Wellington, poloka lenei vaega o le taeao. Tatou o lo o malaga mai North Shore, pasi mai Rosedale, Wairau Valley, Takapuna, North Coast, poloka city bound, ok i luga le auala laupapa agai i le taulaga i Aukilani, i luga na o le auala nei taimi o le taeao. Ave taavale, faamanatu masani, ave le faaaloalo, ia ave le faamuamua mo nai fanau, taimi e kolosia le auala, ia mautagia le Polyfest a nai fanau lenei aso, aemaise lava auala i Boundaries Road ma Te Irirangi, Redoubt Road, vaega pisi na o lenei taeao, lava le onosai ma faautauta lelei tatou, lipoti lata mai na i luga le auala nei foi taeao fou. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Faafetai le atunuu le talia mai o le tautua i totonu o le Maota, faapena foi i totonu o taavale luga ma totonu o falefaigaluega, luga o le tatou Facebook ma le YouTube o lenei taeao. Malo lava le soifua manuia ma le tatou FM 106.1 i Samoa. Le vaaiga lata mai lenei i le tala o le tau. Ua avatu o le vevela i Samoa le 23 lenei vaega o le taeao ua tea le 8 e tumau iga lagi lelei o le tau le atunuu e tumau foi ona pau timu i nisi o vaega o Samoa i le aso. E mafai ona oo i le 30 agai i le 31 i degree Celsius maualuga le vevela le Samoa lenei aso Tofi 25 i lona maualalo. Toe faatalofa atu ai paga uma lava a le malu o le taeao le gata i Amerika Samoa faapena foi Samoa luga o le Facebook ma le YouTube faapena foi ia le FM 106.1 i Samoa. Malo lava ia le soifua manuia. Tatou vaavaai le tulaga o i le tau i lena itu atu o le vasa Tasimeni i Australia. Malo lava soifua manuia paga uma a le tatou polokalame so o se vaega o Australia o alaala ma papaaao ai. Tatou amata mai le laumua i Canberra. 17 ai le malu o le ea lenei vaega o le taeao vaavaai atu e ona malolosi savili ma timuga i le laumua i Canberra i le aso. 23 maualuga o le vevela faamauina mo Canberra i le aso 15 i lona maualalo. Faatalofa atu i paaga o le tatou polokalame Melpone. Good morning. Malo lava le soifua manuia 18 ai le malu o le ea i lenei vaega o le taeao. Uiga faamauina o le a matele na auao o le tau i Melpone i le aso. 21 maualuga o le mafanafana faamauina mo lenei aso 16 i lona maualalo. Ia, paaga le tatou polokalame i so o se vaega o Sini Australia, malo lava ia le soifua manuia, kau vevela mai ai le taeao. 20 o i ai lenei vaega o le taeao. O le a faasolo ma paau timu i le tele o vaega o Sini Australia lenei aso. Leai ni lapataiga, ia a o le a faasolo ma paau timuga mo outou lenei foi aso Tofi 25. Maluga na e oo i le vevela faamauina ia mo Sini Australia i le aso. Brisbane, malo soifua manuia le taeao, vevela foi le taeao 21 o lo o i ai faasolo na auaoa e pau timu nisi o taimi. 28 maualuga o le vevela faamauina mo Brisbane 21 i lona maualalo. Ia, ma paaga le tatou polokalame i Perth, Australia, kau vevela i le taeao mo outou alii 20 o lo o i ai. I lenei vaega o le taeao, o le a susulu matagofie le la o le matua vevela o le ea mo outou 36 i lona maualuga 23 i lona maualalo. O le tele na vaega o Australia ma le tulaga o i le tau faamauina mo lenei foi vaega o le taeao. Vaaiga lata mai nei i le tala o le tau, nofoaga o faasalaga Radio Samoa, Tamaki Makaurau, Aukilani 14 o i ai le malulu lenei vaega o le taeao vaavaai atu o lea ua susulu matagofie mai le la i lenei taimi o le taeao e tumau uiga lagi lelei o le tau i le aso 26 o le maualuga e oo i le vevela faamauina mo Aukilani i lenei aso 14 i lona maualalo taeao pe aulia o le a faasolo foi na lagi lelei le tau i le tele o vaega o Aukilani 24 le maualuga o le vevela faamauina mo Aukilani taeao le vaega i ona tua atu manaia lagi lelei o le Aso Toonai talafeauga lelei la nei ma taeao ma le Aso Toonai ia mo le faamoemoe nai fanau le Polyfest o lenei foi tausaga. Aso Sa o le a faasolo foi na lagi lelei na vaiaso fou lumanai lagi lelei le Aso Gafua ma le Aso Lua auaoa ia le Aso Lulu. Faamaumauga uma na ua tuuina mai la vaitau lenei taimi o le taeao ma le faamoemoe le atunuu o alaala ma papaaao nisi vaega o le kelope i le talitonuga o lo o manuia mai le tau mo outou i lenei aso fou ua tatou aulia 15 le ua tea nei le itula e 8 ua tatou tala mai Samoa pei ona faafofoga i le atunuu i lenei foi taeao fou e toe faasalalauina pe a tala itula e 12 le aoauli le aso ma le 7 le po a nanei taualuga o tatou tala mai Samoa o le tala valu i le taeao a taeao. So i le lau faalogologo ou te le iloa lau faafofoga e foliga mai o vaega ia o lea o le a tele i ai le fesoasoani Niu Sila aua lava le taumafaiga ia faaitiitia le ofi atu o fualaau faasaina i totonu o Samoa. Ia faapena foi Toga ma le tele o vaega o le Pasefika. Manatua le faigamalaga lea le afioga le Palemia o Niu Sila, a Tui Sinave Maulu Motootua, Christopher Luxon ma le aumalaga lea na toe taliu mai anapo ina ua maea le malaga i Samoa, afea nei i Toga, le toe foi mai anapo. O vaega ia ou te iloa lea o le a matuai galulue faatasi ai Samoa ia ma Niu Sila pei ona faafofoga atu saunoaga foi a le afioga i le Palemia o le tatou Malo. Ia, aemaise lava o vaega nei so o lea e le gata ina fesoasoani la Niu Sila i leoleo, o lea o le a mafai ona galulue faatasi ma leoleo o Samoa. Ia faapena foi la le vaega o taifau, o lea na taua nei i le taeao. Tasi lea vaega na saunoa i ai le Palemia o Niu Sila i le feiloaiga ma le Palemia o Toga i le aso ananafi, e lua colonels ia po o nofoaga faapitoa a faamautu mai ai taifau nei aua le vaaiga o le ofi atu o fualaau faasaina i totonu o Toga. Ou te iloa po o le a se tulaga faapena lea pei ona maua i fuafuaga a Samoa. A tulaga ia o le visa mo le taimi lenei, e le o mautinoa aua leaga o lea e taatia ia Niu Sila ma lana faaiuga e fai, but so far na pau le faamama-avega ia o le faataugofie mai o visa lenei foi vaitaimi pei ona avatu e le tatou polokalame i le amataga o lenei foi vaiaso. So o nai vaega lena i Samoa mo le faafofoga mai o le atunuu lenei foi taeao fou, le tautua mo le Radio Samoa 15 93 Amo ina ua 17 le ua tea nei le itula e 8. Usi mai lau faafofoga o le Fatu-Fiti o lenei vaiaso o tatou mau faa-Samoa. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Fetuutuunai muniao. O le muniao e faapea le tala o le fasilaau e faalava i le upega seulupe ina ia mautinoa o fala pe matala tumau le upega pe a seulupe alii seu. O le fasilaau la lenei e tatau ona mataitu ma ia fetuutuunai ina ia mautinoa e maua ai ni lupe. E faamatala ai le uiga o le olaga e tatau ona soifua ai tagata, ola fuafua ma aga o le tau. E i ai le fautuaga e masani ai le Matagaluega e saunia taui mo faalavelave tupu faafuasei a Niu Sila o le ACC e faapea, I luga o aualatele, ia ave lau taavale fuafua i aga o le tau o lo o alu ai lau taavale. Afai o le auala e 100 kilomita lona saosaoa faatulagaina, afai e timuga ma savili i le auala, aua ne i tuliina i lena 100 kilomita, ae fetuunai e oe na le ave taavale le saosaoa e alu ai i se tulaga saogalemu. Ia faalemu le taavale ina ne i tupu se faalavelave. E i ai foi se tasi o mau i le upu lenei fetuunai muniao, e faapea o le muniao o ka lafa po o autafa o le ao o le tulafale o lo o saofafai i le faatau. E masani le faatau e le faasagasao le o lagaina le faatau i lona faleupolu, ae na ona faatafatafa i le tulafale o lo o talanoa i ai. E talanoa ma fegenoaʻi autafa po o muniao o le faleupolu, o i ina e maua ai le upu lea. Ona faapea lea o le upu a a tasi le faatau, O lea sa fetuunai nei Muniao i le faataupaia ma ua tasi le faafitiga o Aleaga, o a'u o le a molimolia le faafetai aua le aso. Fetuutuunai Muniao. Ia, ia manuia lau faasouga i lenei aso. O le olaga o Samoa E manaia tele lava E mavaevae ona tulaga I le soifua mai o tagata Pagalona manaia Aemaise le mamalu O oe o ia ma a'u E iai loa ona ava ma matau Tautuana ma oe Fautuaga uma ia E moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. O ana fea ea na amata mai ai Ioe ua loa lava tausaga o soifua ai pea Samoa. Pe te alu i Amerika, Sole aua ne i galo. E viia pea oe e tagata i lau aganuu faatausala. Tautuana ma Fautuaga uma ia E moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. Tautuana ma oe Fautuaga uma ia E moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. E moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. 1593 Amo Radio Samoa. Tatou te manana'o uma lava ia sa'o le faiga o oloa toe faaaogā. Ia manatua, toe faaaogā oloa uma tasi, lua ma le lima e puipuia ai le tatou paneta. Faaaogā sa'o oloa toe faaaogā. O lenā ua i ou lima. Saili ane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Turuki or Together Auckland. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga o nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Talofa lava, o nei lenei mai le MSL Training. Afai e te fia aoao i to mai whaikofe, feiloai ma tagata fou, ma fausia lou lototele e amata ai se galuega fou i se fale kofe po o se faleaiga, lesitala nei loa i la matou Food and Beverage Skills Course lea e amata i le masina o Me. E 15 vaiaso le umi, ma afai e te agavaa, e leai se totogi. Matou te mālamalama e faigata le toe foi i aoaoga, a o MSL o se aoga e pei lava o se aiga, ma o lo o i ai faiaoga e lagolagoina oe i taimi uma. Valaau mai nei loa i le 0800 224 438. O lou lumanai e amata i inei. Mmm, manaia seafood boil. Matagofie le kukaina o taumafa mai le sami. Maua maso, ula vai, ula sami, paa ma lona sosi aulelei. Mmm. Lau faleaiga e pulea lava e tagata Samoa talu mai tausaga 2022. Ua tatala nei le lālā faaopoopo i Penrose. Susu mai ma lou aiga i le Manaia Seafood Boil. Telefoni 622 1252, 622 1252. Tuatusi 17 Bother Road, Penrose, po o le 31 Hill Street, Onehunga. Mmm, manaia seafood boil. Hey, hey! Faafofoga Samoa, o au nei o Imoa, o le toa ua leva, e ua oti ai se ma, o si au mea ula, aʻu faamoʻimoʻi, e tofa tuitogi, e ʻole aʻo oti. Oe tofa, oe la ia, o le amavae le taua. Toe liliu lou mafaufau, saili se tasi e tauagafau. A o le a seu lou vaaeaga i le au. E aiga i le tai ma le ulu moega, e maligi loi mata, e tagi o lou agaga i le itumalo. Ave i le palapala, faamagalo ita, o se tagata e leaga. Oe tofa, oe lafutia, o le amavae le taua. Toe liliu lou mafaufau, saili se tasi e tauagafau. A o le a seu o lou vaaeaga i le au. Sa tu'u lou loto lau filifiliga, o le a avea i taua pe o se aiga. A o lenei ua ese sole nai au faiga. Le finagalo o le Atua e le o oe o se tofiga. Se mea lava a faigata o le faiava, e matua laula o le mativa. Ou te manatua i nā aso faatoa nonofo. Na ou alu ai e tausu'e o ni fa'i ma ni popo. E taumafai ai o se suavai. E talo ai o lo'u musu i lou tama puna nei fia ai. Se mea lava a faigata o le faiava. E moe le pologa o le loto ala i le tiga. E oo i le vave a pulou le suavai fai sou faiva ae a leai e ua laula o le mativa. Faafiafiaga mai le RSA le tautua mo le Samoa 1593 a mo o le taimi o le tatou polokalame Tua i le Eleele. Ia, faatalofa le talo polokalame lenei taimi o le taeao, le aufai faatoaga uma lava, o latou e ala usu e totō le fatulaau ma le faamoemoe e fua mai mo a taeao e tua i ai tatou i le taugatā o le soifuaga ua tā atu i nei o le polokalame Tua i le Eleele ma le susuga Tuilaepa Ropena Kovati. Malo sifo manuia Tuilaepa lenei taeao. Malo soifua manuia lau susuga Tavae ma le tatou Ofisa Faasalalau. Faatalofa atu foi i le mamalu o lau faafofoga i lenei taeao i ona tulaga faalupelupeina. Malo le soifua maua ma le lagi e mama ua sulu mai foi le la. Viia le Atua, eseese le alofa o le Alii ia tatou alii a. Ioe, manuia lava. O le faamanatu atu foi ia tatou, manatua a la loa alu faalala mo le 20 minute e maua ai le vitamin D a. O le tulaga muamua lena, matou le vitamin D e feaveai ia solo ia isi minerale ma mea i totonu o lou tino. Ka ma taua auala faigofie lena e maua ai le vitamin D pe a le i lou falaau e maua ai le vitamin D. Oi, so se matua manaia foi le faamanatu i lenei taeao. Ah. Ia, matua inu vai valu ipu vai e inu le aso. Oh, manaia. A lelei o le tā polokalame lenei taeao ou te iloa e toatele lava latou e maua i le mea lenei o le toto maualuga. Ia, ou te iloa, ia, o na e lava foi lou silafia o a ni vaega e mafai ona fesoasoani. Ia, o a foi ni taumafa e mafai ona fesoasoani e tuumaulalo ai lea vaega. Ah. Ia faafetai. E lelei lava le aveane se peni ma se pepa e faamaumau ai i lalo faamatalaga lea o le a avatu leaga e tele le taimi o le tatou polokalame e saili mai ai information e aoga mo tatou lea la avatu ai le fautuaga mo le toto maualuga. A fai mai, e tusa lava pe te pe te soifua maloloina, e te le mafai ona e iloa e maua oe le toto maualuga, vagana ua e alu e vaai le fomai e fai lau siaki, siaki ai lou toto. E faaigoa le mea lea o le toto maualuga, it's a silent killer, a. Fai mai, a faa-Samoa, ia o le fasi o le tagata nūnū e le filemu e te le iloa, te au mo e lo oe, ua, i le, i le, te au maliu fafo se e le iloa. I ta tama lea o toto maualuga, fai mai o le toto maualuga. Mafuaaga lena o le, o le heart attack, ma o le, ma o le stroke, ma aafia ai foi lou fatugao. Ma e ono tauaso ai foi i lau vaai pe a faapea e te maua le toto maualuga. O le tele lava o le mafuaaga o le toto maualuga, o meaai, taumafa, e pei o meaai gaoa, meaai sumalie, meaai oona. O le auala faigofie lava e foia ai le toto maualuga, o le fai o suiga faigofie i lou diet, a, e ala lea i taumafa tele i fruits ma vegetables, ae tuu i lalo le taumafa tele i meaai oona, po o take away food, ma mea o processed food, ma mea o taumafa i meaai lololo tele ai, meaai gaoa, meaai faapena, a. Fai mai, o le tele minerale ia, o le taumafa i meaai ia e tele ai minerale e pei o le calcium, magnesium ma le potassium. O minerale na e tolu e faaitiitia i lalo le toto maualuga. O meaai la nei e tele ai le minerale nei, o le potassium, o faipula, o le pateta, dried fruit, dried fruit e mo mea o prunes, mo mea o sultana, o sultana pea mo mea o grapes o faamamago, ia mo mea o dates, tasi lena vaega e aoga mo le toto maualuga. Fai mai e tusa ma le 4700 milligrams o potassium e tatau ona e maua i le aso e tasi. Tusa la e maua mai lea i taumafa na na faamatala atu nei ma mea o fruits ma vegetables, toaga e ai fruits ma vegetables, ia ae tuutuu i lalo le ia mea lololo. O isi meaai aoga fai mai e tele ai le toto maualuga, o i meaai aoga ma e aoga o le soya food, e i ai le soya milk, tofu, ma mea o nuts, o nuts e i ai walnuts, cashew nuts, macadamia nuts, almond, Brazil nuts, ma mea o fatulao e i ai, ma mea o seeds, o pumpkin seed, ma mea o sunflower seeds, ma mea o linseed, o linseed o fatu o le flax, na ka o le linseed, tasi na mea aoga mo le toto maualuga. Ia o le isi meaai aoga fai mai o low fat milk, mataulia foi e lua koe ngā susu, susu le malosi, lana malosi lona, lona, lona tapuni. Kamalaga fai mai kele le ngao, e ngaoa e taumafa le susu le e lana moana vaivai a light blue top. Kamalaga aoga e mo le toto maualuga. E le gata foi e maua le tuutuu i lalo toto maualuga, ae maua ai foi ia mineral nei e tolu o le calcium, magnesium ma le potassium, e mai aoga foi e faamalosi ai ia uivi. Ma le isi mea e aoga mo mea o i'a lololo a, kama la e i ai le samagi, satini, tuna, elegi, o le tele lava lololo o le i'a o le tele foi na mea aoga mo le toto maualuga, aemaise lava kama o samagi a. O samagi na e maua ai mo mea ulu i'a ia back in day mo ulu i'a mo mea o ivi la e i ai aano. E taugofie loa le aano faalele le le io le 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 aano o le i'a la ua uma ona sali e taugata. A o le ulu i'a na e taugofie mo mea o ivi i'a, na e pia ai ana i aano. Ia meaai la fai mai o meaai faasa, tuutuu i lalo le ai o meaai ona a. Fai mai tusa a tele ai lau masima taumafa i le aso, aua ne i sili atu i le teaspoon. E i foi isi ma, e lua isi ituaiga masima na e tele mineral e maua ai, o le o le Celtic salt, C-E-L-T-I-C, Celtic salt, fai mai e 82 mineral e maua i totonu o le masima lena. A o le isi masima piniki lea o le Himalayan salt, fai mai e 72 mineral na e maua ai. Ia o filifili la i masima na e tolu. A o le na ua faamatala atu. Ia o le isi mea fai mai a faasa, o le mea o le alcohol, a. E tasi le pe lua ipu pia po ipu uaina e aoga mo le tino, ae a ova atu loa, ia ua faaletonu loa ua maua ai loa le toto maualuga ma aafia ai. O le isi foi mea a tumatu foi alcohol e pepe ai musele o le faiai, a. Ia, so o le fautuaga lena mo tatou. Mo le isi mea fai mai tuutuu i lalo ai ni kofe. Fai mai o le too much coffee e ono oso ai le toto maualuga i luga. Malo, malo, manaia. O le fautuaga lena mo toto maualuga i lenei taeao. Ia, lelei tatou uma o lo o mafatia le toto maualuga ua matuai tele lena fesoasoani ia ma faamatalaga ua mafai ona aumai e fai ma fofo lea foi tulaga. Ia, lelei. Ia, aua la ko le toatele foi lele e pei e faamoemoe i le o o le fomai e aumai fualaau. Ia, lea e i ai lava nai vaega ia e fesoasoani. Ioe, o le, o le isi mea, a faalagolago i fualaau, e i ai foi mo side effect o fualaau. Sa maua foi lou toalua i le mea lena e aumai le fualaau ua sese le fualaau ua aumai ua oso ai isi side effect. Ae atoaga e ai mea na e taumafa mea na ua faamatala atu. Ia, aemaise lava fruits and vegetables, toaga i lo ai o meaai lololo. Manaia. Malo, malo faafetai. Lelei, o le tasi vaega taua tele o mo mo o fruits e a foi, e ogatasi ma le season o tatou i ai. Ah, faamolemole. Ioe, o fruits la lea in season kemi o le fijoa, kama o fijoa la ua tele le fijoa. Aga kipi lua, sali sipungi ia ma taumafa. Ia o mo mea o peaches, melengi, ma kaulia la e lelei lava melengi i taimi ke taugofie melengi ae faatau solo i tafatafa o auala. Ia ma blueberry, o blueberry, blueberry is a rich in antioxidants. Yes. Kamaga blueberry mo e tango e laitiiti e taugata, ae tele le aoga mo le tino. Ia mea o saga, ma pea, nasi, kiwi fruits, avoka, i ngā on season a taimi nei, manu whai, make the most of it while it's still in season. O le isi mea lea ua galo na faamatala atu e aoga foi i le toto maualuga, so se ma'i lava, o le saka o le laukuava, laukuava. Tele ma'i, tele ma'i e aoga le, le sua o le laukuava. E ono lava laukuava e saka ia i le 2 lita o le vai, ia inu la ia i le taeao ma le afiafi. Oh, okay. Fai mai e aoga mo le, mo le suka, e aoga i le faalelei atili le tafe o le toto i totonu o le tino, ia ma le toto maualuga, ia ma le kanesa foi. Manaia. Ia, mai la le vaega lea sa mai kuaga inu lau lau kuava lau lau avoka ma lau ma lau sasalapa. Ia nga ma lau olesi foi. Ia, ia, okay, malo, faafetai. Ia, ia, i se isi vaega faauma le ta polokalame lenei taeao. Ia, ma le tulaga lava i le tatou 5 plus a day, a, ia lima pe sili atu foi fruit and vegetables ai le aso e tasi. Ia, tele na lo sa ave lou tino, ia ma se upu faamalosi mo tatou i lenei taeao. La e maua mo le faataoto 14 fuaiupu 21. E faamanatu mai aua te taotooto fai mai, o le galue malosi e maua ai mea mamā. A o le na o le tele o le tala ae leai se gaoioi, e mativa le mea e maua. Manino le afioga a le Atua. Manino la. A le sa lulu le aso selesele. Ia. Faafetai mo le ta polokalame lenei taeao lau Susuga Tuilaepa, manuia lenei aso. Ia faafetai e manuia fuafuaga ma laasaga nei vaiaso faasoifua ia. Ma tatou numera o le 021 253 6695 pe a fia manaomia fesoasoani. Lelei faafetai mo lenei taeao le Susuga Tuilaepa Rupena Kovati ma le tatou polokalame Tua i le Eleele. Ina ua toe 19 minute o lo o toa le tala o le itula e 9. Polokalame malo le taeao Radio Samoa 15 tolu a mona i matua moli tamaiti latou Polyfest ma le aoga lenei taeao pese le mo oe. Fa'asolo o mafaufauna i aso a Talaiti. Taule manino i la'u va'ai i lotu mai. Lou sipu fofogalu o lo'o. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Malo le onosai avetaavale lenei taimi o le taeao, a laitiiti ana i vaega o luga o tatou highways o lo o tumau ona poloka aemaise tatou o lo o malaga mai sisifo, a lau manaia le flow mai o le link ma 18 agai 16 Sevagana around Point Chevalier and Western Springs o lo o tumau ona poloka lenei vaega o le taeao. Highway 20 southbound around Mount Roskill pasi mai le tunnel o lo o tumau ona poloka pasi mai loa ia Hillsborough agai Onehunga Oka flow lelei ia tatou o le vaega around Rainbow's End southbound o le 20 le mumu mai otherwise lau magaia le flow lenei vaega o le taeao o lo o tumau ona poloka East Tamaki Road on ramp around Highbrook Tip Top Corner Mount Wellington mo tatou malaga le taulaga i Aukilani City bound Highway 1 ia pau nā vaega o lo o tumau ona poloka lenei vaega o le taeao. Tatou o lo o agai i le vaega o Sports Bowl vaavaai atu ia ua amata ona pisi aemaise lava Boundaries Road, Boundary Road faapena foi ia Redoubt Road ia mo nei matua agai mo le tamaiti le aoga lenei foi taeao ia ma le Polyfest nai whanau ia pei ona feagai ai. O le tulaga na o lo o i luga o le auala nei vaega o le taeao malo le silasila malo le onosai toe 14 minute o lo o toa talo le itula e 9. Nuu e Samoa e ua e lalelei le vasa Lalelei oe inu o le vasa. Tausaga talavou i nei aso Ka se mana'u fa'alia le malu ai o tia le fa'asamoa ua na o le nanu Fa'amolemole se o tei fifi lau malu O le tofia le teine Samoa ia malamalama le taina o le sua Le paluava ma le sulatoga ia manatua A o tupulaga talavou i nei aso Ka se mana'u fa'alia le malu ai o tia le fa'asamoa ua na o le nanu Fa'amolemole se o tei fifi lau malu Naunau ia e maua le poto sili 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 Aua nei aoao na o lou ulua ia sili sili lou loto. Bueno, ma faafiafiaga o le taeao ina ua toe 9 minuta loa tore talo o le itula e 9 o lo e faafofoga le polokalame malo le taeao le Radio Samoa 15 Amoa ma le manatu o lo manuia mai o le taeao. Faamalo faafetai nai matua le onosa'i tapenaina nai fanau le aoga lenei taeao ma le tapenaina nai fanau ma le latou Polyfest. Muamua lenei taeao, Massey High School, Stage of Samoa. Se i tau mai a o lou igoa E te talia e au Pe afai e uma mana mea Te te loa teine moni lo'u alofa Pe te talitonu nai o manaona E lei ma se isi e faaluaina oe E tasi ae lasi oe lo'u faamoemoe E te manatua lau upu Ae te lei malana tusi o tatanu'u E te alu ai toe sau Nai o manaona e le toe lau E te loa teine moni lo'u alofa E te talitonu nai o manaona. Radio Samoa 15 tolu mo ma le tautua lenei taeao fou, tatou tala fou, i le gagana Samoa tapena mai le susuga Seiuli Malau. Pe a maea faafiaga Dylan Lagi, o te masalo ua e musu. Faamalo faafetai le atunuu. Faatasi mai le polokalame lenei taeao. Good morning. Ua taunuu Sa ou nofo faatali ma le onosai O mao e le uma lou fealuai I lou fia faalogo i sau upu mai ia oe hani Maimau mafutaga mafana Pe ana leai le fili o lenei olaga O ou lagona ua maualuga ia oe suga Lou faualuga o oe ma au i aso uma Lou fatu ua tae ua vaivai Le fia vaai le fia pai atu ia oe hani Se upu malu he fai lea ma ou sulu Nei moa moa lulu liuliu pulu weta musu Se masalo ua e musu ia taita Ua taunuu o upu faapesite Niu Sila Taulemu lou fatu ia ufaiga Toe foi au e malolo i lou aiga. Ou te fia fai atu masogi i ou fofoga Tiga ona le tau ae tumau pea le alofa A o oe ua sui i lau vaai Sina upu se tasi ou te fiafia ai Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. O ia oe ua liua nei le vai o sina Pele e a pule oe i lau filifiliga Ae tau ia ina ia manuia lau taumafaiga Ae le mafai na galo atu nei ou foliga Te masalo ua e musu ia taita Ua taunuu o upu faapesite Niu Sila Taulemu lou fatu ia ufaiga Toe foi au e malolo i lou aiga Toe foi au e malolo i lou aiga. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Aotearoa Niu Sila i lenei foi aso tala mo lau nofo tapuai mai taeao manuia. E le o tosina le teiula o le patia le New Zealand First Vavasa Manaia Winston Peters i sona finagalo faaali i vevesi o alili mai i le mafutaga faaleaiga a le taiula o le patia le Labour Chris Hipkins. Ae sa ia faamatuuina se faamatalaga tusisia e faamanino ai faapea, o le faletua tolu ai nei o Hipkins, Jade Paul, e le faigaluega mo lona pati ae pe o i ai foi sona sootaga ae po o sana matafaioi e i ai. Tusia e Peters, E le o taatia, e le o taaina i le mataupu faaletagata lava ia o Aliilimai i le taimi nei, i lea sui faapolokiki, ma e le faaalia i ai se manatu, ae e ese mai ai i le mea moni, o lo o i ai ni pepelo ua faasalalauina e faapea, e aofia ai ma le tagata o lo o aafia e faigaluega mo le New Zealand First, se mea e le sao. E i ai le malamaaga o Paul sa faigaluega o se faufautua faa-Minisita mo le Tamaitai Minisita o le Kapeneta Casey Costello. Costello o le faipule o le pati o le New Zealand First. Ae o le taimi nei o fevesiaiga o tulai mai le va o Chris Hipkins ma lona faletua talu ai nei, Jade Paul, sa tilotilo ai i lona lumanai i faiga faapolitiki. Ae ua atoatoa nei ona tāmamau lona faaiuga e faaauau ai pea. Sa talanoa Hipkins i le polokalame o le Morning Report a le Leitio Niu Sila, lea sa ia matuai teena ai nei tuuaiga a lona faletua muamua, sa ia faasalalauina i luga o lana itulau o le Facebook i le po o le Aso Sa talu ai lea taimi ua toe aveesea tuuaiga. O le tuuaiga e leai ni sootaga ma ni faiga faasolitulafono, ae e i ai sootaga ma le leai se lagolago mo lona faletua i le taimi a o nonofo ma le taimi ua maea ai ona tetea. O le tausaga e 2020 sa faaipoipo ai Hipkins ma Paul, ae tetea i le 2022, toalua le la fanau. Sa faailoa e Hipkins i le polokalame, sa mafaufau e sitepu ese ma faiga faapolokiki ona o aafiaga i lona aiga. Peitai, sa tilotilo o tagata taitasi uma e i ai lava ni taimi o latou olaga e fetaiai ai ma le loulouā o faafitauli, ae e ao lava ona e oso ese ma lou moega i taeao taitasi. O le alii sa ia faamatauina ia ave taavale e toafa i se sapelu i Ausetalia i si a i ni ana taumafaiga e ulufale faamalosi i ni taavale. O le a koe kiekie mai nei le Tipoti i Niu Sila. O John Suafai Semau sa ia alokaina le ulu o se tama matua e 64 tausaga, a o taumafai e sola ese ma se vevesi sa lili mai Kuiniselani i le 2022, ma gaoia lana taavale ma ia soaina ai le isi taavale sa polokaina le auala. O se ave loli sa ia umia se suō sa ia taofia ia Semau ma le gaoia o se isi taavale, a o ia i totonu se alii ma lona tinā ma lana taifau. O lana taumafaiga mulimuli, e ulufale faamalosi ai se taavale se tamaitai a o tuuina lana faatau totonu, ina ua oo atu i ai Semau ma le sapelu. O Semau e toavalu le fanau sa faasala i le falepuipui mo le fa tausaga i le gaoi a o faaaupegaina ulufale faasolitulafono i totonu o taavale ma faaolima i leoleo ma le sapalaia o fualaau faasaina. Sa faalogo le faamasinoga o nei solitulafono sa matuai mafatia ai tagata lautele sa tilotilo i ai, a o ia faalālā le sapelu ma sogi i luga o le faitotoa o le taavale a le tama matua lea e 64 tausaga. Faaalia Semau le faamasinoga, sa safa mai se faalavelave sa tupu i le fale faigaluega i le 2018, sa mafai ona le toe talia o le galuega ma tausaga mulimuli ane, fano le ola o lona atalii pepe a faatoa lima vaiaso. Ma ia taua foi, sa aafia lona loto ma ia fai ai ni faaiuga leaga e aofia ai ma le tagofia o fualaau faasaina o le methamphetamine. Peitai, o Semau e le o se sitiseni i Ausetalia sa ia solia tulafono ogaoga, ua tatau ai ona faoeseina mea lelei sa ia maua i le nofo ai i Ausetalia e pei ona faaalia ai e le Faamasinoga. Ua tuuaia leoleo o se kulupu e faamaopoopoina faiga faasolitulafono e i ai sootaga ma le tagata valeina o se tama toga Niu Sila. Sa latou faatogafaleaina ia leoleo o le falepuipui ma sui ofisa e gafa ma le tatala i tua o pagota po o bail officials. O lea tama matua sa tagata valeina o se ave taavale kiliva meli mafifi Tui Pulotu V o Aukilani Saute e i ai le malamaaga sa le i auai i ni fefaatauaiga faasolitulafono o ni fualaau faasaina. Sa muamua atu faailoa le Leitio Niu Sila o Taginoa Tagi, o le isi o le toatolu sa molia le tagata valeina o V ia Aokuso 2024. Sa toe taliu i Amerika, lea sa molia ai i ni moliaga o le taumafai e faaoo foi le maliu i se isi tagata. Afai e faamaonia moliaga e oo atu lava i le olaga atoa e nofo sala ai le falepuipui. O le suesuega fai faasoa tagata sa faaigoaina ai o le Operation Block, e i ai sootaga ma le suesuega ua iloa ai o le Operation Mixed, se suesuega fai faatasi e le kulupu o faamaopoopoga o solitulafono aoao po o le National Organised Crime Group, NOCG, ma le Ofisa o le Tiute, lea e taulaia ai le nofoaga e faamaopoopo ai soligatulafono faava-o-Malo. Tuuaia ai e leoleo o lea kulupu o lo o aofia ai tagata sitiseni o Niu Sila ma Amerika, o lo o gafa ma le faaulufaleina mai o le pauta faasaina o le methamphetamine ma le felauaia faasolitulafono o fana. Ua tuuaia ai e leoleo o nei faiga faasolitulafono o lo o aofia ai ma leoleo falepuipui, faimea piʻopiʻo faapea ma pule faia faaiuga i tuatusi e tatala i ai pagota i lalo o ni tuutuuga ina ia mafai ona faatino ai le feaveaia o nei fualaau faasaina. Ua faaalia e le Palemia o Niu Sila Tui Sinavemaulu ma Toatua Christopher Luxon ia po o Chief Tui e pei ona ua iloa ai nei, ua ia tuua taua, ua ia tuua nei le Pasefika ma le tulaga malosi o le galulue faatasi ma Samoa ma Toga i maliega sa sainia i vaega o soligatulafono ma aoaoga ae le o vaega tau femalagaaiga. O Luxon sa toe taliu mai i Niu Sila nei i le po anapo i le maea ai o aso e tolu o lana asiasiga ma lana aumalaga, lea sa ia folafola ai ni folasaga mo le faamalosia atili o le galulue faatasi i solitulafono faava-o-Malo ma felauaiga o fualaau faasaina. Sa ia taua ai ua tuua Samoa ma Toga ma se tulaga malosi tele o le galulue faatasi i le va o nei motu ma Niu Sila ma se vaega taua tele lea i lana galuega. Faaalia Luxon, o le lalolagi ua faaseese mai i faiga paaga ma le galulue faatasi. O le mea lea, sa manao ai Niu Sila e faauo ma paaga e tutusa manatu ma mafaufau. E ui lava ina te le o faamaoniaina pe auai atu le fonotaga a le Fono Taitai o le Pasefika, le Pacific Islands Forum, i Palau i le tausaga nei, ae ua ia faaalia o Niu Sila ua faia ma le iloa le siitia o le auai atu i le Pasefika, ma ia faalototeleina ai se atunuu malolosi e mananao e auai ina ia faaaloalogia le Fono a Taitai o le Pasefika. Taua foi o le Pasefika e foia lava e latou luitau patino i fofo lava a le Pasefika. Faaalia foi le fiafia o le Alii Palemia i le gasologa lelei ua faia e atunuu o le Pasefika i fualaau faasaina, ma ia faailoa ai lona lagolagoina o le polokalame o leoleoga i le Pasefika po o le Pacific Policing Initiative. Taaloga. Ua faatoaina ai le tauofoga a Argentina i le talimalo ai o Amerika i Saute i le taamilosaga o le Ipu Lalolagi o le 2035. I se vaaiga e mafai ona aofia ai atunuu tuaoi i lea taamilosaga, faaalia e le Ofisa Sili o le Lakapi a le Lalolagi, Alan Gilbin, o lo o i ai Argentina i le taimi nei, o le a faia talanoaga ma le Peresetene o le Iuni Lakapi a Argentina, Gabriel Travaglini, e tusa ai ma se tulaga o lana tauofoga. O le isi taamilosaga o le Ipu o le Lalolagi lea e talimalo ai Ausetalia i le tausaga fou sosoo atu ai ma Amerika i le taamilosaga o le 2031. O ia Sepania, Iapani, Italia ma se tulaga e auai atunuu Alapi, Saudi Arabia, le United Arab Emirates ma Qatar, o isi atunuu e tauofo e talimalo i le taamilosaga o le 2035. O le afa lau lakapia le Moana Pasefika Augustine Pulu ua faasalaina e le taalo mo le tolu vaiaso ona o sana pue matautia i le taimi o le taaloga sa faiaina ai lana au 43 i le Blues i le Aso Sa. O le tā tele lea i le Moana Pasefika, a o sauni atu mo taaloga faigata e tolu lea o le a talimalo ai le Crusaders i le Aso Toonai, sosoo atu ai ma taaloga ma le Highlanders ma le Chiefs. O Pulu, sui muamua o le All Blacks, sa faasala i tua i le pepa sa masama ina ua lavea ai le afa a le Blues Sam Nock i lana pue faasolitulafono, ae sa mulimuli ane sii i luga le faasalaga i le pepa lanu mumu. O se faasalaga sa faailoa ai e le faiaoga a le Moana Pasefika, Faalogo Tanaumaga, sa aafia ai le taaalo lana au i le taaalo e 14 mo le afa itula. Ae o lea faasalaga o Pulu o le a tolopu i lalo i le lua vaiaso pe afai ae auai atu i le polokalame faauilavea faia faafaiaoga a le lakapi a le lalolagi. O kalapu lakapi i le atunuu ua soloia ia tupe totogi o le lesitala mo tupulaga talavou e auai kalapu i se taumafaiga e tau tuumāmā mai ai le mamafa o itu tau tupe i aiga ma ia toe faaolaola ai le auai o tupulaga laiti i le taaloga. Sa amataina e na o sina taumafaiga laitiiti i le 2024, ae ua faasaosaoa nei lona manaomia e pei ona faia ai faaiuga a kalapu lakapi e soloia tupe lesitala i le 2026. Kalapu a le Counties Manukau ua taulamua i luma i le tolu o tausaga o auai tupulaga i kalapu e aunoa ma tupe lesitala. Taiulu o le lakapi a tagata lautele Matt Mekoa ua ia faaalia, o le iuga o le faatinoga ua iloa ai ia le 5% ua siitia ai le numera o tagata taaalo e auai ma le tele atu o au lakapi ua faavaeina. O le alo o Samoa Kiwi Lauloi Aelani Bandiaki e toafa i ai tama ua toe faaopoopo a latou feagaiga ma le iuni lakapi a Aelani i le maea ai o le faatolu o le manumalo i le palelii o le taamilosaga atunuu e ono o le Six Nations i Europa. O le isi o lea toafa o le tama Niu Sila Jamison Gibson Park. O Aki e taalo i le kalapu o le Connacht, sa misia le tele o taaloga a Aelani ona o lona faasalaga e faamalolo. Ua ia sainia le toe faaopoopoga o lana feagaiga mo le isi tausaga e tasi seia aulia le 2027. O Aki, o lo o avea ma se tama e tosina tele i ai tagata Aealani ma tama taaalo i le au faava-o-Malo lea a Aealani talu mai lona uluai filifilia i ai i le 2017, ina ua koalifai e tauala atu i le Tulafono o le nofo mau ai a o taaalo kalapu ai. E 69 taaloga faitaulia ua taalo ai mo Aealani, tolu siampini o le taamilosaga atunuu e ono ua manumalo ia Aealani, ma le 2023 sa filifilia ai le taui o le tama taalo o le tausaga le lakapi a le lalolagi. O le taulele e 35 tausaga, sa misia taaloga e tolu mo le taamilosaga atunuu e ono, ina ua faasala e le taalo i taaloga e fa ona o lona upuleagaina ma le lē faaaloalo i laufali sa faatautaia le taaloga. I le taaloga sa fai i Nailan Kalapo le Connacht i le Leinster i le amataga o le tausaga nei. Tala na o lenei aso, maua oe le loto faamagalo ma ia fiafia lou aso. Radio Samoa. Le Aro Memorials le auaunaga ua ova atu ma le 30 tausaga o tautua mo oe ma lou aiga. O maa faamanatu e gaosia i le maa mora e pito sili ona lelei. E mafai ona lafo le maa faamanatu i Samoa. E tolu lala e mafai ona e asiasi ai e fai ai lau filifiliga, Magele, Manukau ma New Lynn. Pe e te tagai ane i le aromemorials.co.nz. Mo nisi faamatalaga valaau le 276 7877, 276 7877. Le Aro Memorials, maa faamanatu i se tautaugofie e gaosi ma le faamaoni mo e pele ia te oe. Le Shine Dental, lau fale faainifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga o nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Faitauina le upu o le poto ona o le tautua matavela ligaliga Fusi and Sons Funeral Services i Magele ma Samoa i taimi o mafatiaga ma faanoanoaga ona o le maliu. Manatua Ligaliga Fusi and Sons ma lana auaunaga o le a faamama avega atu mo oe ma le aiga. Valaau i le telefoni 275 3307. Faataoto lona mataupu e 19 e faitauina ai le upu o le poto o lenei foi taeao. E sili ona lelei o le tagata mativa ua savali i lana amiotonu, i le ua laugutu faapiopio o ia foi o le vale. E le se mea lelei foi ina ia aunoa le tagata ma le poto. O lea ua faatalise foi ona vae sese o ia. O le valea o le tagata faapiopio ai lona ala, ua ita foi lona loto i le Alii. O le oloa e faaopoopo mai ai uo e toatele, a o le ua mativa, e tea ese o ia ma lana uo. E le faasaoina le molimau pepelo ma le ua tala pepelo, e le sao lava ia. E toatele latou te ole atu i luma o le alii, e uo tagata uma lava ma le tagata fuaimea. O uso uma o le tagata mativa latou te inoino ia te ia, a o ana uo, latou te faamamao ma ia. Na te tuliloa ia te i latou i upu, ae le maua i latou. O lea ua maua le poto, ua alofa o ia ia te ia lava. O lea ua tausi le faautauta, e maua ia le mea lelei. E le faasaoina le molimau pepelo, ma le ua tala pepelo e fano lava o ia. O mea faafiafia e le ono ia i le vale, e matuā le ono foi i le auauna ona pule i alii. O le mafaufau o le tagata e faagesegese ai lona ita. O lona viiga foi lea, ina ua le manatua lona aga leagaina. O le toasa o le tupu e tusa lea ma le tagi o le leona taanoa, a o lona alofa e tusa lea ma le sau i le mutia. O le atalii valea, o le malaia lea o lona tama. O faamisa foi o le avā o le tutulu soo lea. O le fale maoloa o le tofiga lea a matua, a o le avā mafaufau mai le alii lava ia. O le paie e tupu ai le moegase, ma le tagata faavaivai e fia ai lava ia. O le ua tausia le poloaiga, ua tausia e ia lona lava ola. A o le ua faatalale i ona ala, e oti lava ia. O le ua alofa le tagata mativa, na te avatua ana mea i le Alii. E tauia mai foi e ia ana mea na avatu ia te ia. A o ai atu i lou atalii manu o fai sou faamoemoe, ae aua le naunau lou loto ia oti ai o ia. O le tagata ita tele, e faasalaina o ia, auā afai e te laveai ia te ia, e te toe faapea foi. Ia e faalogo i le faatonu mai, ma e talia le aoao atu, ina ia e poto ai pe a oo i ou tausaga amuli. E tele mafaufau o lo o i le loto o le tagata, a o le pule a le Alii e tumau lava lea. O le mea e manaomia e le tagata o lona alofa lea, e sili ona lelei o le tagata mativa i le tagata pepelo. O le mata'u i le Alii e iu lea i le ola. O le ua i ai, e maona pea o ia, e le aafia o ia e le mala. Ua faalilo le paie lona lima i le tanoa, ae le faafoi mai ai lava i lona gutu. Ia e sasa i le ua tauemu, ona tupu ai lea o le faautauta o le ua faigofie. Ma ia e aoai atu i le ua mafaufau, ona iloa ai lea e ia o le poto. O le ua faamaumau mea a lona tamā, ma tuli ese lona tinā, o le atalii lea e tupu ai le mā ma le maasiasi. Lou atalii e, soia e te faalogo i le aoao atu e faasese ai upu e poto ai. O le molimau lavale, e tauemu o ia i le faamasinoga. O gutu foi o e amioleaga e fologia ai le agasala. Ua saunia faamasinoga mo e tauemu, o tā foi mo tua o e valelea. Ua auina atu le upu a le poto i lenei aso ona o le lagolago mai a Ligaliga Fusi and Sons Funeral Services, ua mafai ona tuufaatasia auaunaga talafeagai i ni tau taugofie tele e fesoasoani atu ai a o feagai oe ma le popole ma le fememeai. E momoli faatasi atu ai ma faamaisega ma faamafanafanaga mai ia Ligaliga Fusi and Sons mo aiga uma o Samoa ua afea le maliu ma le oti. Valaau mai loa ia Ligaliga Philip Fusi Ligaliga, Toia Faapo Ligaliga, Togia Siulavea pe susu mai i le 28 Canning Crescent i Māngere. E sili lou matai Pese mai Matagofie oe le alii Laei oe i le mamalu Viia oe le tupu Viia oe le tupu Fusia i le malamalama Le pogisa ua sola Gatete i le siufofoga Gatete i le siufofoga E ofo, ofongia oe Pese mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo Ofongia oe Lo'u matai E le mavae o ia E tumau fa'avavā Mai le amataga E oo i le gata'aga Le Atua tolu tasi paia Tama le Alo le Agaga Le ona mata'utia Le mamoe na fasia E ofo, ofongia oe E lou alii Ese mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lo'u matai E silisili lou suafa Tatau ai viiga O se viviia e nei E sili oe E silisili lou suafa Tatau ai viiga O se viviia e nei E sili oe E ofo, ofongia oe Ese mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lou matai E ofo, ofongia oe Ese mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lou matai E ofo, ofongia oe Ese mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lou matai Silisili le alii Lou matai E lelei oe le alii Lou matai E matautia lava oe Lou matai E ofoofongia oe le alii Lou matai Puni a lava e ofoofongia oe o le pese ua faamaea ai le faitauina o le potopoto o lenei foi taeao. Malo faafetai le atunuu i lau maimoa ma lau faafofoga lenei foi taimi o le taeao ma le talitonuga o lo o manuia oe i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai i le lagi. O lea ua toeitiiti amata ia le aoga muamua e tatalaina faafiafiaga a le fanau, le Polyfest o lenei foi tausaga i le stage o Samoa. Ia, mo tatou o lo o agai agai o i le Manukau Sports Bowl, o i ina le nofoaga o lo o faataunuu ai ia le Polyfest a nei fanau. So o le afa o le 9 nei le taeao, tatala i le aoga a le Massey High School ia faafiafiaga le stage o Samoa. O le 10 o lo o te vaavaai atu e perform ai Wesley College, faasolo atu ai lea i le afa o le 10. O i nā taimi na e perform ai le Alfriston, Alfredston College. Ia ma le 11 o le a toe perform ai le isi matou aoga lea mai Sisifo le Kolisi o Avondale. Ia ona fai lea o le malologa e 42 ona toe amata foi lea o faafiafiaga aoga, Kolisi o Waitakere, faasolo mai le o Tāhuhu, Kolisi o Tāhuhu, ia po o le tasi le aoauli ua perform ia le aoga Ormiston Senior College, ia po o le afa o le tasi ua amata faafiafiaga a le Papatoetoe High School, ia ma le aoga o le a taualugaina faafiafiaga o le aso nei o performances a nai fanau, o le ta o le lua Tamaki College, ia ona maea ai foi lea o le aso muamua. Ia, o taeao pe aulia le aso Faraile, ia, e amata lava foi pe ona masani ai o sauniga lotu le 9 le taeao. Ia, ona amata loa foi lea o faafiafiaga a le fanau o le aoga muamua i le 10, I mean, afa le 9 taeao. O lea foi o lea ou te vaavaai atu faakalila, ia, o le taimi lena o lea e amata ai le aoga muamua o le aoga Rutherford College taeao, so ai ma le Henderson High School i le 10 le taeao, faasolosolo mai Te Haikura a Kiwa, faasolo mai le One Tree Hill Marcelin College i le afa 11. Ona fai foi lea o le malologa, ia, ta 12 toe amata foi le stage o Samoa, ia, po o le, ia, is it 12:50? Okay, o le taimi lena toe amata ai pe a maea le malologa, Manurewa High School, Kolisi a Magele, faapena foi Kolisi a Aorere, ia, ma Papakura High School mo le aso lena, ia, ona maea foi lea o le aso a taeao. Aso mulimuli o le Polyfest nai fanau o le aso Toonai. Maea foi le lotu i le 9 le taeao, amata le 9 le taeao. Ia ona faagasolo loa foi lea o aoga e tatala i le afa o le 8 le Auckland Girls Grammar, aua ka fefe faiga keiga o le kalama le tatalaina le aso Toonai, faasolo mai Epsom Girls Grammar, St Gilbert's College, Baradene College, McCoulston Girls College. Ia ona fai foi lea o le malologa, ia sauni mai lea o Sacred Heart College, Dilworth College, Liston College, Auckland Grammar School, ia e taualuga St Peter's College ia le aso Toonai. Ia gasoo lea ma le laugatogi, o le ata atoa lena o le tulaga i le Polyfest nai fanau o lenei foi tausaga. Ia ma le faamalo i nai fanau, malo le onosai, ia faamalo foi i nai matua, e pisiaga i matua le momoli o nai fanau le gata ua latou practice sa faafeagai ai. Fiafia nai foi sa faagasolo aoga. Ia o lea la ua oo mai le taimi o le a perform ai loa. Ia all the best mo aoga uma o tausinio. O. Ia ma nai matua, malo a o pesepesega ia ngai au o ia o Penani ma Saia ma Melenau. Le Oats Band, ia mo matua uma lava sa tapenaina nai whanau. Ia mo latou Polyfest o lenei tausaga. A, ia mawhai se ki maangai o lenei kaeao, aua lea ua kia foi le pisi le kaeao lakou a. Ua. Tofiga le tautala ma ese lou fiafia faalogo i le breakfast le Radio Samoa ou te maona ai. O le alofa lava i le manu e falele, falele, falele. Ai uluuluga tasi e o le futia ma le umele tale tagitau ma le famalele ae o folau pea i le vaatele ia soo Samoa ma ni atu ma ni atunu ese velo mai o loli mae malifa ma avele tofaina lau pele o le ata faamavae ne i galo le igoa ou te manatua pea ua sisi faavae loto lau fua e tofaina soifua Au e tafefe le afila ua mumu mai le laetu tamata ue le tuatane fai mai ua liupupu faipule o Salafai soia le fafifi le mu ae fai ni talosaga i le malaua tupu ae aua aua lava le fatala tu naona o fanoa i le malauai Samoa le afi e pogai mai lolo Savai'i o le ato o mea faatofotofo o ua lataona Salamo Samoa loto malo. Fafati mai o galu fao aliao anga o lou mafigota o le aau faatali timu le nuu sa vavau ia magalo mai le salatigilau lau afioga e le Kaisai ia ola tamana fafolau ia la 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 ia la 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 Oi le feleni e sau ia tao se i tau tua i le malo ia la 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 ia la la ia la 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 ia la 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 Oi le feleni e sau ia tao se i tau tua i le malo O le fana taavili ua ote ote mai Tula'i siali ma ua fai mai ma ua fai mai Ia filemu ia to'a le tai tali i lagi sotai Faitalia Peretania O ele kovana O ele kovana Ua e faafiti Ua e faafiti E te le iloaina E te le iloaina O se fana taavili O se fana taavili Ae moli mauta mai ti male a fafine o Kilisi O oe lava na e faapa o le fana taavili O lena lava, o lena lava ua tofa I le malae mulinuu i Tiafau o le malae o Malo Ina ia tu o le mata e Samoa e soia le tafa Soia la ia, soia le fetua e lao A o nai ona fua A o nai ona fua. Afioga ma le Golden Aliis o lenei foi taeao le tautua mo Radio Samoa 15 93 amo. Ina ua toe 15 minute o lo o toa le tā lea o le itula. E 10 toe pau nā minute o lo o toe o le talo polokalame o lenei foi taeao fou ala a talo asiasi le tautua le taeao World Note Limited lenei taeao ae afea le latou auaunaga o lo o i ai alo Samoa e fesoasoani ia te au le susuga ia Victor ma le tatou lipoti o lenei taeao. Victor, malo le galulue. Good morning uso. Ia, taeao manuia lau susuga Tavai i lenei taeao fou, malo lava le sa'i, malo faiva o le nuu. Ia faatalofa foi Samoa, nei tatou tama, tina ma matua, faafogafoga mai maota ma laoa nei itula o le taeao. Ia malo lava fai faiva ia te outou. Laga e sulu la nei taeao a e lo o malulu tele foi, ia le tau a mo e malulu se nei sau sai. E lo o a e malulu o le ave mafiafi a e mangini mai tama. Malo. Ia, mai le lipoti, Victor faamolemole. Ok, Tavai, faafetai lava mo le matou avanoa. Amata atu i le matou faapenasini, e 10 sene, 10 sene te sea o le tatou 91 lea ua i ai, $2.95, $2.95, tatou tiso $2.59. A faaaogaina lau Apple Car Tax, ia po o lau tapuaga lea o le Apple e maota i uta lau taavale ia matou. Gata foi lea, fagakesi a LPG, $29 i le sene fai te refuel ai, a faapea ua faaletonu lau fagakesi, ia faiga swap aku i sau fagakesi fou lava uma na refill mai ia matou. Aua ne i galo, tatou sei, pe a pe utu lau sa ia matou, ia tagavaa i matou sei, ia o le lau suafa mai tanu mea tonga foi kusa o mansaunia. Ia o le matou a falepau, ia su mai le matou tuatusi, o le 170 a petrol o tara, pau fou, pau tuai, ka seki mea kia mo se taavale lava, sai 15 ngai lunga e 22, mo te pau ma tae sa tau tasi ngai lunga 35, 37, so se brand aua mo e matou taimi nei, a faapea e tau suiga o pau e alu i Samoa, sai te tunai sai tau tama tau masani a mo le pau o le Maxus, Achilles, o le Nito, a o le o le o le Kurai, a le si foi brand i lunga, ia i kamati kiloga i ai, ia a pea ngai tau suiga o pau i Samoa, o ke pole mo se suagi mo oe. A faapea sui ko falu ta falu, wili lea ue nai ia matou a i lava le matou falepaa gata ko le matou falesinia. A faapea ngai tau suiga au a se kivin, a faapea ngai au ring tuai ke mai tui i ton talifa katoa falepaa tui i no max tuai, faapea au se kivin fo me a matou $20 i le vaiaso luga matou finance. So ma foi matou taavale whātau, e whai ro fifiliga taavale fou, taavale tuai, taavale tuai amata mai le 5,000 tānā i luga, taavale fou, o tatou small car, tatou van, tatou fole, tatou pick up, Hilux, Nissan, o matou inta, o matou ina ia matou le sene te pore tau whātau atu ro o mana lisi, o ma fai whāpipu ka ma tinoko tatou taavale whātau. A whāpea ki tūranga ina te ere i lunga, i lunga matou taavale whātau, e sene te pore tau matou tanu mo ina tūranga, e te vin, ko te pūpā, ia ko te tinoko po e koe, koe, koe nunga, e te sene te pore tau matou tanu mo oe. Ia, o taavale nei le aso le Suzuki Swift, neno le totoa, 39 tālā i le aso, o taavale nā mo nei le aso, su mai ma maleu le temi, tolu masinga lau pensone, apalai tau taavale i matou fai taavale ka koe fia koe e te agai solo, e sue sau taavale i tonu lava o Niu Sila, ia, a faapea nei, lo mo sau taavale taugofie, ia, se atu na matou fai taavale, ia, pe te vili mai foi i le 09 21 33 3 ma se fesoasoani. Ia, tatou foi le susuga ia Maiki, aua ko na tau faafetai. Malo Tavai. O tatou lipoti ma tatou falesinia. O le tatou address, 153 Tamaki Road. Ia o tatou warrant, $20, tatou full service, tatou transmission service, car repair, o le car paint, a faapea o fia valiina lau taavale, ia mafai mo ko repaint, ia o tatou engine, pe a faapea o i se faaletonu o le afi o lau taavale, mafai mo siakiina, ia o tatou lift kit ma tatou 4x4, 4x2, i le 2 initi, 2 initi i le 5 initi, e mafai mo ko lifiina o le lifter, o le pull o le koiga pull bar, mafai mo ko whaia lau ute, snorkel, ia roof rack, ia ma tatou lowering o le sport car, ae manao faaleotele, ia po o le exhaust, ia e koiga modification mafai mo ko whaia i le sport car, ia a faapea ua i ai se warning light o lau taavale ua ola ifo, ia mafai mo ko scan ina, siakiina. Ia o tatou a pe ua le malulu le AC o lau taavale ma mafai ona matua refuel le AC siaki po o liki, tulaga faapena, ia o tatou flare ma tatou youth. Ia, e mafai e matou le Winscoat o le Laypai, Afterpay, Finance, so se ituaiga tulaga faapena e mafai ona matua faia, ia fesootai mai matou i le numera lea pe a ma faapea e te manaomia le matou fesoasoani, ia 09 274 3220, ia se i maua mai, ia faafetai lava mo le avanoa Tavai. Taeao mai ia le aso. Faafetai lava mo le avanoa, manuia le taeao lenei itula o le taeao, ia manuia foi le Samoa, soifua ma ia manuia. Victor, faafetai mo le lipoti lenei taeao mo ni foi faiva o lenei aso tofi. Fea lava e faafofoga mai lenei vaega o le taeao, te alofa ia te oe le pese lea po e faafofoga mai totonu o lou maota, le tapuaiga nai o tatou matua tuasinasina o le atunuu, malo lava faafetai le tatalo ma le tapuaiga. Totonu o taavale ma totonu foi o le faigaluega luga o le Facebook ma le YouTube o le Samoa. Mai loa le pese lea o tatou faatoa foi nei mo lenei taeao. Malo soifua. Ela ua gutu Le masina ua gase toto O fetu le fepulafi Agi le matagi So le sami. Figo tauma matafau Tau mai au ae alu Lenei ua e alu atu Ae tuu mai ai au. Oi lau tino e Ua mai vai I lenei tala Ua ou faalogo ai. Ua e sola oe Nofo mamao mai Oi lou fatu e Nei aliu suavai. Lea le pugai manu lele tau mai Ia e o le sami se i talanoa mai Hoi lou fatu e ua tatavale Talu le alofa ia oe lamu pele. Le upe sa tu lenei ua. Samoa lou atunuu pele, aumaia lou aao avatu lou lima taua faatofa mo lenei foi taeao fou. Faafetai lau talo ma lau tapuaiga lenei foi taeao. Toe faasalalauina o tatou tala fou, taeao le 10, suiga Seiuli ma lau ma le polokalame fiafia mai le suiga Tiatia Failautusi Tiatia mo le taimi lenei. Manuia lava lenei aso. God bless. Toe faasafua. We're traveling to heaven for many are the thorns on my way. Yeah, yeah. It's not an easy road, but the Savior is with us. His presence gives us joy every day. No, no, it's not an easy road. No, no, it's not an easy road. But Jesus walks beside me and brightens the journey and lightens every heavy load. Pele he faigofie e ala i le lagi aua e tele vao tuitui. Ele he faigofie e ala o Keriso e faatasi mai tatou. Leai, leai, ele he faigofie. Leai, leai, ele faigofie. Peitai o Iesu e faatasi ma tatou e mai lau avega. No, no, it's not an easy road. No, no, it's not an easy road. But Jesus walks beside me and brightens the journey and lightens every heavy load. Leai, ele he faigofie. Leai, ele faigofie. Peitai o Iesu e faatasi ma tatou e mai lau avega. E mai lau avega. E mai lau avega. Sila i lenei foi aso tala mo lau nofo tapuai mai taeao manuia. E le o tosina le teiulo le patia le New Zealand First o vavasa manaia Winston Peters i se ona finagalo faaali i vevesi o alili mai i le mafutaga faaleaiga a le taiulo le patia le Labour Chris Hipkins. Ae sa ia faamatuuina se faamatalaga tusisia e faamanino e faapea o le faletua tolu ai nei o Hipkins, Jade Paul, e le faigaluega mo lona pati ae pe o i ai foi sona sootaga ae po o sana matafaioi e i ai. Tusia e Peters, e le o taatia, e le o taaina i le mataupu faale-tagata lava ia o alii mai i le taimi nei, i lea sui faapolokiki, ma e le faaalia i ai se manatu, ae e ese mai ai i le mea moni, o lo o i ai ni pepelo ua faasalalauina e faapea, e aofia ai ma le tagata o lo o aafia e faigaluega mo le New Zealand First, se mea e le sao. E i ai le malamaaga o Paul sa faigaluega o se faufautua faa-Minisita mo le Tamaitai Minisita o le Kapeneta Casey Costello. Costello o le faipule o le pati o le New Zealand First. Ae o le taimi nei o fevesiaiga o tulai mai le va o Chris Hipkins ma lona faletua talu ai nei, Jade Paul, sa tilotilo ai i lona lumanai i faiga faapolikiki. Ae ua atoatoa nei ona tāmamau lona faaiuga e faaauau ai pea. Sa talanoa Hipkins i le polokalame o le Morning Report a le Leitio Niu Sila, lea sa ia matuai teena ai nei tuuaiga a lona faletua muamua, sa ia faasalalauina i luga o lona itulau o le Facebook i le po o le Aso Sa talu ai lea taimi ua toe aveesea tuuaiga. O le tuuaiga e leai ni sootaga ma ni faiga faasolitulafono, ae e i ai sootaga ma le leai se lagolago mo lona faletua i le taimi a o nonofo ma le taimi ua maea ai ona tetea. O le tausaga e 2020 sa faaipoipo ai Hipkins ma Paul, ae tetea i le 2022, toalua le la fanau. Sa faailoa e Hipkins i le polokalame, sa mafaufau e sitepu ese ma faiga faapolokiki ona o aafiaga i lona aiga. Peitai, sa tilotilo o tagata i toatasi uma e i ai lava ni taimi o latou olaga e fetaia ai ma le loulouā o faafitauli, ae e ao lava ona e oso ese ma lou moega i taeao taitasi. O le alii sa ia faamatauina ia ave taavale e toafa i se sapelu i Ausetalia i si a Iniana taumafaiga e ulufale faamalosi ni taavale. O le a koe kiekie mai nei le Tipoti Niu Sila. O John Suafai Semau sa ia alokaina le ulu o se tama matua e 64 tausaga, a o taumafai e sola ese ma se vevesi sa lili mai Kuiniselani i le 2022, ma gaoia lana taavale ma ia soaina ai le isi taavale sa polokaina le auala. O se ave loli sa ia umia se suō sa ia taofia ia Semau ma le gaoia o se isi taavale, a o ia i totonu se alii ma lona tinā ma lana taifau. O lana taumafaiga mulimuli, e ulufale faamalosi ai se taavale se tamaitai a o tuuina lana faatau totonu ina ua oo atu i ai Semau ma le sapelu. O Semau e toavalu le fanau sa faasala i le falepuipui mo le fa tausaga i le gaoi a o faaaupegaina ulufale faasolitulafono i totonu o taavale ma faaolima i leoleo ma le sapalaia o fualaau faasaina. Sa faalogo le faamasinoga o nei solitulafono sa matuai mafatia ai tagata lautele sa tilotilo i ai, a o ia faalala le sapelu ma sogi luga o le faitotoa o le taavale a le tama matua lea e 64 tausaga. Faaalia Semau le faamasinoga, sa safa mai se faalavelave sa tupu i le fale faigaluega i le 2018, sa mafai ona le toe talia o le galuega ma tausaga mulimuli ane, fano le ola o lona atalii pepe a fetoa lima vaiaso. Ma ia taua foi, sa aafia lona loto ma ia faia ai ni faaiuga leaga e aofia ai ma le tagofia o fualaau faasaina o le methamphetamine. Peitai, o Semau e le o se sitiseni Ausetalia sa ia solia tulafono ogaoga, ua tatau ai ona faoeseina mea lelei sa ia maua i le nofo ai i Ausetalia e pei ona faaalia ai e le Faamasinoga. Ua tuuaia leoleo o se kulupu e faamaopoopoina faiga faasolitulafono i ai sootaga ma le tagata valeina o se tama toga Niu Sila. Sa latou faatogafaleaina ia leoleo o le falepuipui ma sui ofisa e gafa ma le tatala i tua o pagota po o bail officials. O lea tama matua sa tagata valeina o se ave taavale kiliva meli mafifi Tuipulotu V o Aukilani Saute e i ai le malamaaga sa le i auai i ni fefaatauaiga faasolitulafono o ni fualaau faasaina. Sa muamua atu faailoa le Leitio Niu Sila o Tanginoa Tangi, o le isi o le toatolu sa molia le tagata valeina o V ia Aokuso 2024. Sa toe taliu i Amerika, lea sa molia ai i ni moliaga o le taumafai e faaoo foi le maliu i se isi tagata. Afai e faamaonia moliaga e oo atu lava i le olaga atoa e nofo sala ai le falepuipui. O le suesuega fai faafasioa tagata sa faaigoaina ai o le Operation Block, e i ai sootaga ma le suesuega ua iloa ai o le Operation Mixed, se suesuega fai faatasi e le kulupu faamaopoopoga o solitulafono aoao po o le National Organised Crime Group, NOCG, ma le Ofisa o le Tiute, lea e taulaia ai le nofoaga e faamaopoopo ai soligatulafono faava-o-Malo. Tuuaia ai e leoleo o lea kulupu o lo o aofia ai tagata sitiseni o Niu Sila ma Amerika, o lo o gafa ma le faaulufaleina mai o le pauta faasaina o le methamphetamine ma le felauaia faasolitulafono o fana. Ua tuuaia ai e leoleo o nei faiga faasolitulafono o lo o aofia ai ma leoleo falepuipui, fai mea piʻopiʻo faapea ma pule faia faaiuga i tuatuse e tatala i ai pagota i lalo o ni tuutuuga ina ia mafai ona faatino ai le feaveaia o nei fualaau faasaina. Ua faaalia e le Palemia o Niu Sila Tui Sinavemaulu Matoatua Christopher Luxon ia po o Chief Tui e pei ona ua iloa ai nei, ua ia tuua taua, ua ia tuua nei le Pasefika ma le tulaga malosi o le galulue faatasi ma Samoa ma Toga i maliega sa sainia i vaega o soligatulafono ma aoaoga ae le o vaega tau femalagaaiga. O Luxon sa toe taliu mai i Niu Sila nei i le po anapo i le mae'a ai o aso e tolu o lana asiasiga ma lana aumalaga, lea sa ia folafola ai ni folasaga mo le faamalosia atili o le galulue faatasi i solitulafono faava-o-Malo ma felauaiga faalaufaasaina. Sa ia taua ai ua tuua Samoa ma Toga ma se tulaga malosi tele o le galulue faatasi i le va o nei motu ma Niu Sila ma se vaega taua tele lea i lana galuega. Faaalia Luxon, o le lalolagi ua faaseese mai i faiga paaga ma le galulue faatasi. O le mea lea, sa manao ai Niu Sila e faauo ma paaga e tutusa manatu ma mafaufau. E ui lava ina te le o faamaoniaina pe auai atu le fonotaga a le Fono Taitai o le Pasefika, le Pacific Islands Forum, i Palau i le tausaga nei, ae ua ia faaalia o Niu Sila ua faia ma le iloa le siitia o le auai atu i le Pasefika, ma ia faalototeleina ai se atunuu malolosi e mananao e auai ina ia faaaloalogia le Fono a Taitai o le Pasefika. Taua foi o le Pasefika e foia lava i latou luitau patino i fofo lava o le Pasefika. Faaalia foi le fiafia o le Alii Palemia i le gasologa lelei ua faia e atunuu o le Pasefika i fualaau faasaina, ma ia faailoa ai lona lagolagoina o le polokalame o leoleoga i le Pasefika po o le Pacific Policing Initiative. Taaloga. Ua faatoaina ai le tauofoga a Argentina i le talimalo ai o Amerika i Saute i le taamilosaga o le Ipu Lalolagi o le 2035. I se vaaiga e mafai ona aofia ai atunuu o tuaoi i lea taamilosaga, faaalia e le Ofisa Sili o le Lakapia a le Lalolagi, Alan Gilbin, o lo o i ai Argentina i le taimi nei, o le a faia talanoaga ma le Peresetene o le Iuni Lakapia Argentina, Gabriel Travaglini, e tusa ai ma se tulaga o lana tauofoga. O le isi taamilosaga o le Ipu o le Lalolagi lea e talimalo ai Ausetalia i le tausaga fou sosoo atu ai ma Amerika i le taamilosaga o le 2031. O ia Sepania, Iapani, Italia ma se tulaga e auai atunuu Alapi, Saudi Arabia, le United Arab Emirates ma Qatar, o isi atunuu e tauofo e talimalo i le taamilosaga o le 2035. O le afa lau lakapia le Moana Pasefika Augustine Pulu ua faasalaina e le taalo mo le tolu vaiaso ona o sana pue matautia i le taimi o le taaloga sa faiaina ai lana au 43 le Blues i le Aso Sa. O le tā tele lea i le Moana Pasefika, a o sauni atu mo taaloga faigata e tolu lea o le a talimalo ai le Crusaders i le Aso Toonai, sosoo atu ai ma taaloga ma le Highlanders ma le Chiefs. O Pulu, sui muamua o le All Blacks, sa faasala i tua i le pepa sa masama ina ua lavea ai le afa a le Blues Sam Nock i lana pue faasolitulafono, ae sa mulimuli ane sii i luga le faasalaga i le pepa lanu mumu. O se faasalaga sa faailoa ai e le faiaoga a le Moana Pasefika, Faalogo Tanaumaga, sa aafia ai le taaalo lana au i le taaalo e 14 mo le afa itula. Ae o lea faasalaga o Pulu o le a tolopu i lalo i le lua vaiaso pe afai ae auai atu i le polokalame faauilavea faia faafaiaoga a le lakapi a le lalolagi. O kalapu lakapi i le atunuu ua soloia ia tupe totogi o le lesitala mo tupulaga talavou e auai kalapu i se taumafaiga e tau tuumāmā mai ai le mamafa o itu tau tupe i aiga ma ia toe faaolaola ai le auai o tupulaga laiti i le taaloga. Sa amataina e na o sina taumafaiga laitiiti i le 2024, ae ua faasaosaoa nei lona manaomia e pei ona faia ai faaiuga a kalapu lakapi e soloia tupe lesitala i le 2026. Kalapu a le Counties Manukau ua taulamua i luma i le tolu o tausaga o auai tupulaga i kalapu e aunoa ma tupe lesitala. Taiulu o le lakapi a tagata lautele Matt Mekoa ua ia faaalia, o le iuga o le faatinoga ua iloa ai ia le 5% ua siitia ai le numera o tagata taaalo e auai ma le tele atu o au lakapi ua faavaeina. O le alo o Samoa Kiwi Lauloi Aelani Bandiaki e toafa i ai tama ua toe faaopoopo a latou feagaiga ma le iuni lakapi a Aelani i le maea ai o le faatolu o le manumalo i le palelii o le taamilosaga atunuu e ono o le Six Nations i Europa. O le isi o lea toafa o le tama Niu Sila Jamison Gibson Park. O Aki e taalo i le kalapu o le Connacht, sa misia le tele o taaloga a Aelani ona o lona faasalaga e faamalolo. Ua ia sainia le toe faaopoopoga o lana feagaiga mo le isi tausaga e tasi seia aulia le 2027. O Aki, o lo o avea ma se tama e tosina tele i ai tagata Aelani ma tama taaalo i le au faava-o-Malo lea a Aelani talu mai lona uluai filifilia i ai i le 2017, ina ua koalifai e tauala atu i le Tulafono o le nofo mau ai a o taalo kalapu ai. E 69 taaloga faitaulia ua taalo ai mo Aelani, tolu siampini o le taamilosaga atunuu e ono ua manumalo ai ia Aelani, ma le 2023 sa filifili ai i le taui o le tama taalo o le tausaga le lakapia le lalolagi. O le taulele e 35 tausaga, sa misia taaloga e tolu mo le taamilosaga atunuu e ono, ina ua faasala e le taalo i taaloga e fa ona o lona upuleagaina ma le lē faaaloalo i lau falī sa faatautaia le taaloga. I le taaloga sa fai i Nailan Kalapo le Connacht i le Leinster i le amataga o le tausaga nei. Tala na o lenei aso, maua oe le loto faamagalo ma ia fiafia lou aso. That's news in Samoan from Aotearoa New Zealand. For Radio New Zealand, Pasifika, have a blessed... 105.3 Amo. Tangipa, Malie, Tangipa, Malie, Tangipa, DJ. Tangipa. KR, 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 Come down and see Samoa, watch him sway about. With Mr. Fa'atavati with Tama Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more? Oh, malue mai siva, fa'ataupiti mai na pisa polo, tino le fanu ina ula, pala lue mai tauiva. Oh, malue mai siva, fa'ataupiti mai na pisa polo, tino le fanu ina. usu mai le tai. Guta ele malulu. Mai le lona tiu fia se tai su. Tausi ai lona soifua. JR, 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 JR. Guta ele malulu. Mai le lona tiu fia se tai su. Tausi ai lona soifua. Tofa, soifua. out for me. I'm a big girl, I can handle myself. But if I get lonely, I'ma need your help. Pay attention to me, I don't talk for my health. DJ Naira. malua fou e tua i ka malo e paepae lona pulou pe o se maka i i tua o le ulu. Shake it, but don't break it through the clap at your back. Little mama so stacked with a hell of a ass. Take it low, but don't you dare touch the flow. Now take it slow, you're killing me for show. You're so professional, got me staring like whoa. Get down to the nitty gritty, little pretty, let's go. What's the time? So we can clear the dance floor. It's the low field style, far to this intro. Tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Manaia seafood boil. Matagofie le kukaina o taumafa mai le sami. Maua maso, ula vai, ula sami, paa ma lona sosi aulelei. Lau faleaiga e pulea lava e tagata Samoa, talu mai tausaga 2022. Ua tatala nei le lālā faaopoopo i Penrose. Susu mai ma lou aiga i le Manaia Seafood Boil. Telefoni 622 1252, 622 1252. Tuatusi 17 Bother Road, Penrose, po o le 31 Hill Street, Onehunga. Manaia Seafood Boil. Radio Samoa. 105.3 Amo. Lea ua tese malima le taimi o le uati lenei taeao toe 19 minute talu o le itula e 11. Ia o nai faafiafiaga ma nai musika e avatu mo oe. Musika tatou i le taeao o le Aso Tofi le faatafito o galuega. Ma le talitonuga o lo o sologa lelei ma manuia ou faiva alofilima lenei taeao. I ou faiva masani, i ou tiute masani o lo o e tiu ai ma e galue ai. Ia e le mafai lava ona tuua le faatalofa ma le faafeiloai atu i le tatou atunuu i lenei taeao, le taeao lenei o le Aso Tofi. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama lenei aso matagofie i le sulu mai o le aulelei o le la mo tatou. Le aso fou ua aumai e le Atua mo tatou e faaauau ai o tatou tiute ma galuega. Ia le gata foi lea, ia o tatou polokalame masani ia ona fai aso taitasi, ae faafetai i le Atua o lea ua mafai ona toe maua lenei aso. Ana le seanoa ia ia te i tatou e le mafai ona faataunuuina o tatou fuafuaga, aemaise foi tatou galuega pei ona masani ai tatou. Ia lea e tumau lava le viiga o le faamalu ma le faafetai i lo tatou Matai Sili i le lagi, i Lona alofa ma Lona agalelei ia te i tatou Lana fanau. Pea lava le tafa kele pe lena e te maua mai le polokalame le fiafia mai ma le tautua le Radio Samoa. Ia e faatalofa atu ia te outou uma lava a le tatou aiga lenei taeao, o uo ma paaga, aemaise nai tamā ma nai tinā, susuga i faafeagaiga, ia ma loaloa le tatou atunuu ua mafai ona faatasi mai i luga o le tatou polokalame. Ia faatalofa atu ma le agaga fiafia ma le loto faafetai i le Alii ua toe maua le tatou feiloaiga lenei taeao. Mai ia Dr. Roy Ausange, peitai ua le mafai ona faatasi mai ia le susuga i le fomai. Lea na maua atu fesootaiga faatoa taunuu lona vaa i Amerika Samoa. So, o lea la ua fuafua o le tea le itula 11, o le a maua ai le tatou fesootaiga ma le tatou polokalame masani. Ia manatua foi o le tatou fesootaiga lea ma Amerika Samoa, pei ona i ai, o mea e faafaigata o le a faafaigofie. O le faafetai i le Atua, o le tautua a lea foi tamalii o le tatou atunuu, o lo o mafai ona maua le fesoasoani mo tatou, ia ma faalautele ma faamalamalama atili nisi o vaega, pei ona i ai ia le latou foi auaunaga, ia aemaise foi tulaga o lo o i ai Amerika Samoa latou, e i ai vaega taua o le a mafai ona tatou fesili ai, aemaise la le tulaga lea o le tautua a le Samoa Airways ma le Talofa. Ia, Talofa Airways i Amerika Samoa. O lona uiga, e taua ia tatou malamalama i feoaiga, leaga o lea na ou tau faalogologo atu, e ono e i ai aafiaga i le feoaiga a tagata Amerika Samoa i le malaga atu lea i Samoa i Sisifo. Ia, manatua foi lea le lafoga foi lea mo tatou i le malae vaalele. Ae o le a mafai ona faamalamalama atili e le susuga i le fomai po o le tofa ia Pau, ia le tulaga lea ia i le latou foi feoaiga. Leaga o le susuga ia Roy, o le tofa ia Pau po o le tofa ia Leulumoega, e a foi, e ese le fealuai o le tagata. E fealuai tele ia le susuga i le fomai, le gata i ona fonotaga ma fuafuaga i galuega i totonu o Amerika Samoa, e, aemaise foi ona tiute i totonu o le Ekalesia ma aiga. Ia, tele la te faafofoga ma e silasila i ai tele o tatou polokalame o lea e mafai ona auina atu e fai Australia, e malaga i Amerika, malaga mai i inei. Ia, ou te iloa foi o le a tele ia se talatalaga o le faasoa mai a le a le Susuga ia Roy mo tatou po o a ni aafiaga a o ai e penefiti ai, a o a ni itu lelei foi lea mo kamupani vaalele aemaise ia le tatou atunuu. Nai vaega na mo le faafofoga mai a le tatou atunuu nei taeao. Le na tau mafai atu le tatou polokalame i luga o le tatou YouTube ma luga o le tatou Facebook. Faafetai o lea ua toe o ananafi lea na faalelei tonu mai le tatou Facebook, ia ae viia le Alii o lea ua mafai ona toe galue mai le tatou inisinia. Faafetai i le Afioga Peseta mo le faaleleiga o le tatou Facebook. Ia lea la ua tatou toe vaai i luga o le Facebook. Ia o Facebook o YouTube, o e leitio. Vai vai ia, malu a. O le a lava le ituaiga skylinga e te faafogafoga mai ai ma e maua mai le ta polokalame. Ia, aua e te popole, o le a mafai ona tatou e vaivai atu i lenei foi taeao mo le mafuta mai le tatou atunuu. Faatalofa atu i nai tatou aiga uma lava i nai Samoa o lo o mafai foi ona maua mai le tatou polokalame i le 106.1 Famo. Ia faatalofa atu ia te outou i lenei taeao. O la ua amatalia polokalame a le Polyfest, e moi lava e le o toe maua le pisi ma le tumutumu lea sa i ai i le tele o tausaga, ai ona o lea ua mafai ona vaevae foi ia aoga mai ia ma vavae mai le tele o aoga mai le Aso Tofi, a o lea ua mafai ona faafiafia ia nisi o aoga po o nisi o kolisi. Aua o le mea sa i ai lea sa tautalaga le Aso Lulu, tautalaga le Aso Tofi, ia ae faafiafiaga le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Peitai la, lea na ou sau nei i le taeao, e faaleopisi tele, e faaleopisi tele. Ou te iloa na o le 9 aoga o lea e mafai ona faafiafia nei i le Polyfest, lona uiga o taeao ma le Aso Toonai. Taualuga foi lea i le Aso Toonai. Ia, o le tuualalo lava ma le fesoasoani atu mo le tatou atunuu i lenei taimi pisi ma lenei vaitaimi o lo o tatou i ai, tautuana ma tatou, ia o lona uiga, o lea la ua fai si pisi o lona matou nofoaga i Otara. Ua i ai aoga e mafai ona omai omai ma matua. Tautuana la ma tatou ave taavale, ave taavale, tautuana ma tatou le saogalemu. Vaai foi se vase se tausiusikaia nai tagata na i le auala mo tatou, mo tatou ia e feoai masani le o atu i ina i le tatou Polyfest e maimoaina ia fuafuaga a nai fanau, ia tautuana ma tatou. Usitai atu i nai tagata na ua galulueina le auala. Ia a fai mai ia te alu i fea e paka ai lau taavale, alu. Ia a faapea mai ia e aua e te afe, aua. Ioe. Leaga e le se o tatou alu atu lava mimilo tu mai lava e faapea e sau oka oka ai. Tiga na fai atu e aua te, leaga e mafai, e le mafai lava tatou. E taumafai lava tatou ia usitai atu tagata le faigaluega ia te oe le leai. Leai faamolemole. E tatau ona tatou usitaia nai tagata o la o lo o galulue i o mo le puipuiga o le saogalemu. A fai mai e te alu i luga moli la i o i te ivivangi, e te liliu mai ai, lolou luga i o. A fai mai e te sau i Puinui e liliu atu ai, sau i Puinui e te liliu atu ai. Bye bye. Ae le o le fai mai e te sau i Puinui a la e te tau faakafakafa ea. Ou alu atu ananafi i na le matou pitonuu, a, ou alu atu i le matou pitonuu ananafi. Na foi la ua i ai nai matou sign foi e tau mai ai le tau o le matou kapaka i luma o matou fale. Ioe, ia, na ua i ai a matou fasi laupapa foi ma nai matou fasi mo e le ni tupe lapopoa mo fasi tupe. A faapea la na e te sau e le o maua sau ticket e alu ai lau taavale i totonu, a na e te vaavaai atu e i na se matou pitonuu na e tusi atu ai le paka e $20, $15, ia onosai lea o lou loto. Ae aua ne i alu atu tuu i lalo le matou sign, leai. E te iloa matou nofoaga i Otara, ua camera uma lava. Ua camera uma. Matou e le o toe faatamala matou i Otara. A, camera faasoloatoa le mea. Ua oo ai i laau lea tui autafa le pipii le camera. Vaai la ne i te i ua e alu atu, a, ne i te i la ua e alu atu aveese le tau o le paka. Maua oe le kamela, mai loa. Maua oe le kamela. Ia, tautuana ma tatou. Sega o le $20 e te alu atu e paka ai lau taavale i ina. Ia, ae la e tomomo foi lava. Ia, mea lea o la e tau sue se paka i le mamao, a la e tiga na $15 mai oka. Ka fefe le i lenei kapaka matua $15. Vaai, na o le $15 pe 20, a na matua sefe lelei lau taavale. Ia na e alu lava laia le te peto i o i le Polyfest, a, ma e faala ai, ia ma e tausami ai. Ae faitalia matou ma vaai lau taavale. Na e sau loa laia lea, oka oka e, a, se ke sau, la e saogalemu lau taavale. Talu talu ai, ia na o le $20, ia a na e sefe lau taavale e te le o tigaina. Faitalia matou ma vaai. E alu foi fai mai, e oka oka le taugata o le kapaka. E, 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 aua. E ai, faalaoi oe ke manga e pakafua lau taavale ia makou, a? Ia faifai faalelei mai tatou. Faifai faalelei mai i kuli atu le lupoo le ia oe e. Toe 9 minute tala le itula 11. Faamalo atu i nisi o le tatou aiga o lo o mafuta mai i luga o le tatou Facebook ma luga o le tatou YouTube. Tautua le Radio Samoa 153 a mo faafiafiaga mo tatou le taeao. Hey! fa'aoga'ina o ni ulupo. Ko le ulupo lava ko le ulupo. He ulupo. Ko le ulupo lava ko le ulupo. I le fa'ailoga'ina o ni ulupo. Ko le ulupo lava ko le ulupo. He. Toe 4 minute talo le itula 11 i luga o le tautua le Radio Samoa. Faatalofa atu i soiso ia liaina tiatia. Alofa atu, brother. A mai oe lenei taeao. Manuia au galuega, alofa atu mo le uso. Kologa lau pena faatalofa atu lenei vaega o le taeao. Malo le soifua manuia. Amata maoga faafetai tele le mafuta mai i luga o le tatou YouTube. Tinei Filo faatalofa atu lenei taeao. Malo le soifua lau le lelei. Faatalofa atu le susuga ia Lai Seilala, alofa atu uncle. Malo le soifua lau lelei Lupe Sililo. Tootoo Tanuvasa faatalofa atu momoli atu alofaaga i le faafeagaiga ia Faiesea ma le faletua ia Eti Seumanutafa i nai Papa Totoe. Alofaaga e avatu i nei ia Tootoo i Falealupo. Alofa atu Musita Toonuu Falealupo. Faatalofa atu ia Olo Pea, malo le soifua lau lelei. Mafuta mai lenei foi vaega o le taeao faalogologo atu. Tua Sao, malo le soifua lau lelei mai Brisbane, Ausetalia. Faatalofa atu ia Avoka and Lotu Toomalatai. Mafuta mai nai Alaska. E Vaupolo Pauli Ioelu Ugapo, malo le soifua manuia. Faamalo atu, faatalofa atu ia le ofisa o le konisula o le tatou Malo i na i auki i Magele. Le afioga ia Afemata ma le latou ofisa. Ia malo lava le faamalolosi, malo le galulue. Ioe, ese le magaia mo mo le ulupo ae sau uku laka kaavale a. Le kaugaka o le pisi i le ua ia. Ka fia maua se ulupo o lelei soli. Se ulupo o whanga le sau e mai saka kupe uku e laka kaavale. E o ka o kasi kaugaka o le pekisiga. A o se ulupo o alofa foi. Ke le le ai mangi ulupo o alofa le mele. Nga ulu kula le. Faifai le mu, faifai le mu le taeao la Stofi. Le matua magaia le susunu mai le la. Ia. A o faafogafoga mai se ulupo ia ave le kagamea i fafo pe a faapea oe na te mafuta mai le fale. Lelei a le magava ko le kiga a ga ua matuai e kama lelei. Lau le kagamea i fafo, faalala le kagamea. Pele le vao. Ma mo le ulupo alofa. Ma le ulupo lelei. A o le ulupo foi lea o le faamaumau penisini e. Aga magava atu a le kiga fai ma le uga ngā ulupo. Faifai le mu le taeao. Nisi o tatou faafiafiaga o alofa atu ai mo le tatou atunuu o lo o mafuta mai tale itula 11. Auina atu i tatou talafole gale Peretania. Sena Jara. Malo le soifua manuia, faafetai mafuta mai nai Melepone. Lea ua Sami Tolai, talofa talofa lava, Alex Vili faalogologo atu i nei le falemai ma Toatua. Faamalo atu ia Sivale Pasese mai nai California. Pena foi ia Tootoo Tanumasa. A mavae timuga. Le alofa na vea le mataua faavae A o nei ua avea ma te ua mamae A mavae o timuga Ua lagi lelei Te aese le pogisa Nai lo mea uma O ni asua lelei ua tumu i fa'aosoosoga Ia te pataula'i taunu'u o manaoga Amavae o timuga Ua lagi lelei Te aese le pogisa Nai lo mea uma O ni aso a lelei O aso ua masei Fai le tonu e iloa le moni O lou alofa. I'll be standing right here, never running away. Amaio timuga, amaio timuga. Ua lagi lelei, ua lagi lelei. Te aise le pogisa, aise le pogisa. Nai lo me uma, nai lo me uma. O ni aso a lelei, o ni aso a lelei. O aso ua masei, ua masei. Fai le tonu e iloa le moni. O lou alofa. 1593 Amo Radio Samoa. In this update and in breaking news, New Zealand's recorded another quarter of economic growth. Latest Stats NZ data shows GDP rose 0.2% in the December quarter. That follows a contraction in the June quarter and a rebound in the September quarter. GDP also rose 0.2% in the year to December. Questions over government secrecy about talks on critical minerals deal with the US, with protesters now decorating the PM's office. A heavily redacted cabinet paper released yesterday reveals US officials gave New Zealand a proposed framework late last year. It would facilitate direct US funding of projects and assist with mapping our resources. Labour's energy spokesperson Megan Woods says this country needs more details. Cabinet had discussed it, Cabinet committees had discussed it. There'd been 12 meetings between representatives of the New Zealand government and the United States. New Zealanders need to know what's happening. Greenpeace has today put up American symbols and a sign reading Trump War Minerals HQ at Chris Luxon's Botany electorate office. A Kiwi tourist trampled by an elephant on a walking safari in Africa died in a matter of seconds. A UK coroner's inquest has found Alison Taylor and her British cousin were trampled to death on safari in Zambia in July last year. Tobias McIntosh reports. They were accompanied by a guide and a tracker when a female elephant and a younger animal were spotted in the distance and initially appeared calm. The walk was adjusted before staff saw the elephant charging from behind with a warning shot fired to no avail. The 67-year-old from Porirua was suffering from a leg problem and was caught first. She's been described as an amazing woman and a keen traveller. New research shows popular party drugs are becoming cheaper and easier to get. The findings from the New Zealand Drug Trends Survey show inflation-adjusted price of MDMA has fallen 47% since 2017. It also notes that ketamine is now a stable part of the party drug scene, with 73% of respondents saying it's easy to obtain. That's news. In sport, to the final three matches in the round of 16 phase of football's Champions League. A Liverpool goal-scoring spree sees them lead Galatasaray 4-0 in the second half. It's 4-1 on aggregate. Hosts Tottenham are 2-2 against Atletico Madrid but remain 7-4 down overall, also late in the second half. Bayern Munich have extended their buffer to 9-1 over Atalanta, up 3-0 today. New South Wales Cricket Chief Executive and former New Zealand captain Lee Germon has called for the sport to consider alternative revenue options to Big Bash League privatisation. Australian governing body bosses meet with their state counterparts in Melbourne today as a self-imposed deadline for a decision on the sale of the franchises looms. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Radio Samoa. 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. When the sun shines on the mountains and the night is on the run, it's a new day, it's a new way, and I fly up to the sun. I can feel the morning sunlight, I can smell the new moon hay, I can hear God's voices calling on my golden skyline way. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. No one can take my freedom away. Once I had my share of losing. Once they locked me on a chain. Yes, they tried to break my power, but I still can't feel the pain. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains to fly. Yes, no one can take my freedom away. Yes, no one can take my freedom away. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains to fly. Yes, no one can take my freedom away. There's no one can take my freedom away. There's no one can take my freedom away. Sui lau faalogo i le vaivai po o le malo ma le musika faale. Taimi o le uati le mafuta mai le tatou atunuu lenei taeao le 20 minute te ale itula 11. Tatou tala foi le gala Peretania pe le faafofoga mai le tatou atunuu lenei foi taeao. Ia, ma le manatu o lo sologa lelei ma manuia faiva lo filima o lo o feagai ma outou. Faafetai i le Atua o lea ua mafai ona tatou toe maua lenei ai laolao ma lenei fesootaiga. Ia, faamalulu atu foi mo le lava i aso, ia ae faafetai i le Atua o i luga o le tatou polokalame. Ia, o lea ua mafai ona toe faatasi mai ia le susuga i le fomai, ia, le tofa foi ia Leulumoega po o le tofa ia Pau, tatou polokalame masani pei ona i ai tatou fesootaiga ma Amerika Samoa. Faafetai la i le Atua. O le mea malie, o lea faatoa ou iloaga nei na malaga mai nei le fomai nei i le tatou atunuu. A lea na ou faailoa atu i le tatou atunuu, e tatou te talatalanoa ma tatou ma faasoa, se i tatou fesiligia foi le fomai tulaga ia i femalagaaiga ia i latou i Amerika Samoa, pei ona i ai ia lafoga, pei ona i ai le lafoga le taua mai lea i a tatou i le malae vaalele i Faleolo. Ae pei ona ou fai atu, o le fomai e fealuai, Hawaii, Amerika, Niu Sila, Australia, a o lea na ma talanoa nei ma le fomai. Sorry. Leai la, la fai mai doctor, la ngai ngai ia kākou, sorry. O kākou. Ia, lelei. La tātou faafeiloai, ia, i le tofa ia Pau lenei vaega o le taeao i luga o le tatou polokalame. Faatalofa atu ma le agaga fiafia ma le loto faafetai ua toe maua lenei feiloaiga lau susuga i le fomai, Doctor. Faafetai i le Alii i le malosi aemaise foi ia le faamalologa i ou tiute ma ou faiva, lea ua toe maua ai le ta polokalame faasoa lenei taeao. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Malo le soifua tiatia, faatalofa atu foi i le tatou atunuu o lo o maua ia lenei foi faatalatalanoaga i lenei taeao, ia aemaise foi o tapaaga masani. Malo le soifua, ia faafetai o lo o manuia pea ia le tatou atunuu, ia ma o lo o maua le soifua maloloina, ia i so o se tagata i so o se tulimanu o le lalolagi o lo o maua ai le ta polokalama. Malo le soifua i lenei taeao fou. Faafetai i le Atua o lea ua toe maua lenei laolao ma lenei polokalame taua, ia, mo le ta feiloaiga ma le ta fesootaiga i lenei taeao lau susuga. Ia, o lea foi na ou maua o lea na malaga mai nei, i faatoa le vavave o malaga sole. Ia, e silafia Tiatia vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia, o valaauina i galuega, ia o tofiga eseese, ia aemaise foi o tiute faamatai Samoa. Ia, o vaega na e peiseai o lea ua faaaoga i ai ia le taimi i lenei vaitau o le soifuaga. Ia, ma e sa i Niu Sila i le tatalaina aloaia o taaloga ia po o le Seniors Tournament o le taaloga foi lea fua, ia po o le Tag Rugby a le Pasifika. Ia ona o au ua lea ua 6 tausaga o Taitaifono ia i le Pacific Tag Federation. Ia ma o taaloga la nei e faalua na fai i Niu Sila, i Aukilani, o le vaega mo i latou matutua 17 tausaga ma le agai i luga i le vaitau o Mati. Ia ma le vaega o le Juniors po o le 16 agai i lalo ia le matua o le soifua i le vaiaso muamua o Tesema. Ia o lona uiga la, e faalua na malaga atu i Niu Sila i le tausaga o Mati, ia ma Tesema ona o taaloga o lakapi fua. Ia, ae le taofia ai le tele o faalavelave agai atu ai i le va la lea o masina nei e lua. Ia, ma maua le avanoa. Ia, e asia ai foi lau susuga Tiatia i totonu o le o lou ofisa faasalalau. Ia, ma mafai foi ona faasoa ma le mamalu o le atunuu. O le taua foi la o le mea lea na malaga atu ai, e le gata o le 4 aso i Niu Sila, 2 aso i Ausetalia. Faatoa ou iloa i ina e le matua toatele lava o i latou o lo o taumulimuli ma faafofoga i le ta polokalama, aua e se ua ka, ua ka kei lava ua ka, ua pei o se celebrity alii Tiatia i le mea lea ua i ai nei. Ia, ae ta te le i manatu e oo i se tulaga faapea. Ia, ae faafetai lava i lau susuga i le avanoa e mafai ai ona faasoa, aua o lea ua iloa nei, e toatele lava i latou o lo o maua ta faasalalauga, ia, ma ua aoga ai le ta polokalama e pei lava o le auga o le faasoa, ia faafaigofie mea faigata. Ia, ma ou te faafetai lava i lau susuga, ia, i lau faatofalaiga foi ua maua ai lou avanoa, ia, e mafai ai ona faapulapula ma faamalamalama le tele o mataupu. Ia, o mataupu foi ia ou te faaigoaina le gagana faa-Peretania o le food for thought, lona uiga, ia, o manatu e fau ai finagalo, e le ona o se faatautee i se mataupu, ia, ae mafai ai ona faatalatalanoa ina ia faafaigofie mea uma mo le atunuu. Malo faafetai. Ia, viia le Alii o lena ua toe taliu atu le faigamalaga. Ia, ae faafetai o lea ua maua le avanoa. Ia, faamalulu atu, ana faapea e maua le ta polokalame o lea sa e malaga mai nei, ia, e fai le ta polokalame i le ta ofisa. Ia, ae ona o lea foi na e malaga mai ona o nisi o fuafuaga, ia, ua le maua ai foi le ta polokalame. Ia, ae soia ia, pau le mea, toe tapena e le Atua se isi laolao. Ia atonu e te malaga mai loa, ia ma toe mafai foi ona ta faaauau le ta polokalame i le ta ofisa. Moni ma faamaoni Leulumoega, ia pei ona i ai le lava i aso, ia tulituli foi le tatou atunuu i le tulaga o le faasoa manino ma le faasoa lautele foi lea i nai vaega e mafai ai ona e talatala ma e fesoasoani ia ma faailoa nisi o vaega po o nisi o mataupu mo le silafia o le tatou atunuu. Aemaise lava o le tulaga ia ia malamalama mea uma. O le tasi lea vaega taua o le faasoa e pei ona e talatala ma e aumaia, o mea e faigata, e faafaigofie ma malamalama mea uma i lau faasoa mo le mamalu o le tatou atunuu. Faafetai foi, ona o lea na ou valaau atu nei, ae faatoa taunuu lou vaalele. Ia vaai le vave tele o lau malaga. Ia ae faafetai ua e tulituli mai lava ina ia mafai ona faasoa le ta polokalame mo le malu o le tatou atunuu. Ia, i lenei taeao, manatu o le a ta talanoa ma ta faasoa. O le tulaga foi lea ua lea na ou talatala i le atunuu, Doctor, o oe o le tagata malaga. Ia, te malaga i Amelika, malaga i Ausetalia, te malaga i Upolu, e te malaga mai Niu Sila. Ia, e tele mea e te malaga ai. O le a sau tilotilo ma sau vaavaai ia te outou nai Amuki Samoa i le feoaiga a outou lava ia, aemaise o le lafoga foi lea pei ona aumai e le tatou atunuu i nai Faleolo, ia ma le tatou malae vaalele. O le a sau vaavaai ai oe ia le tagata malaga, o le a se aafiaga? Aua e pei ona faailoa, o oe o le tagata malaga e te malaga i so o se atunuu. O le a se aafiaga mo tatou tagata i la lea tulaga? A tiatia e tele ia o le aafiaga o le siitaga lea ua i ai nei i tagata e femalagaai i le vaalele, tulou lava le faafofoga a le atunuu. O le taimi e le i faia le Koviti, ia sa 165 tala Amerika lea e malaga i Samoa ma le foi mai Tutuila, 165. Ia, ae uma ae le Koviti, ia ua i le va o le 280 i le 300 tala Amerika. Lona uiga, ua 100% po ua silia 100% le siitaga. Ia, ona o le siitaga fou la lea a le Pulega o le Malae Vaalele a Samoa, lea ua faaopoopo ai le 15 tala Samoa i le 65 tala Samoa o le lafoga foi lea o le ulufafo po o le departure tax, lea ua siitia mai ai i le 65 tala i le 80 tala. Faatasi ai la ma le 100 tala e pei ona faalauiloa i le faatalatalanoaga a le Afioga i le alii Palemia i le 2 vaiaso talu ai. O le 100 tala foi lele mo le totogiina o le aero bridge, o lona uiga o le auala laupapa e malaga ai ia i latou agai atu i le vaalele, ia ma ulufafo mai i le vaalele agai atu i le nofoaga o le malae vaalele. Ia, a o lea la sa ou manatu, e na o le 15 tala e faaopoopo i le pasese i le va o Tutuila ma Samoa. Ae le aofia i le 100 tala lea, o le 100 tala e mo pasese e ulufafo atu i Samoa ma taunuu i Samoa, ona a e malaga mai Tutuila, e te le faaaogaina ia le malae vaalele lea i Faleolo. E faaaogaina le isi tamai malae vaalele foi lea o le Regional Airport. Ia, lea o lo o lele ai le Talofa Airways a 6 aso o le vaiaso, ia faapena foi ma le Samoa Airways i Aso Sa ia tatou e Aso Toonai i Amerika Samoa. Ia, ma le Aso Gafua e tau le Aso Toonai mai Samoa i le malae vaalele i Fagalii. Ia peitai la, ina ua ou fesiligia ia kamupani vaalele ia e lua, e foliga mai o le 115 tala faaopoopo lea, o 100 tala o le Aero Bridge ma le 15 tala o le lafoga, 115. E pe a ma le 50 tala Amerika. Ia, lea la ua faaopoopo nei i le pasese. O le pasese lea e feoai ai ia, sa feoai ai, sa i le va o le 300 i le 320 tala Amerika, a faaopoopo la i ma le 50, ia ua tatou talanoa loa i le 350 agai i le 370 tala Amerika. A faaliliu la le tala Samoa pe a faapea e malaga mai mai Samoa i Tutuila ma toe foi atu, ia, o lea la ua tatou talanoa i le 900 ma tupu, toeitiiti lava 1000 tala ia le tau o le pasese le va lena, ae na o le 75 maila le mamao. Ae malaga i foi lele i Niu Sila pe a ma le 3500 maila le mamao. Ia, e mafai lava ona e lele, lele i Niu Sila, ia, i le 400 tala Amerika foi lele round trip, a. Ia, o lona uiga la, a fuafua atu foi lele faalemafaufau i ai i le mea lea ua tupu nei, ia, ua toeitiiti lava 5 tala i le 6 tala i le maila. Ia, le round trip foi lele le va o Samoa ma Amerika Samoa. Ia, pe a faatusatusa i le 10 sene i le maila. Ia. I le va o Samoa ma Niu Sila ma le toe foi. Ia, nofo la ma fai le faatusatusaga o le 10 sene i le maila ma le 5 tala i le 6 tala i le maila. Ia, e le talafeagai. Pe a faapea e fai se faatusatusaga faapena e based i luga o le maila. Ia, Peitai la, e mafai foi ona finau mai kamupani vaalele laiti lea aua o le Samoa Airways, it's a 19 seater, 19 tagata e ofi ai pe afai e tumu lelei nofoa o le vaalele. Ia ma le vaalele a le Talofa Airways e toa-9 pe a faaaoga uma nofoa. Ia, e manatu foi latou, e taugata le operation o vaalele laiti nei, ia pe a fua i vaalele lapopoa ia pei o le 737, 747, ia ma isi Airbuses tetele ia o lo o faaaoga e feoai atu ai tagata i Samoa. Peitai ane Tiatia, o le gagana e faaaoga i mea nei o pasese o vaalele, ia ma le tau faatulagaina o pasese o vaalele, o le mea lea e ta'u i le gagana faa-Peretania o le reasonableness, lona uiga o le tau e talafeagai. Ia, ma e leai se isi o tatou o lo o vaavaai i tusi a le kamupani a le Samoa Airways ma le kamupani a le Talofa Airways, tatou te iloa ai pe o gau operations o kamupani nei po o polofiti, a o le a le tulaga o le tele o le polofiti. Ia, lea foi la sa suesueina e le matou komiti faasenate a le Maota o Senate i Amerika Samoa i le vaiaso ua mavae, ia le mataupu lenei. Ia, ma e peiseai ia o lea e tuuaina e kamupani vaalele ia le pulega o le malae vaalele a Samoa. Ae afai Tiatia e aveese ia tau nei o le 180, 180, ia o lona uiga, o lea tatou te vaavaai i le 700 ma ona tupu lava ia le pasese pe a aveese tau ia o le malae vaalele a Samoa. Ia, ma e ui lava la i le 700 ma ona tupu i le pasese pe a aveese lafoga nei, e taugata lava le pasese i lou iloa i le tau o le penisini, o le tau o le operation, ia, i le va o Samoa na lua. Ia, ma e ou te tatalo atu pe afai o faafofoga mai ia pulega o kamupani nei e lua, e toe silasila totoa i le tulaga lea. Ia, aua o lea foi ua amata ona fai lau au tusitusiga i le matou foi Department of Transportation a le Malo o Amerika. Ia, faatasi ai ma le vaega le FAA. Ia, po o le Federal Aviation Administration a le Malo o Amerika, e tilotilo i le vaega lea, ona e i ai faiga faavae a le Malo o Amerika e limataitaiina ai ia kamupani vaalele i le tau o le femalagaai i le maila. Tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ia, afai lava la e aumai le faaiuga a ofisa ia a le Malo o Amerika, le feterale, ia ma faapea mai, ia, o na e talafeagai. Ia, talia foi lea o se latou foi sailiga. Ia, a faapea mai, ia, e le o talafeagai. Ia, o lona uiga, e talo pea i kamupani aua e pei lava o le gagana foi lea ma le vaogagana e masani ai tatou, e pule lava le sitafu nei ia le la o lona vaa. Ia o lona uiga, e foliga mai, e pule lava ia taitai ma pulega o kamupani vaalele a le Samoa Airways ma le Talofa Airways, ia ma le tulaga o tau o pasese. Pau lea o le eseesega Tiatia. O le Samoa Airways o le kamupani a le Malo o Samoa. Ia, a o le Talofa Airways, o le kamupani foi lele tua, private company. Ia, ma ou te manatu, talosia e leai se collusion, se mea foi lea e talatalanoa ai ia taitai o kamupani ia e lua, e tuu i luga le tau ina ia aua ne i solo tagata i le isi kamupani vaalele pe a taugofie tele, a ia paleni ai ia le feoaiga a le atunuu, tulou lava, e faaaogaina uma kamupani vaalele ia e a foi e lua. Ia, o nei la le taeao sa ou malaga mai i Fagalii agai mai Tafuna, o le tau o le one way lea sa ou sau ai, e 536 tālā Samoa. Ia, 536 tālā Samoa i le Samoa Airways le one way. Ia, o le mea la e ono tupu Tiatia, o le a tau le feoai ai tagata i le va o Samoa na lua. Ia, ma o le a toatele tagata ou te iloa e agai nei e feoai i le vaa lalo. Aua e pei lava o le vaa lalo lea e i ai nei e pei lava e 100 ma ona tupu tālā Samoa le malaga mai Tutuila ma le foi atu i Samoa. Ia, ae pe a ma le 135 le malaga atu i Tutuila mai, malaga atu i Samoa mai Tutuila ma le foi mai. Ia, faatusatusa la le 135 Amerika i le vaa lalo i le alu ma le sau, ia ma le 350, le 360 le vaalele le alu ma le sau. Lona uiga, e tolu au malaga e maua i le tau pe a ma alu le vaa lalo, i lo le tau o le vaalele. Ia, mai o le tulaga lena e pei ona i ai. E toatele foi i latou tietie o lo o alaala i inei i Amerika Samoa, ua latou talosagaina se fesoasoani, aemaise lava ia matua e toatele fanau. A oo i le taimi o le taumafanafana ua tuua aoga i Amerika Samoa ma fia malaga i Samoa, ia e toaono. Ia, lona uiga lea ua tatou talanoa i le 2000 ma ona tupu tala Amerika e o ai le fanau toaono, ia tuu atu ma matua, ia ua ova atu i le 3000 tala Amerika le malaga e malaga ai i Samoa. Ia, o lona uiga, afai e i ai se tagata fai pisinisi foi lele e fai sona vaa, tulou le faafofoga a le atunuu, pei o le Lady Samoa muamua sa masani ona matou feoai i le va o Samoa ma Amerika Samoa na o le 3 i le 4 itula e sau ai mai Matautu i Fagatogo. Ia, ae e faalua na malaga i le vaiaso. O lona uiga e tauau na feoai tagata i le vaalalo i le 4 itula e onosai ai i le 150 tala Amerika i le alu ma le sau. Ia, nai lo le malaga i le afa itula po o le 45 minute le vaalele. Ia, a ua fai si taugata. Ia, o lou lea manatu tietie i le vaega e pei ona e fesiligia. Ia, ma ou te iloa foi, ia, o lo o faafofoga mai taitai o kamupani a vaalele ia e lua. Ia, atonu foi o lo o faafofoga mai ia tatou taitai i Samoa ma Amerika Samoa, aua o le masina o Me, ia, e fai ai le fonotaga i le va o Samoa ma Amerika Samoa e usuia la i Upolu ma Savaii. Ia, ma ou te iloa, ia, o le isi lea mataupu e tatau ona faatalanoaina i le va o taitai na lua, ia, e toe silasila i le tau o pasese, ia, aemaise o lafoga nei e tuu i le tau o le pasese, ina ia faigofie le feoai i le va o Samoa ma Amerika Samoa. A Leulumoega, o le taua o le vaega ua e faasoa, lea o lo o loloma le sisigafua a outou i Amerika Samoa. Te iloa foi, o le a toatele i latou e malaga atu. E i ai foi nei tatou tagata e malaga atu i fafo nei, e o atu na fio atu la ia le i Amerika Samoa si tafafao. A faapea nei la o le aiga e toaono, toafitu, lona uiga, tele le aafiaga la i ai nei tatou tagata. A faapea foi la i ai fuafuaga nai aiga ia malaga atu i fafo nei, e o atu i Upolu, i Samoa, malaga atu le i Amerika Samoa. Pe foliga mai la o le a avea le tulaga lea o le a toe fuafua ai ma toe filifili ai le mafaufau o le aiga la a le toe o atu i, e o atu atu i Amerika Samoa ona o le tulaga o le o pasese ia. Ia, o le mea moni lava lena Tiatia. Ia, pei la o le faataitaiga sa ou malaga mai Apia agai i Niu Sila. Ia, ona malaga lea i Niu Sila i Sini, ia foi mai Sini i Apia. Ia, e na o le 500 ma ona tupu tala Amerika le malaga lena. Ia, fuafua la le 350 lea ua i ai le va o Samoa ma Amerika Samoa, e moni lea lau saunoaga. O tagata la e masani i le feoai, e latou te faia tau faatusatusa faapena, e tasi lava le latou faaiuga, ia, e peiseai ua le talafeagai le tau o le va o pasese i Samoa na lua. Ia, ma o le mea moni lava, a oo ina siitia i luga le tau o le pasese, e le fesiligia le pau maualalo o tagata feoai. Ia, ia. Ia, o le eseesega lena, aua o lea foi ua ou iloa, e i ai foi le isi kamupani vaalele fou la ua lele i le va o Samoa ma Aukilani. Ia, o lea foi la ua i ai le competition i le va o le Fiji Airways, o le Air New Zealand ma le kamupani fou lena. Ia, ma a tele lava la kamupani, ia, ua aumai lalo le tau o le pasese. Ia, ae a oo foi la na fai le mea e tau o le company collusion e talanoa ai taitai o kamupani vaalele e faatulaga le tau o pasese i se tau maoae, ia, e leai foi se mea e mafai e le tagata fealuai, le traveller, ia, e pule lava le stuff nei i le la o lona vaa. Tau i ai se fuafuaga aua lea ua ou te iloa ua silafia e le Malo o Amerika Samoa le tulaga lena. A o le a sau tau vaavaai, e ono i ai se faaiuga po o se fuafuaga a le Malo o Amerika ina ia maua se fesoasoani po o se faamama-avega i ona tagata feoai i le tau o pasese ua i ai i kamupani vaalele nei. Ou te iloa e i ai Tiatia, mo le silafia e le atunuu, o Amerika Samoa, so o se siitaga o se lafoga, ia po o auaunaga a le Malo, e fai le mea e tau o le public hearing. e fai le iloiloga a le atunuu lautele. Afai la e le talia e le toatele o le atunuu lautele ia ni siitaga, e le faatinoa. Ia, peitai la, i le faigamalo a Samoa, e peiseai a aumai lava le siitaga o so o se auaunaga mai le Pulega ma lea Matagaluega, ia, ma lea Ofisa, ia, ma ave i le Kapeneta ma le faigamalo latou taliaina ma taliaina, ia, pe ave foi i le Palemene e faatulafono mai ai ma talia. Ia, e toeitiiti lava leai se leo o tagata taitoatasi. Ia, ma o le faigata lena o le mataupu lenei, aua a pasi mai lava le Palemene o Samoa pe pasi mai foi le Kapeneta, ia tatou te faatinoina ma mulimulitai ai. E le pei la o le, o le, o le, o le system a Amerika, ia e lalafo mai tagata lautele, o fea lava e agai ai e mafuli ai le toatele i le siitaga, ia ona faatoa mafai lea ona faatinoina. Ia, ae o lea e faatali le tusitusiga pei ona ou faailoa atu, faatasi ma ofisa nei e lua o le Malo o Amerika, o le Matagaluega o Feoaiga, Department of Transportation, ia ma le Matagaluega e taua o le FAA po o le Federal Aviation Administration, ia o i latou ia gafa e faapitoa lava i mo mea o malae vaalele ma pulega o malae vaalele, ia ina ia mai se tau faapena. Tiatia, o le tau o le o le lafoga e ulufafo ai le tagata mai Amerika Samoa, e na o le $3.50 sene tālā Amerika. Ia, o le tau na e faatulaga mai e le matou vaega le FAA mai Amerika, e faapea mai, ia, o le tagata traveler, tagata lea e malaga, e na o le $3.50 le tupe na te totogia pe afai o lea e faaaoga le malae vaalele i Amerika Samoa e ulufafo mai ai. O lona uiga la, ia, e le faatusalia le $3.50 sene tālā Amerika ma le $80 Samoa, ia ma le 100 le ua, ua $180 Samoa. Ia, ia, a o ituaiga faatusatusaga la na, aua a fai $180 Samoa, ia pe a ma le 65, 70 Amerika. Ia, a faatusatusa la e le e ofisa ia Amerika le mataupu lenei e faapea, e le talafeagai le $3.50 sene, ia ma le 7, 65 le 70 Amerika. Ia auaunaga ia e lua e fai. Ah. I malae vaalele ia, malae vaalele Amerika Samoa. Ia ma le malae vaalele i Faleolo i Samoa. Ia, o le mea moni a la Tiatia, e taua ia o le vaavaai vaega ia. E mafai ai ona malamalama o tatou tagata i le tele o isi foi mataupu. Aua o la e foi e justifiable pe valid le finagalo o le Malo o Samoa ia lana Kapeneta e talia ai ia tau nei. Ia, ona o le tausiga ma le maintenance o le faaaogaina o meatotino i Samoa. Ia, ae tatau lava i kamupani vaalele ona toe vaavaai i le tau. Ia, lea o lo o i ai nei. Aua afai e faaumiumi pea le taua lenei i Iran, ia, ma afaina ai le lalolagi i le suauu, e le iloa pe toe oo atu i le isi lua vaiaso o faapea kamupani vaalele. Ia la toe faaopoopo le 100 tatou i le tatou pasese ona o lea ua sii mai le tau o le penisini o le vaalele, po o le jet fuel. Ia, ona o le tulaga ua i ai le taua. Ia, o lona uiga, o le a atili ai ona le feoai nisi. Ia, ma ou te iloa. Ia, o le a fesoasoani foi ia te au, ia aua te toe fealuai au ke nofo mau ai i Tutuila e fai le ta polokalama i vaiaso uma. Ia, ma e fesootai mai o le maua au i nei Amerika Samoa. O le tali o le mea na o le auala laupapa, o le fau o le auala laupapa. O le tasi vaega taua i lau tilotilo i mataupu, pei la o mataupu faapenei. Ia, ma le tele o mataupu i totonu o Amerika Samoa, e fesiligia, o le vaega taua ou te tulitulia ma umataia i totonu o Amerika Samoa, a i ai ni mataupu ogaoga e mafai ona avatu pei o ni mataupu tau le Malo, o Matagaluega a le Malo, ia aemaise o auaunaga ma pisinisi, e mafai ona avatu i totonu o le Malo, ia po o le fonotaga foi a le Kapeneta, e avatu a faasoa i ai ma fesiligia auaunaga ma Matagaluega taitasi. Tasi le vaega taua, ia pei ona ou tilotilo i ai au ia i le faagasologa o le o polokalame i totonu o Amerika Samoa, Leulumoega. Ioe, moni lelei, o le vaega lena o le faatemokalasi lea o lo o faaaoga e Amerika Samoa. Ia, e i ai foi le vaavaiga a le vaega a le fono, ia po o le matou Palemene, ia o le mea e tau o le legislative oversight, ia e mafai ai ona latou silasila totoa i le tulaga o lo o i ai ia, ia faagaoioiga. Aua foi e ala ona, ona i ai faigamalo, le tausiga o tagata soifua. So o se mataupu lava la e, ao, e aafia ai le tausiga o le tagata soifua, ia, ona vaavaai loa lea o taitai aemaise lava le vaega o le Fono Faitulafono e toe iloilo pe talafeagai. O le upu le, ma le gagana lena e faaaoga i Malo faatemokalasi, e talafeagai le siitaga lea, e talafeagai le tau fou lea, e talafeagai le auaunaga lea. Ia, o mea uma la ia e, e, e vaavaai ai faigamalo ma o latou taitai. A faapea mai o le tali e le talafeagai, o lona uiga e le, fa, e le faatinoa. Ona e le mafai ona uunaina faapena auaunaga a le Malo e fai a faale-talafeagai. E leai e tatau ona talafeagai ma le siosiomaga o tagata o lea atunuu, o le tamaoaiga o tagata o lea atunuu, ia, faatasi ma le malamalama i tupe o lo o i aao ma lima o tagata o so o se atunuu. Ia, afai la o le atunuu pei o Samoa, ia, o lea tatou te malamalama i le GDP, malamalama i le tamaoaiga o tagata i maota ma laoa taitasi, ia, o tagata taitoatasi tatou te iloa ai, ia, e le faatusalia Samoa iā Amerika Samoa. Ia, ma e ou te iloa, ia, e mafai lava e tagata Amerika Samoa ona fetuunai le malaga i Samoa ma toe foi mai, ae faigata la i o tatou tagata i Samoa, ia, ona malaga mai le vaalele i Tutuila ma toe foi atu, ia, pe afai ua latalata i le $1,000 Samoa le pasese le vaalele. Malo faafetai. Manino le vaega ia lea ua fai foi ona faafogafoga i ai le tatou atunuu. Ia, aemaise lava aua e pei ona fai atu, e le tuua lava le malaga atu nei o tatou aiga ma nai o tatou tagata i fafo, e le mafai lava ona le fia o atu i Amerika Samoa. E i ai latou e malaga atu, o atu ona o faalavelave i Amerika Samoa, ae faafetai o lea ua e fofola le fala ma faamalamalama nisi o vaega e tatau ai ona agai atu le tatou atunuu. Ia, e lelei lava le atu malaga atu, ia, totogi pasese ma vaavaai faapea, ia aua la, ia, oh, leai la, o le faasoa la lea lea na faasoa ai ia le polokalame i Niu Sila lea ua mafai ona tatou omai, lea la ua tatou malamalama ai. O le manaia la, e lelei le agai atu o tatou aiga ma tatou tagata, malaga atu i Amerika Samoa, aua ne i faateia, a lea ua mafai ona faasoa ai le ta polokalame lenei taeao. Faafetai tele Leulumoega mo la lea vaega, ia, i lou manatu foi i le tatou atunuu. O lea ou te vaavaai atu e le o toe mamao ona oo lea le sisiga fua ia te outou. O le a se tulaga ua i ai le tapenaga a le tatou fua i Amerika Samoa? E tulaga ese tiatia le mea lea na ou vaai ai i le vaiaso lea na tea i le tapenaga ia o sa ma fautasi o afioaga eseese lea e tapena mo faigameletai. Ia ua ua foliga mai ua faigata ona fai ni matematega foi ia e masani ai. Ona e, e, e lelei uma sa o afioaga, toe ua maitauina ia tapenaga ma koleniga ua taufai malolosi uma alii vaa ma auvaa. Ia, ae o lo o tapena foi le tele o aoga maualuga a Amerika Samoa i faafiafiaga o le sisigafua a lenei foi territory, le Falesefulu ma le Motusa, ia, aemaise foi o, o tapenaga autalavou i a latou pesepesega ma faafiafiaga, ia, ma isi uma lava tapenaga, ia, e masani ai ia lenei atunuu, ia, pe a oo ina sisina ae le tagavai o Amerika ma Amerika Samoa i ona laueleele. Ia, a faitau la i ai, ia, o lea toe masina atoa lea o lo o totoe, ia, e fai ai le tapenaga. Ia, ma o le mea moni Tiatia, o tapenaga nei fai, ia, e tatau ona tuu atoa i ai le malosi, aua e faatoa toe tausaga foi ma toe tuu le sa i le, i le gataifale ma, ma feagai ma faigamea i le tai. Ia, ae afai e faaletonu le taunuuga o le faamoemoe i le aso o le fua, ia, e tele lava mea tatou te vaai ai, o isi ua le toe fia i ai, ia, o isi foi ua manatu e aua le toe faaaogaina lena sa, tapena se isi sa, ia, o nisi foi, ia, aemaise lava i latou o lea la manuia le top 5 foi lea lea e saunoa ai le afioga i le alii Palemia, ia, o le a faa faaleleia atili le tapenaga, ia aua e le o tuumamaina foi e, e le Malo Tutoatasi o Samoa i alii vaa ma o latou auvaa. Ia, faiga mea i le tai i le sisigafua a Samoa i le masina o Iuni. Ia, ma ou te iloa la, e tatau ana, e tatau ona mua se vaa i nei Amerika Samoa, aua o lea ua leva ona tapena. E oo atu la ia Iuni aso muamua, ia ua matua malolosi ma tino lelei tulou a le faafofoga a le atunuu ia ia auvaa. Ia, ou te ofo au pe afai e le mua se sa mai mai le falesefulu ma le motusa i le tuga vaa i Samoa. Ia, e tatou te le iloa mea e tutupu. Ia, ia, ia. Ioe. Ia, e faapena lava ia le tala faasolopito o tuga fautasi i Samoa ma Amerika Samoa. Ia, e faatoa iloa le vaa ua manumalo. Ia, pe afai e muamua kolosi le laina foi lele e tini ai vaa i le faaiuga o le tuga fautasi. Ia, ae o le tapenaga Tiatia, ia, ua tulaga maoae foi le tapenaga, ia, ma ua amata foi ona matauina le tumutumu o le atunuu aua ou te iloa, e i ai foi ia au taaalo e malaga mai Amerika, o au taaalo e malaga mai Samoa. Ia, o lona uiga, ia, o le a tumu foi le feoaiga i le va o Samoa na lua e le gata o vaalele a o le vaalalo, ia, ona e tele foi au lakapi, ia, o au voli, ia, o au kirikiti malaga mai Samoa, ia, mo le sisigafua Amerika Samoa i le masina fou. Malo faafetai. A la sau tau tilotilo i ai a Pau? Le a sau tau vaavaai i ai i le malolosi o auvaa Tutuila faatusatusa ia tatou i Samoa? O le a sa tau tilotilo i ai? E ono, ia, ila oe a faa vaavaai faale-mafaufau, ua na ua e silasila i aualo a Tutuila, ua e silasila i aualo a Samoa, ea, o le a sau tau vaavaai i ai? O ai ono malosi? Ia, ua e silafia Tiatia vaeane le faafofoga a le atunuu e pei o le matou itumalo foi lele e tele na talagoa ai tagata i ia aso. Ia, ia. Ia, o i Aiga o le Tai, ia, Samatau ma Falelatai. Ia, e pei la a foi lele a vaavaai i Aiga o le Tai, ia o tagata o le gataifale. Ia, aua o tagata foi lele fagogota e alo lava le paopao i taimi uma ma koleni ai ma tapena ai mo tulaga faapea. Ia peitai ane la, ua fai si umi e le o toe aloa se ni faukasi ma fai ni tuga vaa i Samoa. Ia, ia. Ia, ou te le o iloa foi la po o le a le tulaga aua o le tele o tatou tama fanau i Samoa ua agai i Niu Sila, Ausetalia ma Amerika ma omai i Tutuila i galuega faavaitaimi. Ia o ai na iloa Tiatia e le iloa po o le auvaa uma a Manono ma Apolima lea ua faigaluega i le kamupani a Starkist, le iloa po o la e alo i nisi vaa ia a tatou i nei Tutuila. Ah, ioe, ia, e faigata la ona fai se manatu. Ah, ona o lea ua sui ia demographics po o tulaga o le soifuaga o tatou tagata i Samoa na lua. Ia, ma e le mafai ona toe faia se fua i le taimi lenei pei o aso ia. Ia, aua e tele lava tala, ia, a le o le tolotolo o le tamauli, ah, ia, o le, o le, o le, o le, o le, o le sa o Manono o le telefoni, ia, ia, o le sa o Apolima o le manulele tautala, o le sa o Falelatai o le savali o le filemu, ia pei o vaa na sa tele na faia na i ai pia ia petipetiga ia a tatou i aso ia. Ia peitai la, o le tolotolo fou lenei, ia e faatoa iloa la le vaa, le aulo lelei le afi, ia i le aso 17 o Aperila o le masina fou, i le tuga vaa a Tutuila Manua, ia ma le aso muamua i le faamoemoe o Samoa i lona tutoatasi. Malo faafetai. Ona o le ta taimi, taualuga le ta faasoa o lenei taeao. O le a sau silasila atu ia aemaise foi tatou i Amerika Samoa, le tulaga pei ona i ai le taligamalo a le tatou atunuu i Samoa. I le malaga atu a le Afioga i le Palemia, ia, o Niu Sila, ia lea sa tatou talimalo ai i lenei vaiaso. Ia, o le a foi se tulaga i le pei ona i ai foi le tatou taligamalo? Faafetai lava Tiatia i le vaega lea. Ia, o le mea moni lava, e tulaga ese lava le taligamalo a le tatou atunuu. Ua masani o tatou tagata i le mea lea le taligamalo. Ia ma e ou te faafetaia ai ia le Afioga i le Palemia, le Kapeneta, o Matagaluega, ia aemaise foi le Fono Faitulafono, ia ma le tatou Palemene, ia o le vaega o Faamasinoga ma le Ofisa o Faamasinoga ma tagata uma. E pei se i ua masani o tatou tagata i le mea lea o le tapenaga, o le teuteuga ma le faamatagofieina o afioaga o alaalafaga, ia o aai ma taulaga, ia i le taimi la foi le tasi, ia o amioga e faaalia i o tatou tagata e atagia ai, ia e leai e numera tasi lava Samoa i le Pasefika ma le lalolagi atoa i lou lea talitonuga i le tulaga o taligamalo. Ia, ma ou te faafetai foi au i le faatofalaiga i le afioaga o Apia. Ia, ina ua tefa le tauala ma to le pule i le faasuafaina o le o le afioga i le alii Palemia. Ia, aua afai e sao lau matau Tiatia i le tulaga o le Tala Faasolopito, ina ua Palemia le susuga ia David Logi. Ia, sa fai e le matou nuu o Samatau lona suafa matai suafa Tagaloa. I, oh. Ioe, sa fai e ou tuaa le suafa matai o le Palemia o Niu Sila i le tausaga na le o le 82 o le 83. Ioe, ia, ma e le fou la le mea lea o le faamatai e lo tatou atunuu o taitai o le Malo o Niu Sila. O le tele o saunoaga a nisi tagata e pei se i e fesiligia po o le a se tautua, o le a se tautua a le Afioga i le alii Palemia, ia, i le faaeaina o le suafa. Ia, silafia Tiatia, e leai se mea e sili ona tumatie ai Samoa ma lana aganuu pe afai e faatino le mea faapea i se taitai o so o se Malo e malaga mai. Ma e le faia foi ona e faapea o ni mea e maua mai ai. Se e ese foi lou talitonuga Tiatia i le mea lea. Ia. Ia, o le taua o le suafa e faaee nai o tatou Malo e malaga mai, o le faaaloalo maualuga tatou te faia, ia, ma amanaia ai e tagata nei Samoa. Aua tatou te le iloa lava le tulaga o ala o vae tulou ma le agai i luma. Ia, aemaise, ia, o le mafaufau ma le finagalo o taitai nei le lumanai mo Samoa. E le mafai lava ona le tuua ni fesoasoani e faatino mo tatou. Ae tatou te le faia ona o se mea e maua mai ai. Tatou te faia ona o le faaaloalo tatou te masani ai i o tatou taitai e malaga mai, ia, aemaise lava ia atunuu ua tele lo latou sao mo Samoa e pei o Niu Sila. E le gata o le fesoasoani mo tatou i Samoa, a o le fesoasoani o la e maua e tagata Samoa o lo o alaala ma ee ma papaaao i Niu Sila. Manaia tele le vaega lea. Ia, e moni ai ma faamaoni le saunoaga a Leulumoega. O le taua ia o lea foi taligamalo, e ui ina puupuu, ae ese ua, ua matie ma ua matagofie ai. Ia ua ma ua manaia foi le ua faasoa ai ia taitai o Malo e lua, o atunuu e lua. Ia ua tele foi nai vaega pei ona maua i luga o upega tafailagi ma maua mai ia i nisi o vaega o lea ua mafai ona talanoa i ai le tatou Palemia po o le Taitai o le tatou Malo agai i le Taitai o le Malo o Niu Sila. O se taligamalo manaia, faaee le suafa matai, tele vaega lelei, sau ma le tatou meaalofa o le tootoo ma le fue, ua vaai le manaia o lea ua aumai ai ma gaiga meaalofa taua, measina a le atunuu. Ia, o le mea e tatau ona fai mo le tatou atunuu. Ia, faafetai mo le ta faasoa. O le tou tilotilo atu pe se taligamalo ea malaga atu o le tou nuu o Samatau na i talimalo ai outou i Samatau. O le malaga a faiaoga Tiatia se tasi o aoga mai Niu Sila. Ia lea la sa tali a sa tali malo ai le matou aoga i Samatau faatasi ai ma le matou saofaiga. Ia le paia falefa Usoalii, Fiame ma le Gafa, ia aemaise foi le saofaiga i le itua i le nofo ituaiga ia Leulumoega. Ia, ma e o se tasi foi o vaaiga taua sa matauina i le aso ananafi i Samatau. Le uiga la lea o lau faamatalaga, Ia. E le taitai lava amanaia e tatou tagata mea e alu i saofaga foi e tali ai Malo. Na pau lava le mea, o le kali o Malo, ia, o ni meaalofa ma ni mea e faatino i le lumanai. Ia, pule lau malaga ia lo latou finagalo faitalia. A o le mea sili, ia, o le latou vaaiga ma le latou faitauga o tatou tagata, ia e tumatie ona o le faaaloalo i le tali Malo e faaalia i le tapenaga, e faaalia i fofoga laufoga fiafia, ia aemaise o tu ma aga masani ai le tatou atunuu, ia e faigofie ona faaulufale tagata ese i totonu o le tatou atunuu o Samoa. O le tou afioaga le isi afioaga ta te vaavaai atu ai, e tele ia tele vaega taua o lo o agai atu ai ma fesoasoani atu ai tama fanau a Samatau o lea o lo o alaala ma papaaao i fafo. Ia na foi ua alu atu ma le malaga. Manaia tele lea Leulumoega. Ia o se luitau foi lea mo totonu o le tou afioaga. Ia, e moni lea vaega lea e te saunoa e tele lava le eseesega foi lele o le. Ia, ona o lea ua motu mai ia le tatou fesootaiga ma Leulumoega. Ia, lenei taeao, ia, ae ese le taua o vaega ia pei ona ou vaavaai atu ai i Samoa. Ia, lena foi, faatasi mai i o i Samoa. Ia, le aumalaga. E le aumalaga lea o le tilotilo atu le e talimalo mai ai ia Samatau. Ia, ae ona o lea ua motusia mai le tatou polokalame, ia, ma le tatou malo faaaloalogia. Ia, ae tele vaega taua, tele vaega taua o lea na mafai ona faasoa mai ai ia le susuga i le fomai mo tatou. Ia, tatou vaavaai lea i ai, ia, la faamaea mai le tatou polokalame lea ua toe faatasi mai ia le tofa ia Leulumoega mo tatou i lenei taeao. Leulumoega maua mai? Ia, lelei. O le taua lena, o le taua lena Tiatia, o le mea lea e te saunoa i ai. Ia. Ia, ona o sootaga foi ia o tama fanau a le nuu o Samatau i le tele o tagata i Niu Sila. Ia, ma le tele o tama fanau o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila. Ia, ia, ia la faapotopotoga lea a Samatau e tau o le Samatau Next Generation. Ia, ma le faalapotopotoga foi lea sa faia le tapenaga i le tele o tusi sa tuuina mai i le masina ua mavae. Ia, lalamua ai le tofa ia Teleaipau Fereti Puni ma le tofa ia Loufono Alapati Too. Ia, sa aumai ai le tele o pusatusi, o fatatusi, ia, mai le tele o aoga i Niu Sila. Ia, ma o lea ua mafai ona faatotoga ai le matou faletusi o le matou aoga i Samatau. Ia, ma e faaauau pea le auaunaga, ia faatasi ai ma le faamoemoega, e le na o Samatau e penefiti ai. Ia, ae mafai foi ona apa atu isi aoga o le itumalo e pei o le aoga i Siufaga o Pata ma Matautu. Ia, ae faatinoina lava le auaunaga lena, ia ona o le manatu i alo ma fanau o le itumalo ma afioaga. Malo faafetai. Ia, faafetai o lena ua matagofie o le taua foi na o le sao o tama fanau o le afioaga o Samatau, ia, e lagolago ma fesoasoani atu ai i totonu o le afioaga. Ona o le ta taimi, ia, lafo atu ia, taualuga mai ia le ta polokalame ma le agaga faaaloalo, ae faafetai tele mo le tele o mataupu malamalama, ia, ma le faasoa ma le malu o le tatou atunuu. Tiatia, faafetai tele lava mo le avanoa i lenei taeao. Ia, e lagona lava le faagaeetia i le avanoa pei ona faailoa atu. Ia, e augofie lava ia lou auauna faatauvaa e faatinoina pea le auaunaga ma le tautuaga, ia aemaise lava le atunuu o lo o solo mai e le gata o Samoa, Amerika Samoa ma atunuu i fafo, ia i se fesoasoani e mafai ona maua atu, ia i so o se vaega e manaomia ai le fesoasoani pei o le auga o lenei polokalama, ia faafaigofie mea faigata. O le a foi se gagana ua sala ma le tautamalii i lau faafofogaaga, ia malu ave i fale ma ia faatea ia i nuu le aina. Ae mai ia te au i le aso, ia manuia tele le faasausauga a le atunuu, manuia foi lau susuga Tiatia o lo o tu i Matagiolo ae a le polokalama, ia agalelei foi le pulega o le Radio Samoa, ia matou malolo atu i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai, faalaoina foi le agaga o le faafetai, ae le i taumavae le ta polokalame, Pau e momoli atu alofaaga nisi o tapaaga o lea faatasi mai Amerika, i ai nisi o tatou tapaaga i Australia o lea momoli mai alofaaga, ia, i lau susuga o le fomai tusa ai ma le faasoa. AJ Tauaitua, lea foi molimoli mai alofaaga, ia, i lau tofa Leulumoega lenei taeao i luga o le ta polokalame. Ia ma le faamoemoe, o le a toe fesootai foi i le vaiaso fou i le alofa o le Alii. Alofagia le Atua ou tiute ma ou faiva, pei ona e galue ai i totonu foi Amerika Samoa, ia aemaise i totonu o le Ekalesia ma aiga. Ia manuia tele lenei aso, alofa tele atu le ta polokalame, ia soifua ia ma ia manuia. Ia, soifua ia. Ia, malo faafetai. Ia lena, faafofoga mai le tatou atunuu i luga o le tatou faasoa ma le polokalame, ia, i Amerika Samoa pei ona i ai le tautua ma le auaunaga a le tofa ia Pau. Ia, tele o vaega taua, lea la ua tatou faalogologo, ese le manaia o le tautua ma le auaunaga lenei. aua mo tatou ia femalagaai. Ne i te i, ne i te i ua e alu atu e alu i Amerika Samoa, a o lea ua e silafia le tulaga o lo o i ai le pasese, ia ma vaega o lo o faaopoopo i luga o le pasese. Taimi lava atu i lo toe 5 minute talo le itula e 12. O lea ua tatalaina nei faatalanoaga mo fuafuaga faaletausaga a le Puleaga Nuu a Aukilani, ma e matou te moomia sou manatu faaalia, ia mautinoa ai o loo matou uia ala sao. Agai ane i le akhaveyoursaay.co.nz/our plan e faailoa mai ai sou finagalo, ae le i aulia le aso 29 o Mati. Tāmaki Turuki, all together, Auckland. Uso. Oso. Son, fefe ua kausiga i au maka le i ila magaia o lau taavale fou. Na foi ua e amu si ou uso. Vai, o le Enterprise Motor Group man ka. Ua ou usu i ai i le taeao ananei. Le i umi ang whakamoe i lau faigaluega. Ae oo aku le afiafi ua show lau kama i luga lauala. Ma ua uma aku ai ngā taavale. Pikiapu, SUV, van, so se koe ngā taavale a. O fea te fale taavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 52 234. Enterprise Motor Group Manukau. Saili, filifili, ma ave loa lau taavale. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. Amata lenei tausaga e 2023, ua faaleagaina le atunuu o Aotearoa New Zealand i lologavai, matagi ma le afā o Gabriela. Ua le mautonu ma fememeaʻi tagata uma lava, ona o le tele naunau o meatotino o tagata ua faaleagaina o laufanua o auala, ua maliliu foi ia tagata. Ua saili ma fesili pea ma saili se tali pe aisea ma saili se fofo o le faafitauli. Faatalanoa sui o le Malo ma tagata popoto i faalavelave faanatura. Ua tusitusilima foi solo tagata ua tuuaia isi tagata ia ma faalapotopotoga ma kamupani. Ae o le tali lea a Iopu 12 fuaiupu e 7 ma le 8. Ia e fesili i manu vaefa, latou te aoao mai ia te oe, ma manu felelei, latou te faailoa mai ia te oe. Tautala i le eleele, e aoao mai ia te oe, e faamatala mai foi e i'a o le sami ia te oe. Matau e le puapuaga o Iopu na leai se poto le lalolagi na mafai ona maua le tali e mapu i ai tiga o Iopu. Faailoa mai e Iopu, a o tatou fesili pea, aisea, ia o le global warming. Ae fai mai o lea iloa e manu vaefa, o manu felelei o i'a o le sami, le mafuaaga o faalavelave faanatura. Na fai e le Atua le lalolagi ma mea uma o i ai. Na silasila atu foi le Atua ua matua atoatoa ma lelei ma fiafia i ai. Ae paga lea, ua faaleagaina e tagata le lalolagi. O lea ua tagi ma ui le lalolagi, le laueleele, ona ua le tausia lelei e ona tagata. Ia e lelei ona tatou teu ma fai lelei a tatou lapisi, ia ma teu ma alofa i laufanua na faia e le Atua mo tatou. Ua manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive i Manukau City. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, tatou mafuta aua le faatafiti foi o le galuega o lenei vaiaso, o tala taulogologo mai Samoa, usi maia lau faafofoga. O le tele o suiga ua i ai nei le lalolagi, aemaise i le va nonofo ai o atunuu, o se itu na fetufaai ai taitai o le Malo o Samoa ma Niu Sila i le feiloaiga a Palemia o atunuu e lua i lenei vaiaso, a o tali malo Samoa i le asiasiga taualoa a le Taitai o le Malo o Niu Sila. O ia talanoaga na afea ai le feagaiga faauo po o le Treaty of Friendship, ma ua faailoa ai e le Palemia o le tatou atunuu, ua tapena nei ni suiga e teuteu ai ni vaega o lea feagaiga faauo. E le i faailoaina e le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, po o a tonu vaega o le a faia i ai ni suiga, ae o le tausaga nei e atoa i ai le 64 tausaga talu ona sainia lea feagaiga. Ua tapena le tatou feagaiga faava-o-Malo, le tatou Treaty of Friendship, ia, e le laitiiti. Ou te le iloa, ia, ne i te i ua ou le maua, e leai se isi atunuu o le lalolagi o i ai se feagaiga ma Niu Sila e pei o le tatou feagaiga, le feagaiga lea faa le war lea ma Niu Sila. I don't know, but i lau matau ma lau vaai, e leai se atunuu o le Pasefika o faia le mea lea ma tatou. E se mea. O lona uiga, e le tatau ona tatou faatamala i le taimi lenei. O lea ua toe omai Niu Sila ma ua ave foi le talosaga, ua tatau ona toe teuteu le tatou feagaiga lea. Tele lava mea e toe teuteu. 64 tausaga e le i i ai ma ni teuteuga na fai. A ua tele mea ua tutupu i le tatou va, tele mea ua sui o le lalolagi, tele mea e tatau ona tatou manatunatu i ai ua tatau loa ona tatou tilotilo i ai. Tatou feoai faava o le Malo, ia pei ona i ai le talosaga na tuusao i ai. Ia, o le tatou faigofie ona feoai, na e tou silafia, e maliu loa le tagata i Niu Sila, e le tatou te le faatali, tatou te le taupulea foi, pe maliu, pe saofai, pe graduation, pe faaipoipoga, celebration, po o le a lava, tatou te o lava. E oo lava i le tagata ua vaivai, tapena lava tagata e o. A o le mea la lea e tupu, e faigata tele ona o tulaga, ia, e avea isi tagata solitulafono i isi atunuu, ia, ua tau atu ai ma tatou faapea o lea e tatou te solitulafono. Ia, ma o mea uma na lea ua tapena e ala i le taunuu mai o le Afioga i le Palemia. Ia, e tusa ma le tatou mafutaga lea na fai, tulaga tau sikolasipi, talosaga e toe faaopoopo tulaga tau sikolasipi mo tatou, tulaga tau tolegiina o fomai ma mea uma, e foi sa ou faaali sao lava i ai. E lua a tatou falemai lea e tapena, o le falemai fou i Tuanaimato ma le falemai fou i Savaii. O se finagalo o le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, i le feiloaiga ma Tusitala i lenei vaiaso. A o faagasolo ai pea le polokalame o lo o taimua ai le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga, o le fai atu lea e leai i le faaaogaina o nakoti po o fualaau faasaina. O lea ua saga tapue atili lea polokalame i le faalauiloa o le faiga faavae ma taiala e faatino ai le isi vaega taua o le auaunaga a lea Matagaluega. O lea faiga faavae ma taiala e autū i le sueina lea o le aufaigaluega i leoleo ma e o galulue i le vaaia o falepuipui po o latou faaaogaina fualaau faasaina po o drug test. O se tasi lea o taumafaiga ua taulamua ai le Malo e pei ona faatino foi le faia o ia suega o fualaau faasaina i tagata faigaluega uma a le Malo. Ua faaalia e le Sui Komesina o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga i lana saunoaga i le sauniga na faalauiloa ai le faiga faavae ma taiala, o se isi laasaga taua lea ua faatino ina ia mautinoa le faataua e le Matagaluega o Pulega Lelei ma le mautali atu i le tele o luitau faapea faafitauli ua tutupu maaliali mai ona o le tagofia o fualaau faasaina. O le faanaunautaiga o lea Matagaluega taua o lo o faamalosia le Tulafono ia amatamea leoleo ma e uma o auauna ma galulue ai i le taofia ma le tafiesea o fualaau faasaina. O maliega ua maea sainia e le Palemia o Niu Sila ma Samoa lea e autu i le fesoasoani i leoleo ma le Ofisa o le Tiute i le leoina o tuaoi o le tatou atunuu mai le feaveaiina o fualaau faasaina ma isi faiga solitulafono. O le a aumai ai ni taifau sosogi ma ni masini faata e le Malo o Niu Sila e lagolago malosi ai lea galuega o lo o faia e leoleo ma le Ofisa o le Tiute. Ua faailoa e le Taitai o le tatou Malo ia vaega ua faamautu i le maliega ua sainia ma faailoa ai foi e le i maea le masina lenei o Mati, ua malaga mai ni leoleo se toalima pe toaono mai lea atunuu e fesoasoani i le galuega a leoleo i Samoa, faasino lea i le sueina ma le sailia o faiga solitulafono e aafia ai nakoti po o fualaau faasaina. Ua tatala le maketi fou i Savalalo ma ua i ai ma suiga o le a faatino, e pei o le lē toe faaaogaina lea o le vaega i tua o lo o avea ma nofoaga mo pasi laupasese e faia ai se flea maketi i le Aso Sa e pei ona sa masani ai. Sa siitia i le maketi i Fugalei le flea maketi ina ua tapena lea nofoaga mo le tatalaina o le maketi fou. Peitai o lea ua faaauau ai pea ona faatino le flea maketi e faatau ai taumafa eseese faapea fua o faatoaga i Fugalei i taeao Aso Sa, ae le toe faia i Savalalo. Ua faailoa lea suiga e le Palemia i le mafuaaga e tausia le tulaga mamā ua i ai nei le maketi fou i Savalalo. O le a tatala lea maketi i le vaveao i le 5, ae faamoemoe e tapunia i le 6 i le afiafi. Ae i ai aso o le vaiaso, lea ua fuafua po o le Aso Tofi ma le Aso Faraile, e tatala ai i le ao ae tapunia i se taimi o le pō aua faatauga a le atunuu. Ua faamautu foi i fuafuaga a le Malo mo le fausia o nisi nofoaga e faagaoioia ai pisinisi laiti, le faatauina o nisi o fasi fanua umia saoloto i ni vaega o eleele e tu lalata i le maketi i Fugalei. Ua i ai se manao o le Malo o Saina e faaaoga le auaunaga a nisi o ona falemai e togafiti ai gasegase mai Samoa, e pei ona faailoa e le Palemia i le Fono ma tusitala i lenei vaiaso, ina ua maea le fono a le Kapeneta i le Aso Lulu. O se manao ua faailoa e lea Malo ina ua faamautu ai le faaopoopo atu o le atunuu o Fiti e ave i ai isi gasegase mai lo tatou atunuu aua togafitiga. E ese mai lea i gasegase o lo o auina atu i Niu Sila ma Initia. O le vaiaso nei e valu gasegase ua faamaonia i le polokalame a le Malo e maua avanoa e fai ai o latou togafitiga i fafo, ua faaopoopo i isi gasegase ua tuua le atunuu mo Initia ma Niu Sila mo sailiga togafiti. O tala ia o lenei aso, feiloai a taeao mo le taualuga. Soifua. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. O manaomia e ʻoe po o se isi o lou ʻāiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vaitamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i Molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. Le Shine Dental, lau fale faainifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Radio Samoa. Don't mess to my tutu. I know you have another one man. Don't mess to my tutu. 10 minute leo tene le itula e 12 i luga o le tautua ma le olaga le siufofoga o le Radio Samoa 105.3 amo. Tatou polokalame faagasolo pei ona i ai lenei aoauli lena ua faafofoga mai le tatou atunuu. Ia, i tatou tala mai Samoa pei ona i ai le toe faasalalauina o le tautua ma le auaunaga a le Afioga Galumalemana CPO Tagavaia. Malo le onosai, malo foi le folau. Tiute ma galuega o lo feagai ma tatou. Ia, ma toe faamalo atu le tapuaiga maua nai tatou tama ma tina matua e maota ma laoa. Faamalo atu foi le aufaigaluega tofi a le Atua i susuga i faafeagaiga ma outou faletua. E gata foi lea afioga i Patele Tamaitai Sa. Malo le onosai i tautuaina o le Atua ma lona finagalo. Talofa atu i susuga i faafeagaiga malolo manumalo. Faapea foi loaloa le tatou atunuu lea o lo o maua mai pea le tatou tautua ma le polokalame le fiafia mai. Nisi o latou lena ua aga atu mo malologa e agai atu i maota ma laoa e malolo ai. O i latou o lo o agai atu i totonu o faleaiga. Ia faapea foi nisi o i latou o lo o malolo lava i totonu o latou lava fale faigaluega. Matagofie le sulu mai o le la i lenei aoauli. Ma le talitonuga o lo o manuia mea uma i le alofa o le Alii. Ia, fea lava le tafa le kelope lea te maua mai le tautua le fiafia mai. Toe faamalo atu ia te outou. Se atu le faamalo i nisi o tatou aiga o lo o mafuta mai i totonu o le tatou atunuu o Samoa. I le auaunaga ma le tautua a le tatou alaleo. 16.1 Famo. Malo lava le faamalolosi. Taliu mai nisi o tatou faafiafiaga musika se i fiafiloi, a maea tatou faafiafiaga lea, ia ona tatou atu le saili mai le auaunaga ma le tautua a le susuga Togisia ma le tatou Omega Cars. 12 minuta tea i le itula 12. Afai mea ai ou kele ai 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 kuli au o ke asu vai I le mamao o le ala o ke fiu e la au ke leiloa pe ka ke aka Foi mai i le fale lulu loka ulu aku aku foi ka ulu Ae ai umakalo fai fape au fia e ku aku fuje mapiuki Se suga silia ona fauma. Ua oso uma i fulafula. I lou faaku i le umukuka. Le tautoga sega ele o au se pologa. Sauloa tafaatofa uma lou fia faiava. O ke moe i le ako e vave ala Au e lea i o se fatoaga E ko ake le kama o le sifi o kaka o le matua pai e lava A o aga aka se ka olo aka e whakulifi i le ala E o i le taulaga o le vao mala E misi ma se tupe i le kaga. Malie mai o e suga o le kogulega. O le a o ufo i ikua. Ma lau kalalega e fai lou tama. E le tutusa uma faiava. Sa o kausi lava ma le whamoni ai vave ai ona o oti Na o leo mau mai ai uma mea ai e leo au se ai sua vai. Aiga uma i le o i se umukuka. Saolele lava ma le loko ki ga uma ma le fia faiava. Afai mea ai o kele ai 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 kuli au o ke asu vai I le mamao o le ala o ke fiu e la au ke leiloa pe ka ke aka Foi mai i le fale lulu loka ulu aku aku foi ka ulu Ae ai umakalo fai fape au fia e ku aku fuje mapiuki. Se suga silia ona fauma. Ua oso uma i fulafula. I lou faaku i le umukuka. Le tautoga sega ele o au se pologa. 15 minuta tea le itula 12 le pese le fai ava pe o le faafofoga mai ai ua le maua atu togisia lenei aoauli. Fai si pisi o le susuga a Togisia ma lana tautua ma le auaunaga mo tatou. Faamalulu atu ai ua le maua atu Togisia. Se tasi foi o faiava lelei. I fia ai o faalogologo fai mai o ke fai atu o ia o le faiava lelei. Ei. A valaau le susuga a Togisia ma le tatou Omega Castle 021 476 541. 021 476 541. Ia o le telefoni lena e te maua ai le susuga ia Togisia. Taimi le uati 16 minute o le tea nei ia le itula 12. O lo o faagasolo ia le tatou polokalame po o faafiafiaga a le fanau le tatou Polyfest mo lenei foi tausaga. Ia lena la o lo o faagasolo i le taimi lenei, ia faamalo atu ai ia te outou uma lava matua mo tatou ia o lo o agai mai i na le Polyfest, tautuana. Tautuana ma tatou ave taavale, vaai paka lelei lau taavale, ia vaai foi le la, tauga, ua e vaai mai le kau, ua e vaai mai le kau i le mea lea e i ai, a, ua e vaai mai le kau, o ka o ka se vevela o le la, vevela o le la, sau ma aumai sau faamalu, ne i e sau foi ma faapea, e, ave lou faakimu, e fai atu le la, vevela o le la, ae sau ma le faakimu. E vevela le la, ae le o le sau o le faakimu, e, e fei au taimi. Uma tatou o i le fika o le auli. Tatou o le fika o le auli. Leaga e faigaluega e alu atu le fale. Ke alu atu la le fale, na o le meaai lava la i ai, a ua leai le nofo fale. Le ala te mafaufau te alu atu i le fale la i ai lau, lau tautoga o la e i le fale. Ae ke alu atu i le fale, koe o le meaai, a o le tafaofao i le Polyfest. E ke alu atu, ua leai le lau tautoga i le fale, o le tafao le Polyfest, a na o le meaai la le fale. O le a la lau fika e fai? O le a lau fika e fai i le meaai? Ai uma e oe le meaai, ae tuu le tautoga, pe ke vili le tautoga po o fea le tafao ai. O le a lau fika e fai i ai? Tala le tatou laina, 3 7 7 1 5 3. Tatou eva le meaai le i le fale. Le a lau fika pe a faapea o le te alu atu te, te alu atu te malolo atu i le fale. Ke alu atu la, koe o le meaai la le fale. Ae alu atu sole, o le tafaofao i le lau tautoga i le Polyfest. Le le faala i le Polyfest. Le ala e kusi e le fasi pepa i luga, e au kafa le laulau, i mea le le meaai. Le meaai lea, o lou ke alu i le Polyfest. Le ala lau fika e fai. E ke. ke tago e toe tusi se fuaiupu i autafa o le fuaiupu lena. Le meaai ua uma ona ou ʻaia. Ia e tafao i ina, na e te alu. E a lau fika e fale meaai. Ea, e ke alofa i lau tautoga, ea, e sina fasi meaai mai ia. Luga le tatou leila talofa. Alofa. Malo soifua. Ia, oa mai. Alofa soifua. Manuia faafetai. Seki. Ia, o lau, o lau, o lau tala. Ia. A alu atu lava ua, ua ai le meaai, na ona uma ona ai o le meaai, ia togi loa i fafo ma ipu. Mea na e maua. Talofa. Talofa fia. Ia, oa mai. Manuia la faafetai lea fai si pisi lava. Oi talofa, ia, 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 e la lau fekai e. O se a a ua la faapea ko le lava ko ke la ku le faalelei ma se isi ai a a ua le fa se meaai la i ai. Ah. Ia. Ai ke ua ka maua le kala fa ma o le tiko tiko i i Police. Ngā, ngā. Ia, o ka kango la ia a fai kele le meaai. Ai, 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 a kango la ia a su uma mai a kuʻunga le ulo. Oh. A ave ave ngā ko lele a. Oi ave ngā a. Ave ngā se se fai la po le sanga. Oh. Action tani le la ko ai atia. Ia, ngai manga ia. Ku so ngai ave ngā a le ke alofa ia ia. Ko sa le ko sa mo ko ko ngā ai fo tia ai alofa. Oh. Ku se ai ke ua kuri ai. Ku se mo le le ai alofa. Ah. Ia ua ka whai a kol whawhingi. Ah, fafo, fafo. Fafo, e so mafaufau. Ah. Ai ke no lelei ai. Ah, vaai la le ai whaapelepele. Lunga le tātou va valau talofa. Talofa. O a mai. Manuia faafetai. Lau kaukauga le le kaa i le Polyfest. Ia e laku loa ua e vela le meaai. Ia. Ia kausami, e alu e faamalusa loa fai sau malologa la fai alu kaukauga i ka fao. Aoi, aoi. Malolo. Ia, manuia le aso Te whinu loko kele a. Kula foai. Kula foai le kaukonga a. Talofa. Oi, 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 oi. Talofa. Talofa. Malo soifua. Oa mai. Teli. Oh. Le kaukonga le wale whainga. O le ai akale, le kaukonga le wale, le kaukonga la le ka whawhau i le, le whala i le. Ea, o la leo fika whai ei. Hello. Ia, ea, o la leo fika whai ei. A laku, a laku ro wale, wale se finge. Ia. Ia. Nga, nga ai mare o me ai ai ku o fo finge ko le uro. Ale. Ka kai ko ko le ulo. Dai wale wati lua 14 minuta tele tula 12. Hika le uli talofa. Talofa kekia. Oa mai le uli. E, le pisi. Pisi le uli a. Fifi kalofa. I lau kaukonga lele ae pe konga o ia ile. Ia ko e fia la ia kekia a faapea la ua vela meaai. Ia. Ai ia uma le meaai faakumu i vai ku i ai ia sau koe fai te siau meaai. Oh. E, o ia kere, e kere alofa ia ia. A ia nga la nga le ka le ua mau fai meaai fa se kai. Ai fa fe pe ala ku se sifa mai e langa e o ulima mai ia lele. Ia fa ia fakali mai le lau la fai kape. A ka fai aku a e ka vai makuku o kuku o le malesi fai polondi nga e. E whene masau ma le Polyfest aki a le mea ai. Wa le ai se fia ai ai masau e su e lo enga enga le. Talofa. Talofa. Ia oa mai. E pau ia lote. Seki, ne mea ai le manga ia le mangongi i lunga lau lau a o lau kaukonga le ka whawhau i le. Ai paro a le ti mei. Mai ko ngā unga ka ika le whare u. Ma te te mei le ki ngā o ka ringa. O ye oke a, e oke. Tiatia, e o fesili e ni fai atu tiatia. Ea. Ala fo. Ala me, e se mafuanga e e ka e e ka e le kako le kio le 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 pese e mai le AI. A fesuisuiaiga. Fesuisuiaiga o nai musika foi e mo le mamalu o le tatou atunuu. A pea ua faasa lau mai pese ngai koe ka anga ngi lau. E ai le okay ia. Ia, me sili ngai a le vai lo kau konga wai no. Dai wala wati lo sawali wali atu ia 26. 26 minute te le itula 12. A ua alofa atu mo le tatou atunuu nei foi vaega lauli. Tatou taliu mai sina faafiafiaga mo tatou lenei aso. A ua alofa atu ai ma outou uma lava lo feagai tiute ma faiva lenei foi auli. Malo lava le onosai. Faamalo atu le au gasese ma le au kuka. Malo lava le galulue. Malie maia na mafiona Sala inaia o ifofona Ili o au sounagona Avea ita e whai mapoloma Me amo atu le la i marua E le ngalo oe la upele e ua ʻavea nei maʻaviga e mamafa i aso uma o lenei olaga. Ae alu ia oe o mamana na o Iehova tali mana'o. E ai se taimi e lumanaki tauia mai ai lou alofa naunautai. Ia, siufoga malie na la foi pese le vai va pele faafofoga mai ai le tatou atunuu i lenei foi aoauli. Taimi lau atu leo te 27 minute ona ta leo le itula e tasi, tali itula e tasi, ona taliu atu foi leo tatou talafou le gagana Peretania. Ia, aemaise foi le tatou polokalame luitau faaleagaga mo tatou lenei aso. Aualofa atu ai ma le toatele i latou o lo o mafuta mai luga o le alatele, ave taavale, faifai le mua outou sa, tiute ma faiva, alofi lima o le feagai ma outou i luga o le auala. Ia faautauta lelei tatou a mataala i luga o le alatele. Musu. Tatou faafiafiaga sui fifi loi lauli. I lo toe 21 minuta tae leo o le itula e tasi. E nisi o tatou aiga ma tatou paega le fesili mai po o le mea o le lai mai le tatou leitio le tatou Polyfest leai. E le o mafai ona live le tatou leitio. Lea lava o lo o i ai ia i latou te iloa po o nisi o i latou o lo o latou faatinoina le faamoemoe o le Polyfest. Ia, lena e latou te faasalalauina po o la foi e latou te tuuina sao atu ia tatou faasalalauga po o tatou polokalame ia i luga o le tatou upega tafailagi. Ae ma le mafuta mai le tatou atunuu, o lea lava o lo o manaia tele le tulaga pei ona faagasolo ai polokalame lea maua atu e nisi o tatou ia le valaau mai ina i Manukau. Pau le vaega o lea tau fai mai latou, ia tautuana ma latou, leaga e i ai foi ma le au faaletonuga la e i ai i o. Ia o lona uiga, e i ai faleaiga la la i ai, a faapea e i ai faleaiga i o, e te alu atu lava oe, na foi e te iloa le mea e tatau ona fai. Ae aua e te alu atu e soona se ka mafaga le manao lava ia fosi mai le tagata la e e e e e taumafai ia e e i ai latou o la e galulue, ae taumafai e usitai mai tagata la e galulue o, ia po o le aufaifaleaiga la e taumafai e, ae te alu atu, e i ai lava Tulafono e i ai o. E lelei la lou usitai i tagata la i o, la e latou te galulue mo le saogalemu, i lo le fai mai loa, ia alu loa i le tou fale e le talia oe i totonu i i. O le uiga lena o lau tala. Leaga e i ai ia nisi o tatou tagata ma tatou tagata o le tatou atunuu, lea o lo o galulue ai security i totonu o le tatou nofoaga lea. A maea la ia faafiafiaga, e faigaluega foi la latou le po, aua le saogalemu ma le leoleoina o nofoaga ia. Faamalo atu ai la i nisi o i latou o lea maua mai le fesootaiga ma valaau mai, ia pe o tulaga na pei ona i ai foi nisi o i latou, ia la e o atu pei e tau faaaoga ia le upu tulou faafofoga le tulou le faafofoga le atunuu, momoli malova, a malovale. Ae tautuana ma tatou le saogalemu, ia usitai, leaga o lea e, o pei ona fai atu, o lea o lo o galulue ai nisi o le mamalu o le tatou atunuu e avea o ni security e fesoasoani mo le saogalemu ma fesoasoani atu ia te oe. E tatau la ona e usitai ia te i latou ma latou galuega ma latou tiute la e faatino. Tautuana, a faapea e te tou te o ma si toeaina ma si loomatua, ave le faamalu, o lea e vevela mai le la, e ave ni nofoa, faasaofai lelei ai i latou, nai tama ma tina matutua, Ia pe a faapea te ua fia o i latou e tapuai foi o i le nofoaga o lo o i ai faafiafiaga a nai tamaiti. Aua e moni lava, e oo loa i mea faapea, e, po o le a le vevela o le la, e lotulotu lava le matua. E lotulotu lava le matua i o se i taputapuai taumafaiga a si ana tama. Ioe, a faapea la lea tou te o ma si toeaina ma si loomatua, ave lelei le la faamalu. Ave i oe, leaga o lea e vaavaai atu e fai si vevela o le la, ave faapaolo ai laua. Ia ma vaai lelei se taumafataga. Mea ngai manaia ai mo le fai lelei o le saguisi. Fai lelei lau saguisi. Aua ke mafua e fai lau saguisi elegi. Matuai fai lelei lau saguisi elegi, tuu i totonu o lau ato, na e alu atu lava lea o ia i o. O le a le taimi e te fia tausami ai, na lou tago atu ai i totonu o lau ato, lagalaga mai si au saguisi elegi. Ioe, a e le o le lelei o se seleni, leai se saguisi elegi, ae alu atu i o faamanaia. Ua musu lava mai. E, ua fai saguisi elegi e lala oa. O, e. Avatu le mama i elegi. Lai vai a koi, lai vai a koi kau konga. Fale ka saguisi elegi ave i o e. Ave mai, a, e, o anga saguisi elegi ave i o la kumu kumu fa vai a kua ka ngakala e. E la la oa i o la e. Moi, e, o la le mea fai le la la oa. E ke maonga se la la oa vai atu le faafofoga le atunuu a ua le matuai. Fai le saguisi elegi ia faamafiafia ku i totonu o le ato. Ia na e ala mua lea i oe. O le a le taimi e te fia ai ai, e te tago atu ai i totonu o lau ato, seisei mai lau saguisi elegi, e te alu e faapuga i lalo o se laau, ia e kope ai. Kope kope ai, e sau e alamu. Ia ave ma sau fagu vai lapoa. Tusa pe mamafa ai lau ato faafafa. Ia alu alu lava, ia toe fulu mau lima, ave ma sau fasi moli. Pe a e ma i o le lalaoa. E ia le ma le ave le saguisi elegi. Oh. A fai aku le lalaoa. Ai fai mai e saguisi elegi. E. Ia o mai e fai saguisi e. Faamalo atu le toatele o i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou polokalame. E vaevaega lenei vaega le uli. E kamikami, kamikami foi o faapea e o au e leai sa'u mama. E au ke kamikami toʻatasi. Vaai tamaiti la i ke alo e piki la le aku. Vai ale makele ia e tamaiti la i tua i ngā piki. E femasau ai foi ngā e. Ma e fia, ma e fia alapoa ai ae tua i ngā piki tamaiti. Vai lelei se au whāngā. Toe 15 minute tale o le itula e tasi. Tau le Radio Samoa mo le mamalu o le tatou atunuu. Ua iu le po, ua uma le siva. I le pese mulimuli, a o e fusi mau i taa. Musumusu mai i lo'u taliga. Fesili mai pe ua fai o so'u aiga. E leai, e leai, o lea lava e evaeva na o ita. E leai, e leai, o lea foi e le o iai se mama i lou lima. Ua. ua maligi mai o ou loimata. Ua vaivai ai suga o lo'u agaga. Mafanafana o ou lagona. Ua ootia lo'u loto i ou loi fofoga. E leai, e leai, o lea lava e evaeva na o ita. E leai, e leai, o lea foi e le o iai se mama i lou lima. E leai, e leai, o lea lava e evaeva na o ita. E saili ma le ota, e leai, ioe ua iai. Mea leo ke lelei ngā lau ka mau pe samingo. Ah, ka mai le kai kai mai al ma le sanguisi. Kai mia o aoga. E alingi kai. Kai mi la ngā ola i kiki ka malo e le ma le sanguisi. Ala kai mingi mo kwa mai al ma sanguisi. Ao ka ma fo ia mo kwa musu a vese le mamangi fa ku kau konga felau mama a felau mama. Fatalofa atu ia Pesamino brother. Fatalofa atu ia Alene Siaa. Malo lava le galulue faaauau pea au mafaufauga. Vai foi oe nei te ua alu lau taavale nei te ua po ai ua oo i ai ua mafaufauga lavea le taavale. E lelei lava faaali o mafaufauga ma vaai sao i luma. Ae le o le faaali o mafaufauga ae taukulemo ifo ai. Se fekau ia le kingi o mafaufauga e fekoai loa ma le pomoli la lea a. Ala fai mai, e, Ngo'u sau a'u mafaufau. Ala e fai atu e le kaukoga, ai nga ale mo le veka taavale oi nga e mafaufau mai. A ngo'u mafaufau ia e faapea o lana kaukoga o le aka. A ngo'u mafaufau ia oe ai ke ua alu alu kau aku lo'u mafaufau ia Susana a o le aka la e. O le aka le igoa o le toalua mai. A e ke au au alu ke au kau lo'u mafaufau i le igoa o Susana e. Foliga o Susana e mafekoai loa ma le pomoli. O le a taliu mai le tatou polokalame lenei aoauli le a tatou see atu le avatu polokalame lenei mo oe se luitau faaleagaga foi lea mo tatou lenei aoauli. Thank. Luitau mo le aso. O au nei le ala, upu moni ma le ola. I am the way, the truth and the life. Ioane, mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 6. Ua fetalai atu Iesu ia te ia, O au nei le ala, upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui mai ia te au. O au nei le ala, upu moni ma le ola. I am the way, the truth and the life. Faaaogaina foi e Iesu le suafa o le Atua i le feagaiga tuai, o au. Se i momoli atu ai i le lalolagi lana pule aoao, o lona mamalu ma lona silisili ese, o ia o le Atua ua liutino tagata. O lea ua fetalai tuusao Iesu i lona ausoo, O au nei le ala, upu moni ma le ola. E le mafai e se tasi ona ulufale i le Tama pe a le ui mai i le ala lea, o Iesu. O lona uiga, e leai lava se isi ala i le Atua, na o Iesu. E leai lava se isi upu moni i le Atua, ua na o Iesu. E leai lava se isi ola i le Atua, ua na o Iesu. A e vaai iā Iesu, ua e vaai i le Atua. O le mea lea sa taumafai Iesu ina ia talitonuina ma ia maua i loto ma agaga o lona ausoo. O le vaai iā Iesu, o le vaai lava lea i le Atua. O le talitonu iā Iesu, o le talitonu lava lea i le Atua. Mafua ai le fetalaiga a Iesu tuusao lava i ona ausoo. O au nei le ala, upu moni ma le ola. E leai se isi ala i le ola e faavavau, na o Iesu. E leai se isi ala, e leai se isi upu moni, e leai se isi ola i le Malo o le Atua, ua na o Iesu. Samoa e, ua tele le mau ala eseese ua e ui ai. Ua tele le mau upu ua e faalogoina ai. Ua tele le mau ola ua e ola ai. A o lea ua fetalai tuusao Iesu mo oe Samoa, o au nei le ala i le ola e faavavau. O au nei le upu moni i le ola e faavavau. O au nei le ola i le ola e faavavau. Samoa e, ui ia i le ala faa-Iesu e manuia ai lau faigamalo, manuia ai lau tapuaiga, manuia ai lou nuu, manuia ai lou aiga. O Iesu, o le ala i le Malo o le Atua. O Iesu, o le upu moni lea i le Malo o le Atua. O Iesu, o le ola lea i le Malo o le Atua. Ua luiina i tatou i lenei vaitau o le aga atu o Iesu i ona puapuaga, le vaitau o le leni, o Iesu o le ala i le Malo o le Atua, le upu moni ma le ola. Samoa e, i lenei foi aso, ae a pe a se i e talitonu ia, o le mea lea e manao ai Iesu, ia tatou talitonu i totonu o o tatou loto ma agaga, o Ia o le Mesia. Ia tatou talitonu i o tatou loto ma agaga, o Ia o le Alo o le Atua Soifua, ma ia o tatou faatuatua ia te Ia, e faaolaina ai o tatou agaga. Samoa, talitonu ia iā Iesu. Faatuatua ia iā Iesu. O lo tatou ala lea i Malo. E ese le faigofie o le auala i le Malo o le Atua e faaolaina ai oe, faaolaina ai Samoa, faaolaina ai le lalolagi atoa. E manao Iesu ia tatou talitonu. E manao Iesu ia tatou faatuatua. Fetalai Iesu i lenei aso, o au nei le ala, upu moni ma le ola. E le sao lava se tasi i le Atua, ua na o Iesu. Samoa, na o Iesu e faaolaina ai o tatou agaga. Tatou tatalo. Faafetai le Atua, a o matou talitonu, o lau afio o le ala, upu moni ma le ola. Fesoasoani maia iā matou feau o lenei aso, e manuia ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Radio Samoa. 1593 Amo. In this update, New Zealand's economy was already weaker than thought before the current Middle East conflict broke out. Stats NZ data indicates GDP grew just 0.2% in the December quarter. Revision to figures from previous quarters shows GDP grew just 0.2% all last year and contracted 0.4% on a per capita basis. The Herald's Liam Dan says many economists were forecasting higher growth. We'd hoped that fourth quarter would be a bit stronger than it was, to be honest. The Reserve Bank had 0.5. The economists, some of them thinking it might be 0.4. New Zealand's plastics industry body is bracing for knock on effects from the war in the Middle East. Iran's chokehold on shipping in the Strait of Hormuz is pressuring global movement of petrochemicals and plastics. Plastics NZ says costs are already rising for manufacturers and distributors, with one specialist grade material about 75% dearer. CEO Rachel Barker says they're keeping tabs to know when they need to take action. It's definitely something that's more BAU for us in terms of monitoring, I think, about COVID. Saying that this is a relatively unprecedented situation in my experience. It's thought more opportunities are needed to lead doctors to our rural communities. An Otago University study has revealed more than half of early career rural doctors come from urban backgrounds or had no rural career intentions at the start of medical school. Lead researcher Caitlin Costello says New Zealand is on the right track with dedicated rural programs. But at the moment, only a minority of students are taking part. Making sure that they're open to people who aren't from a rural area and might not have thought they wanted to go rural because it's likely they will change. We also need to make sure that our rural communities are kind of involved in designing these sorts of programs. That's news. In sport, the president of the African Football Confederation has urged Senegal to appeal the decision that stripped them of the Africa Cup of Nations crown because of a 15-minute walk-off in January's final, saying perceptions Africa is lacking integrity need to be put to bed. Liverpool's Mohamed Salah has celebrated a Champions League football milestone against Galatasaray in the round of 16 phase on DAZN. Salah becomes the first African footballer to score 50 goals and sends Liverpool into the quarter-final. Bayern Munich, Atletico Madrid and Barcelona have also moved through to the final eight. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Siufoga malie lena o le suiga tala lelei matau pese ou te pese le matautia o le Alii. Moni ma faamaoni upu o lenei pese mo tatou lenei aso, tatou pepese le matautia o le alofa o le Atua, i lona agalelei ma lana puipuiga ma lana tausiga o lana faamalologa o ana faamanuiaga ua mafai ona aumai mo tatou lana fanau. O le luitau mo tatou, viia le Alii, faafetai i le Atua i lana upu folafola. Faafetai foi i le Atua i faamanuiaga i totonu o lou aiga, faafetai i le Atua i mea uma lava ua tapenaina mo tatou lana fanau. Ia, moni ai upu o le pese, a, tatou pepese i le matautia o le alofa o le Atua, ia lea ua tatou aulia mai lenei taimi o le aso, o lenei itula, mai le taeao seia paia mai lenei taimi. Tele ia o faafitauli, tele mea e tutupu, ia o tele foi mea e tatou te iloa ono aafia ai le soifua ma le tatou ola. Ae faafetai ia i le Alii, ia e faafetai ia lo tatou Atua, ese le faamaoni o le Atua ia te i tatou. Ia aemaise foi le tapuaiga na ia tatou matua matutua, faafetai la outou tapuaiga. E le sili lava le tai nai lo le tapuai. O upu masani, o upu o le atunuu, e ese le mamana, ese foi le faamaoni. O outou faiva ia ma outou tiute ia, o outou matua matutua, fea lava tou te i ai, tou te, tou te tatalo, tou te anapogi ma faanonomanu i le Alii, ina ia manuia fanau, manuia aiga i so o se mea e agai i ai. Faamalo faafetai, o le faafetai e momoli atu ia te outou matua, Faafetai tele mo outou tapuaiga, viia le Alii. Faafetai i le Atua o lo o maua lo outou malosi, o lo o maua lo o maua le faamalologa ia te outou. Ia, aua foi outou tiute ma galuega. Ia faapea foi le aufaigaluega a le Atua i susuga i faafeagaiga, faafetai tele foi i outou faiva alofilima, e saili i le Alii mo lana upu, e saili i le Atua mo lana faauuga. Ia, aua le manavaina o le Afioga a le Atua i totonu o fatafaitaulaga eseese, faamalosiau i le ola faaleagaga, ma le naunautaiga, ia saofaga o tatou tagata i le Malo o le Alii ua saunia mo tatou lana fanau. Faamalo faafetai. 7 minute o tea nei le itula e 1. Taliu mai le tatou polokalame lenei vaega o le aoauli o le a mafai ona tatou faasoa ma le talatalanoa i le afioga ia Leuluailii Tofiga Aisha Hoot, sui o le tatou leitio lea na malaga atu i Samoa ma le afioga ia Peseta ma le tatou inisinia ia Peseta LJ Lolesio. Ia, po o le a foi ni mea sa tutupu, po o a foi se vaaiga sa i ai le taligamalo o le tatou atunuu, aua e pei o i laua ia o lea sa malaga atu o le sui lea o le tatou leitio, lea na malaga atu i Samoa, ia, aua le malaga atu o le afioga i le alii Palemia o le Malo o Niu Sila. Ia pei ona i ai le tatou taligamalo. Lea la ua mafai ona faatasi mai le afioga ia Leuluailii Tofiga Aisha Hoot mo le tatou polokalame nei vaitaimi o le aoauli. Talofa Leuluailii, malo le onosai, malo foi le malaga manuia alii. Lagi matafi lau afioga lau fetalaiga Tietia i lenei itula o le aso. Malo lava le tauatai, ia le faatafiti foi o galuega o lenei vaiaso. Faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faafogafoga mai, maimoa mai, ia o fea lava le tafa o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga, ia malo lava le soifua maua. Faafetai Tietia le tapuai, ia o lea ua taunuu mai lau fanua o Aotearoa nei, ia o lo o maualuga lava le alofa ma le agalelei o le Atua ia i le aumalaga e tusa ai foi ia ma fuafuaga, ia aemaise o le malaga atu o lana Afioga i le Palemia o Niu Sila ia i lana malaga i Samoa faapea foi Tonga. Malo lava le soifua. Ae le i oo se tatala o le faafofoga o le tatou atunuu i Samoa, o le a se toatele o le toa malaga lea na malaga atu i inei? Ia, e tusa ai ma lea vaega a Tietia e maua lava le lata i le 80. 80 le delegation ia po o le numera foi o le aumalaga sa faapena ona otavaa atu faatasi ma lana Afioga i le Palemia. Tulaga i ai. Manaia, o lona uiga o le aumalaga lea o lea na aafia ai tatou Samoa, ia faapea foi nisi o faipule, o Minisita, o le Afioga i le Palemia. E i ai foi la ma tagata Tonga ia, aua o lea na outou afea Tonga. Saolele lava, a ia pei ona e taua o lea na aofia ai le media delegation, a ia po o le auvaega o le autusitala, ia aemaise o i latou o lautogia i le, le auvaa lea a le Afioga i le Palemia. Lea na i ai le Afioga i le Minisita ia Shane Reti, ia o le Afioga i le Minisita o Leoleo ia Mark Mitchell, ia ae faapena foi ia sui o le Vaega Faaupufai o le Greens ia Teanau Tuiono, faapea foi le sui a le Labour ia Jenny Salesa. Ia o vaega na o le Palemene ia po o le Kapeneta sa mafai ona auai, ia ma le toatele o i latou o sui o le Matagaluega eseese. Ia, faapena foi faipisinisi, ia ma i latou lava ua lauiloa i totonu o i tagata lautele, ia a le atunuu Aotearoa nei, Tietia. Malo faafetai. Tataliulu ala i Samoa pei ona i ai le faigamalaga. Ua tele ia, lea ua maua le tele o vaega taua ma aemaise ia nisi o mataupu, faapea foi le faafoe tupu lea sa feagai ma le ma le aumalaga, aemaise lava le afioga i le Palemia. O le a sau oe tilotilo ma sa oe silasila faale-tusitala i le tulaga sa i ai tapenaga aemaise polokalame, ia lea sa faagasolo i Samoa i le tatou atunuu. O le a sa oe vaavaai i ai le tatou atunuu i le taligamalo? Faafetai Tietia. O tulaga i ai i le tapenaga lava ia a Samoa matautia. Matagofie uma le faagasologa ai o polokalame. Ia, mo le silafia, e fai lava sina tele o vaega na agai ai le Afioga i le Palemia, ia, po o polokalame foi ua uma ona faataatitia e e malaga atu ai le Afioga i le Palemia, ia, po o le Afioga foi ia Tui Sinave Maulumotootua, ia pei ona faee i ai ia papa le afioaga o Apia. O tulaga la e i ai pei ona taua, e matautia lava ia ia faiga ia ma tu foi na mafai ona faatino e si a tatou atunuu, ia aemaise foi pei ona e taua le faafotutupu ia i le taeao o le Aso Gafua. Pei ona malaga atu foi lana Afioga e feiloai i le Ao Mamalu o Samoa, ia ma lana masiofo i Vailele. Ia, ma tulaga i ai i le faagasologa o polokalame, mataina mea uma, e le i faapea foi sa i ai se, se vaega na gase, a, ia, i le faa, le alu agai ai le, o le faatino ai o le polokalame i totonu o Samoa, ia faapea foi Toga Tiatia. I la oe tilotilo i totonu o le tatou atunuu, a, i lau vaavaai i le taimi na i ai polokalame faagasolo, aemaise la le faaeina o le, o le suafa i le afioaga o Apia, le a sau tau vaavaai i totonu o le tatou atunuu, nei o tatou tagata. Saolele, a, e na molimauina le tumutumu, a, ia e le, aua na faapena ona faatumulia le malae, le eleele fou, a, i luma o le fale o le Malo, ia i le afioaga o Apia. Tapenaga uma le matagofie ai o, a, o vaega pei ona faatino i lea aso. Ia aemaise foi, toatele lava tagata sa faapena ona molimauina, o maimoa, o agai mai i, i le i eleele fou, e fia maimoa ma, ma silasila foi i tulaga o i ai le faatinoga o le ava o feiloaiga, ia aemaise foi le faafotutupu a Lana Afioga i le, le Alii Palemia o Niu Sila, Tetia. Ta see mai loa la le tou malaga ina ua maea la ia le faafotutupu. A, ia, ua tasi lea vaega taua o lena tilotilo i ai le atunuu, aemaise o tagata mai mua atu i fafo, o le faaeina lea o le suafa matai. O le a sau tau faalogologo aua o lena api faatasi le tou malaga ma tou mingle faatasi. O le a sa tau faalogologo foi lea i nai siutala, ia po o le se vaaiga le tou malaga fiafia i le faigamalaga? Saolele lava Tiatia, ia ua o vaega uma ia lea sa faapena ona matau talatalanoa ai. A, ia ua faapena ona faasoa ma le toatele aemaise lava o tagata e le o ni Samoa. A, a, le latou faasoa foi i le matagofie o le vaavaai, a, o le tilotilo e fou foi i le latou a, tilotilo tulaga i le faatinoga ai o, o le tu ma le aga i fanua o Samoa, a, le aganuu, ia, i le faatino ai o le, o le faafotutupu, ia o le ava o feiloaiga, ia, e, na latou talatalanoa mai foi, ia faapea, e ese le matagofie i latou, o le latou foi silasila i ai, i tulaga o le faatinoga a Samoa, ia aemaise foi le tali, le talimalo ai, ia i le Alii Palemia faapea foi i latou, a, ia, na faasoa mai foi nisi o sui o Samoa sa auai ai i lea foi aumalaga, ia, i le, a, le mitamita, a, o le latou foi tilotilo i ai i le agaga fiafia o le mafai ona toe agai atu i Samoa, ia, a ua latou auai ai foi i tulaga, ia, e pei ona masani ai i le faatino, le faatinoga o le ava, ia, a o le mitamitaga i o latou loto, o le fiafia i le vaavaai atu le, o lo o tumau pea a, le mataina ma le matagofie o le faatino ai e o tatou tagata o lea foi a vaega taua o le tatou aganuu Tiatia. O le tala ave. Uiga o lau tala o le tala ave, o le talimalo o tatou tagata. E muliga ni mea tapena mai foliga vaai o tagata. A, aua e pei ona fai atu, e, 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 e mulimuliai, a, e muliai mai, pe e, mu, e mulimuli mai ni mea e tatou te tapenaina, i foliga e amata mai ai le tapenaga o le taligamalo. Pei ona faafesili atu i le, i, i le tou foi aumalaga ma le vaavaai ai, aemaise le Palemia. A, Fiafia le tamaloa i mea i Samoa. A, sili, a, o le tamaloa e ua alu so o se mea. A, pa, o le tulaga pei ona e taua, e, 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 e saolele lava, a, o foliga vaai o tatou tagata, ia aemaise o i latou o le Pasefika o Toga, ia o nisi foi o, o, o papalagi, a, o le toatele lava. Ia, a, ua, ua maituai lagona lava le fiafia le mafai ona auai i, i nei faatasiga faapea, aua e le masani ai, a, e le masani ai. A o le latou faasoa mai, e uiga ese, a, o le matagofie i o faatinoga a Samoa le talimalo, ia aemaise lava tulaga faapenei o le aganuu a Samoa, ia ua mafai ona latou auai ai. O a nisi mea na e tilotilo o i ai ma e faalogo i ai, ia, i lenei foi malaga manaia ma le matagofie, ua le gata ina afea ma asia lau fanua o le tatou atunuu, a ua mafai ona faasoa ma talanoa i ai taitai. Tusa o lea ua faafesagai tonu lava taitai o Malo ma faasoa, ia, ma soa le pule i nisi o mataupu, aemaise lava le visa. E te le i faalogo ia, ia Uncle faapea. Ia, o tulaga e pei ona e saolele lava Tiatia ia aua i le maea ai o le feiloaiga, a, ia po o le faafotutupu foi na faatino le taeao. Ia ona agai atu loa laia o Taitai o le Malo a Samoa faapea foi Niu Sila nei, ia ma le Kapeneta, sa fai ai so latou feiloaiga, ia o felafolafoaiga, ia o lea na mulimuli ane faasoa mai, faailoa mai tulaga o le latou foi maliega e pei ona i ai ia le faatalanoaga i va o Malo e lua. Ia o le maliega lea i le va o le vaega o tiute faapea foi ia le Ofisa o Leoleo, Matagaluega o Leoleo. O le latou lava ia taumafai ina ia fesoasoani atu Niu Sila i le taumafaiga a Samoa i le tetee atu lea i fualaau faasaina. Le oo atu o le tele o fualaau faasaina e pei ona laualuga foi o ia mataupu i totonu o Samoa, ia i le tele o fualaau faasaina ua maua. E le gata i lea, a o le fesoasoani foi i tulaga o puipuiga i borders, i tulaga o i ai i le itu tuaoi. Ia, lea foi na i ai ia nisi o vaega na afea le fesoasoani tupe a Niu Sila mo Samoa, ia, ma faapena foi ia Toga i tulaga o ia vaega. Ae o nisi o vaega pei ona e faafesiligia, e le gata o leoleo, faapena foi le itu o le tiute. Ia ae sa faapena foi ona faasoa i ai ia le Afioga i le Palemia o Samoa i le Afioga i le Palemia o Niu Sila i tulaga o aoaoga. O fesoasoani ia o nisi ia o vaega pei o mataupu sa tilotilo i ai ina ia maua le fesoasoani, ia o le tauau ina ia maua le tulaga o le seleni, ia o alagaoa, ia aua lava le atinae o tulaga ia le aoaoga Tiatia. Manaia, nisi o mataupu pei ona faasoa i ai taitai o Malo e lua. Ia, manaia foi o manino ai le matalavai i nisi o vaega, ia, pei ona taumafai ai le tatou atunuu i Samoa, aemaise le tulai mai o le faigamalo, le Afioga i le Palemia. Na tele atu tusitusiga foi lea i luga o upega tafailagi. Ia, lea foi na tatou tilotilo, lea na saunoa le alii Palemia, ia, i tulaga pei ona i ai le faafoe tupu. Ia ma nisi o tusitusiga fai mai ailoga e alu le Palemia, ia ae faafetai. Lea ua tini lau o le faamoemoe ma taunuu ia le faamoemoe pei ona i ai ia le faigamalaga. Ou te iloa foi la e tele nisi o vaega Luluali Tofiga o le a mafai ona fesoasoani tele mo tatou. Ia aemaise nisi o tapenaga mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia o taaloga lea na ou vaavaai atu ai i le taaloga lea e fai mai o i fea? I o i Wesley College. Ha. I le taamilisaga foi lea lakapi liki lea na malaga atu ai ia le au lakapi nei. Ia, sao lelei a Tiatia o tulaga i ai. O le isi foi lea vaega mataina, ia o le malaga atu ai o lana Afioga i le Palemia o Niu Sila, ia aemaise foi ia le taumafaiga foi a Samoa i le taligamalo. O lea sa faapena ona i Samoa le aulakapi a Tipene, Tipene School, ia o fanau aoga, ia o lea na faatino ai la le lakapi liki, ia po o le taaloga foi, ia aua foi la le maimoa ai o sui o le auvaa a Niu Sila, ia faapena foi ia le Kapeneta ma i latou uma mai Samoa, ia po o le a se tulaga o i ai fanau aoga, a pei foi la na faasoa ai nisi o sui o i latou o tagata tuai o le taaloga lakapi liki, aemaise foi sui o le uni sa auai ma matamata ma maimoa le mataina foi o lea foi taaloga i le va o tamaiti, molimauina ai le agai atu ai foi o sui o le aulakapi liki a le Melbourne Storms. Sa faapena ona i ai o latou sui, faapea foi le sui o le Pulega o le Lakapi Liki a Aukilani. Toatele lava i latou o lautogia o ia taaloga lakapi, ia o lea sa faapena ona maimoaina ia le taaloga nei a fanau aoga a Kolisi o Uesile po o le Wesley College, ia faapea foi le aoga a Tipene mai Niu Sila nei, Tiatia. O le ipu la lea na malo ai la le au le au lea na malaga atu nei i Niu Sila, o le ipu la lea ai? O le Prime Minister's Cup, o le ipu a le Palemia o Niu Sila. Ia, o lea na faapena ona tauaaoina atu, ia aua le faatino ai o lea taaloga. Ia atonu o se taimi o i luma o le a faaauau ai pea lea, lea foi taaloga i le va o Samoa ma Niu Sila, ia i tulaga i ai tamaiti aoga. Ia, a o le ipu lea lea sa faapena ona tauaaoina atu, ia pei ona talasua ai foi ia tulaga i le manumalo ai o Tipene, lea na faapea atu ai le commentator, ia po o le tagata o lea sa faapena ona faatinoina le fofogaina le aso, ia ona ua faiaina le au a Samoa, ia lau susuga lau Afioga i le Palemia o Samoa, ia e tatau la ona e tauaaoina atu le ipu o le manumalo i le au a Niu Sila. Ia talitalie ma faapena foi ona vaaia le foliga fiafia ia o le Afioga i le Palemia ia Laaulialemalietoa i tulaga i ai, ia i le mataina a o le matagofie o taumafaiga a tamaiti o tatou atunuu. Ia o lea foi na faasoa ai sui o se tasi foi o sui tuai o le lakapi liki, ia ia Laauli Monty Betham se taimi mulimuli ane i lona tilotilo i le, i le taumafaiga a tatou alo ma fanau i totonu o Samoa o lo o i ai lava le tomai o le malosi, ia i le faatino ai o lea taaloga Tiatia. Manaia tele. Ah, se le manaia, ia, a, pei, ou te le iloa po o le taimi muamua lea ua i ai le ipu lea i Samoa i le taumafaiga lea pei ona i ai. Lona uiga la lea ua toe mai Niu Sila ma aumai le latou ipu. Ia, o le, o le vaega la na la e loiga po o la e keu i o, a, atonu e i se taimi o, o i luma, ia, a o le mea mautinoa o lea na manumalo le au a Tipene, ia, i le au a Wesile, a Kolisi o Wesile, Tiatia. E i nisi o mataupu foi lea lea na faalogologo atu i ai. Tasi lea vaega taua e pei ona faalogologo ma faafofoga le tatou atunuu. O Niu Sila ma Samoa, o le aiga. Ia. Ah, o le aiga. Ia manatua foi e i ai le feagaiga lea na osia a tatou ma Niu Sila. Ah. Ae pei o le agai atu o le Palemia lea ua i ai nei o le ua pei e foliga mai ua tasi loa. Ah, ua aiga, a tau loa le aiga lona uiga e le o toe i ai se mea o se vavamamao. O lea ua i ai le sootaga vavalalata. Ia. E faila e tau faalautele nai vaega ma nai mataupu o lea ua talanoaina foi lea. Ia, i le va tatou Niu Sila ma sa, aemaise lava le visa lea e talosia ia ae fai mai uncle ua i ai le tatou visa. Ia, tulaga e i ai Tiatia. Ia, pe o le o mataupu laualuga lava ia, a, pei ona faafesiligia foi i nisi o tatou faatalanoaga ma lana Afioga i le Palemia. Ia, o lea na faafesiligia ai foi le tulaga lea o le faaaogaina o le faaupuga lea o tatou ua aiga. A, ia, ona ua faapena ona ia faailoa ai o tatou o le aiga, we are family, no longer friends. Ia pei foi ona faailoa foi e lana Afioga i le Palemia o Samoa, a, i tulaga i ai. Ia, a o le mataupu lava ia o le, o le sootaga vavalalata lea i tulaga o le, le Treaty of Friendship, lea na faafesiligia ai foi lana Afioga i le Palemia i se taimi mulimuli o Niu Sila. A, po o le a la se tulaga o i ai, pe o le a le, pe i ai nisi o vaega o le o, o tua mai o lo o fuafua i ai ia Niu Sila i le va lea ma Samoa. Ae na tali lana Afioga i le Palemia, ia, o le, o le Treaty of Friendship lava ia o se, o se vaega taua lava a, i le sootaga lea ma Samoa, ma ua leva foi a, lea foi faigauo ma le faigapaaga. O le tulaga e i ai i le tilotilo o Niu Sila ma Samoa, o se, ona o se document ua faapena ona leva ona taatia. A, le tilotilo ai foi la ia i nisi o vaega e suia, po o a foi nisi o vaega e mafai ona faaopoopo i le faatulagaga ai o lea foi faigapaaga. Ia, a o le mea mautinoa lava, ia ua faapena ona vavalalata lava sootaga a Samoa ma Niu Sila. Ia, a o le tulaga lava le visa, ia o lea na tali lana Afioga i le Palemia o Niu Sila, ia, i le, i lea tulaga, o le, o le vaega o lo o tilotilo i ai, e fai lava sina e le o faapea o mai o faafaigata, ae o le tulaga i ai i le alualu mamao ma le faatulagaga ai o le o le maua ai o se tali, o le avatu lea i totonu o select committees, a, ina ia o latou iloilo ma tilotilo lelei, ia ma vaai foi i nisi o, faa, o faiga faavae, ma ina ia lelei ma tulaga lelei, ia maua i se tulaga lelei a se tali maumaututu i le maua ai o, o le tali i le vaega lea o le visa, le mafai ona malaga mai o tagata Samoa ma nisi foi o, o atunuu o le Pasefika pei ona i ai atunuu e ono e aofia ai ma Samoa, e malaga mai totonu o Niu Sila e aunoa ma se ma le tele o, a, o, o feuiaiga, a, ia ma tele foi o paperworks, a, e pei ona i ai le taimi nei. Ia, na le oo mai lava i Niu Sila, stamp le passport, a ulufale mai. E pei ona i ai foi la Niu Sila iā Samoa ma le tele o atunuu o le Pasefika. Ia, a o le, le, le pei ona lilifa foi le tilotilo a lana afioga, o le vaega lena o lo o faatalitali i le taimi nei. Ae o lea ua amata le latou foi galuega, o le faaitiitia lea o le tau o le visa lenei taimi mo le 12 masina. Le 12 months trial lea ua faatulaga, ia, ina ia faaitiitia le, le tau o le visa, ia, aua lava le faafaigofie ai o femalagaaiga a tatou tagata o le atu Pasefika, Titi. Malo faafetai. Talatala nisi o vaega o le faafofoga mai le tatou atunuu i luga o le polokalame le fiafia mai, pei ona malaga atu ai ia sui o le tatou leitio, ia, i le faigamalaga pei ona tuavaa atu mo le tatou atunuu i Samoa pei ona i ai le taligamalo. Gamisia e le kou malaga ia o le tatou atunuu. Ai, sure. Ai faafefea. O le mea lea e i ai na le, na le, na le tasi lava le po pe, ah, na le lua po le, ia, pale, ia e leai se taimi e feiloai ai ma isi uo ma aiga. Ia, aemaise lava le faigamalaga pei ona i ai nei, ia, pei ona i ai, ona o le tele lava o, o a foi, o polokalame ua uma ona faataatia, maea lea vaega, ia, toe agai atu i lea vaega. O le isi va, va, itu matagofie ma molimauina ai foi, o le tausamaaga lea a le, a le Malo o Samoa, pei ona valaaulia ai e lana Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ia le Afioga i le Palemia o Niu Sila, ia ma lana auvaa. Ah, ia pei foi ona i ai le state dinner lea na faatino i le Taumeasina Island Resort i le afiafi lava lea o le Aso Gafua. Ia, o le mea, o le mea mataina lea na i ai o le siufofoga malie o le Afioga i le Palemia o Samoa. Oi. Ia, pei ona, a, na ia foi, a, usuina ai se pese, a, ia, ma tulaga i ai. Ia, ae tulai i luga le alii Palemia o Niu Sila faapea mai, Oi e le, e le, e, e, ou te le pese la, aua e, e le lelei so'u leo pei o lana Afioga i le Palemia o Samoa, a, o tulaga i ai, o, o foliga vaaia fiafia, ia, o le, o le maua o le avanoa o le isi tagata Samoa e, fa, so, e fesootai ai le isi tagata Samoa, lea na agai atu i le, a, i le, i le aumalaga lenei mai Niu Sila. Ia, a o le talanoa ai i tulaga a, taua, a, e le gata i ai i, e pei ona i ai faatalanoaga i le va o Malo e lua, ae na maua foi avanoa i latou fai pisinisi, a, o i latou taitai o totonu o le community i nei i Niu Sila, e faasoa atu ai ia i latou o lo o i Samoa ma tagata fai pisinisi i Samoa. I tulaga faapea, Titia? Mea na e fai ai lau tala i le i le taitai o le tatou Malo, a, leaga o le tagata o le musika vaeane le i ona paia ma mamalu faale-Malo, ia le tatou Palemia, leaga o le tagata o le musika, a, ae a pese foi le tamaloa o le matua siufofoga lelei o le tagata sole. Ia o le mea foi, so se mea e malaga ai le, ia lea foi la ua malaga atu, ia o se faaaloalo foi lena. Lea la ua faafofoga i ai, ua faalogologo i ai le Palemia a Niu Sila, a, leai la. Ioe. O le pe, o, e, e, e le tamai siufofoga, le siufofoga o le Palemia. O le best. Ina ua maea le faigamalaga ma toe taliu atu, o Toga lena tou agai atu ai loa ma tou aluga ai le faigamalaga Aiso. Saolele lava, e tasi le aso lea sa faapena ona i ai i totonu o Toga. Ia, ma e tutusa lelei pe similar lelei ia mataupu sa faapena ona talanoaina i le va o Niu Sila ma Toga pei ona i ai foi i Samoa. Tulaga lava ia o puipuiga i le va o le itu tuaoi, ia i le tetee atu ai i fualaau faasaina, le transnational crime, ia aemaise o le tulaga o le fesoasoani ai la lea i le itu o le puipuiga o i latou lea e puipuia o tatou ogasami, ia po o le maritime i le itu o le a leoleo, a faapena foi ia Samoa. Aemaise foi le tulaga lea i le i taifau sosogi, tulou, le, le dog detector unit lea pei ona faapena ona fesoasoani ma tuu atu ai le, le lagolago atoa a Niu Sila iā Samoa ma Toga. Ia, ma nisi foi o vaega pei ona i ai. O le tasi o vaega na mataina i lou au tilotilo i ai i le aso ananafi, ia o nai, o le asiga lea i le aoga a fanau iti, ia o le aoga e taua o le Government, Government Middle School of Nuku'alofa. O le aoga lea a fanau iti lea sa agai atu ai le Afioga i le Palemia ma le, ma le faapena foi le aumalaga. Ia na i ai la le sui o Samoa lea sa faapena ona tau saunoa i lea aso, le tamaitai a Namulau'ulu Eteroa, ia e pei foi ona la, na atiae tulai mai lana ia foi taumafaiga i tulaga o le AI, a, ia o tulaga faatekonolosi, ia o lea sa faapena ona maua ai lana avanoa e, e talatala ai foi nisi o vaega o le a faapena ona fesoasoani atu ai lana ia foi itu o taua le faiba fale ia i whānau iti. Aemaise lava tulaga lea o le tusitusi, le numeracy ma le literacy, tusitusi ma le faitau tusi, aemaise lava tulaga o le matematika ia ma le faasaienisi. Ia o lea na agai atu ai ia ma lea na faailoa ai foi sana, fai, sana meaalofa e tuuina atu le fesoasoani atu ai lea i whānau iti a Tonga. Ia aemaise foi nisi o fesoasoani ua faapena ona faailoa i mo Samoa. Tiatia. Malo faafetai. Ia, nisi la vaega pei ona faafofoga mai le tatou atunuu i le faasoa a le afioga ia Leuluailii Tofiga Aisha Hoot, o le sui o le tatou Radio Samoa, le malaga atu Samoa, talatala nisi o vaega pei ona i ai le latou faigamalaga. Ia, se vagana ua i se isi vaega Leuluailii Tofiga? Leai, o tulaga na e pei ona i ai le, le malaga atu foi, ia e mulimuli atu i le, le malaga a le alii Palemia o Niu Sila, ia aua foi lana malaga lea e feiloai atu ai i taitai, taitai o, taitai fou, ia o Malo nei e lua, ia o Tonga ma Samoa, ia aua foi le ma, ma faamausali foi tulaga o i ai le sootaga o va o atunuu nei e tolu, ia ma le alualu ai i luma, ia ma nisi foi o fuafuaga. Ia ae o nisi na o tatou o otootoga foi o le, o le agai atu ai, ia a o faapea foi, ia avea ia lenei taimi e momoli atu ai le faafetai i le tapuaiga mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi le tatou ofisa nei i Manukau, ia aua foi le agai atu ai i tiute ma faiva, ia ae pei ona i ai foi nisi o vaega, ia a faapea foi ua i ai se sasi, ia se lape foi le tautua ia ai maua nei ma, ma Peseta i le agai atu ai i Samoa faapea foi Tonga, ia malu ave i fale o outou finagalo, ia ua pau lava o se taumafaiga ua mafai ona tuuina atu, ia aua lava le silafia ma le maimoa ai o se tatou atunuu. Ia talitonu e i ai nisi o vaega o le a faapena ona tuuina mai i se taimi o i luma, ia ae tulimatai mai pea nisi o tatou ata i luga o le tatou leitio, le page a le tatou, le Facebook page, ia o le a tuuina atu ai nisi foi o faatalanoaga ia ma sui o se tatou atunuu lea na agai atu i le malaga lenei a Niu Sila, ia ma le latou foi faasoa e tusa ai ma le auai atu ai i totonu o Samoa. Ia faapea ai foi ma Tonga. Ia a o le taimi nei Tiatia, faafetai lava mo lou avanoa. Malo faafetai tele lava, malo foi le malaga manuia. Ia, ma le faamoemoe, ia a toe maua se isi malaga tatou o ta te fia alu a. Te fia alu e, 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 e kū faatasi ma, ma, ma Luxon. A, aga ou alu, ke nofo i autafa o le, o le Palemia. Leaga e le so'u nofo. Ia, ia. Ia, ia, e tatau la ona fai sau tusi talosaga ia, ia, ia Luxon. Ah, ke alu taimi o le palota. Malo Tiatia. Faafetai manuia foi lenei aso le tofiga. Faafetai. Ia soifua ia. Ia lalei, a le tatou polokalame lenei vaega o le uli pe o le faafofoga mai ai. Toe 26 minute talu o le itula e 2. Se mai sina faafiafiaga mo tatou lenei aso. Ia, na avatu ai loa le polokalame la Reto le Ola, tauafetaga faleagaga mo oe ma tatou uma lava. Nofo mai au e te alu Tawhia mafuta ma oe i aso uma O oe ua tasi i lou fatu Nofo mai au e te alu Ne i o uma o se talu Ai o pologa I oʻu manatu Tiga le mafatia ma tigaina I faalavelave fesoo a lou aiga. sauni malaga i Samoa, manatua loa le Moana Rentals o lo o faagasolo lana faapitoa e 20% e pau maualalo ai totogi o taavale pe a tolu pe sili atu foi aso e te faaaogaina ai so o se taavale. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii faapea lo tatou ofisa autu i Alafua, pe momoli atu foi i le fale talimalo o lo o e faamautu ai a i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai le tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave, ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila pe lafo sau foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy pe faaaoga lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984 ma talosaga e transfer oe i le Moana. Pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le tatou upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoloina oe a o e malaga asiasi i Samoa. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Evaeva mai pea i te radio 105.3 a mo. E aoga tele suga mo oe. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Talofa le tatou atunuu mai le tatou polokalame o le Areto le Ola i lenei foi aso. Ou te fiafia lava e faafeiloai ia te oe i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu. O le tusi a Ieremia e 31 fuaiupu e 16, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, soia e te tagi, auā o lo o fetalai mai Ieova e fai le taui o lau galuega, e toe fo'i mai lava i latou. O le upu mo i le aso lenei, tatalo pea mo lau whanau. O le tala lea Ieremia na fai atu le fetalaiga a le Atua i e na totoe i le tafeaga sa i uta, ua ave faatagata o taua nai a latou whanau, na fai ai le Atua ia tatalo pea mo outou whanau, e i ai a le aso, ia e tauina ai le galuega lena e toe faafoi mai e le Atua a outou whanau. Se upu foi la mo outou matua, aemaise lava i nai matua foi ia o lo o tatalo mo nai a latou whanau. Atonu e i ai se taimi ua e manatu ifo, ia po o le mea ea ua ka fail i le faatonuina o lau whanau. Aemaise lava, pe a e tago e faatusa lau whanau, compare lau whanau ma isi whanau, ke vaai aku pei o la e magaia isi whanau. A o lau whanau lea na e taumafai e faatonu ma oa, ua makutua ea, vaai atu sole, e ese lava le mea e faasaga i ai nei tamaiti. O le mea la e tupu, e iu ina, mea foi lele pei ke faalogo atu ua, ua e, ua guilty matua i le manatu ifo, ia, po o le mea e o ka ita e le i lelei le faiga o lata whanau. A, o le lui la mo matua faapena. Afai o i ai se lagona faapena ua oo atu ia te oe, ua e lagona faasalaina lava e oe oe ona o lou manatu faapea, e, o le mea e leaga lau faiga sa fai ai le whanau, e leai. Vaai foi la le tala, o lo aoao mai le Tusi Paia, e i ai lava taimi, tusa lava po o le a le tatou atoatoa e aoai a tatou whanau, e le o whanau uma lava e usitai. E i ai lava le avanoa e faalogo tata ai le whanau, Faataoto e 13 fuaiupu muamua fai mai, e faalogo le atalii poto i le aoao a lona tama, a o le faatauemu e le faalogo i le aoaiga. O whanau e lua o lo o faatusatusa, o isi e faalogo, o isi e matua le faalogo lava. So, o le faataitaiga e faapea ke vaavaai i le aiga muamua i le lalolagi, o le Atua ma lana whanau e toalua, o Atamu ma Eva. Ia ua e vaai foi la i le whanau a le Atua ma le toalua, uluai tagata. Ae na faatonu foi e le Atua, ae uma ifoga, o se fanau faalogo tatā le fanau. E oo ai le Atua soifua, na faalogo tatā foi Atamu ma Eva. Ia, vaai foi i le ui'i faamaumauoa, e i ai le tala na faamatala e Iesu i le tamā. A, ia, e le o faapea o faasala e Iesu le tamā faapea o le tamā ua tuuai ai le, le alu ese o le ui'i faamaumauoa. Ae atagia i le tala, ina ua alu ese le ui'i, le atalii faamaumauoa, ke iloa lava sa tatalo le tamā mo lona atalii e fo'i mai. Aua e ke vaai i le tala fai mai, na fo'i mai le atalii, ua iloa mamao atu e le tamā. O le ata o le tamā, sa i ai lava lona manatu ma tatala lona fale e toe fo'i mai lona atalii. O le ata o le tamā o lo o tatalo mo lana fanau. So, o le lu'i foi la lea mo oe i lenei aso. Afai o i ai sau fanau faapena, ia pe ua e manatu foi pe sao lava e le i lelei lau faiga o lau fanau ua faapena ai, ia e mafai lava e le Atua o lo o i ai le avanoa faamagalo i tatou matua i le tausiga o tatou fanau, ae o lo o i ai le avanoa ma le promise a le Tusi Paia, a tatou tagi i le Atua i le tatalo, tatou iloa foi le tatou sese i tatou fanau, ae tatou faatoese i le Atua ma tagi i le Atua ma tatalo i le Atua, o le promise lea a le Atua mo matua tatalo i a latou fanau, faapea, o lo o fetalai mai Ieova, soia le tagi, auā o lo o fetalai mai ʻo ia, e fai le taui o lau galuega, e toe foʻi mai lau fanau. So that's a good news. O le tala lelei, ia, mo matua tatalo. Aua le faavaivai i le tatalo, afai o i ai sou atalii faalogotā, sou afafine ua alu ua le toe fia foʻi mai i le lalolagi, tatalo mo lau fanau. Le Atua faafetai e te faamaoni i au folafolaga a matou tatalo mo matou fanau, e te faia le auala e laveai ai i latou. Faafetai Iesu, laveai a matou fanau, ona o oe Iesu. Amene. O mai tatou e pe fiafia, avatu le viiga i le Atua. O tatou loto ia paea, taulaga le mali le Atua. O mai tatou e pe fiafia, avatu le viiga i le Atua. O tatou loto ia paea, taulaga le mali le Atua. Fiafia. Aleluia. I le viiga, le viiga i le Atua. Le aso lenei na faia e Ieova, tatou te fiafia mai. Alalaga pepese fiafia, ia via o e lo Atua. Le aso lenei na faia e Ieova, tatou te fiafia mai. Alalaga pepese fiafia, ia via o e lo Atua. Tatou pepese, tatou pepese, i le viiga, le viiga i le Atua. Molimau fetu o le lagi, atoa foi mai o le sami, o au galuega e matalasi, oe o le Atua e toatasi. Oe o le Atua, oe o le tupu, e amiotonu oe mamalu, e silisili oe i le lagi, atoa foi ma le lalolagi. Fiafia. Aleluia. I le viiga, le viiga i le Atua. Pese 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 ma hallelujah. Sa tenga boya patu long taulana bale fia fia. Unga maya yo lima, unga maya yo bai. Dubai fa pana ya ma bai sau lo do lau vilina. Au si siva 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 ide. Kalo wana me umane wa bai ui ma vili. Ole ole ba ola, oye oi fai ba benga. O me ume fai ma dama ya te pese ma la la la. Ioe, o mai tātou pepese ma viia le alii, faafetai le Atua i lana upu mo lenei foi aso. Faafetai mo le areto le ola. Aua tātou te fiu e tatalo. Aua ne i tātou fiu e tulivae. E i ai le mana o tatalo, o lau, o lau talosaga, o lau tatalo, e i ai le mana. O a faafitauli ma mea tutupu, aemaise i totonu o le tatou lotoifale. O a le mea tutupu i totonu o lou aiga, o le va o oe ma lau fanau, manaia le vaega lea faapea o se tasi o lau fanau ua, ua, ua iloa, ua, ua, e se, ia, fai, fai ia le upu faigofie o le faalogogata. Faapea se tasi o lau fanau e faalogogata. Ia ma ua alu lava. Aua te popole, aua te popole. Pau le mea, lea ua aumai le faamalosiau mo tatou, aua ne i o tatou fiu e tatalo. Tatou tatalo i le Alii, e le mafai ona tuulafoaiina e le Atua lana fanau. A o le a foi se mea e te iloa e le mafai ona tatou faia, o le tatalo lava. O le tulivae lava. Matuai faatatagi tulivae i luma o le Alii. Ma tatalo ma le tatou faafetai ua tali le Alii. Ua kalame nā le reto lelo mo tatou le faatafiti mo lenei vaiaso. La fai le kopa o le susuga i le faafeagaiga pei ona tapenaina lenei polokalame taua mo le matagofie mo tatou. Ina ua see mai le taimi lau ati leo toe 10 minute talu le itula e 2. Na le itula e 2 ona see atu foi lona nofoa i le tofa ia Fogamua Siomanu Francis Johnny. Thank you. Ia, e faafofoga mai siufofoga malie lau faipese a Faleui Manono i luga o le tautua foi ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 153 A. Mo taimi le uati lea ua toe 5 minute ona talo le itula e 2. Manatu o taualuga se tautua ma saunaga mo le malu o le tatou atunuu. Ia e faafetai tele atu ai Samoa le atunuu pele mo le tatou mafutaga pei ona i ai le tatou mafutaga ma le tali itula e 10 i le taeao analeila seia paia mai lenei foi taimi o le aso. E lea ua tapena mai le tofa ia Fofogamua Seumanu Francis Ione aua le faaauauina o tatou polokalame seia paia foi se taimi o le afiafi nanei. Tatou feiloai i le aso a taeao, le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili o le Lagi, aua ne i galo tatou polokalame masani, le tatou faamalositino foi le tali itula 10, faagasolo nisi o tatou polokalame afa le itula 11 o le tatou leo lilo, ia ma tatou evaevaga foi le fika o le tea le itula 12, tali itula e 1, ia ma nisi o tatou faafiafiaga pei ona i ai. Ae manuia tele lenei aso, le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili o le Lagi, tatou feiloai i le aso a taeao, soifua ma ia manuia. Hallelujah.